Sjun Isaías. Isaías capítulo 1. Judá mulawilum. Te j-alwanej Isaías, snich'an Amós, ak'bot sna stojol te bit'il ay sk'oplal yu'un Dios te Judá sok Jerusalén, te k'alal ayik ta muk' ajwalil yu'un Judá a te Uzías, Jotam, Acaz sok Ezequías. Ch'ulchan sok balumilal ay awa'iyik stojol te bila ya yal te Kajwaltike: La jmuk'tes te jnich'nab, ja' to k'alal la sta yipik. Ja'uk me to, ka stoy sbaik ta jtojol. Te j-a't'el wakaxe ya sna'bey sba te yajwale, te burro ya sna'bey sba te yawil swe'el yu'un yajwale. Yan te Israel te lum ku'une, ma sna'bonik jba, ni ma'yuk bi ya sna'ik, xchi. Obol abaik ja'ex lum te jmulawilexe, te nojel mulil ta awo'tanik. Sts'umbalex te mach'a amen ya'telike, snich'nabex mulawil. K'ubul ayexix ta stojol te Kajwaltike, la ak'ej abaik lok'el ta stojol te ch'ul Dios yu'un Israel. La awijk'itayix ta awo'tanik. Te ja'exe ya awa'telinik spasel te toybail, ta abak'etal ma'yukix bay jochol te ya awich' xan castigo. Ta swolol ajol ejch'enajem, k'axel ch'ayem te awip ta yalele. Jajch'em ta awakan k'alal ta ajol, ma'yuk bay xujt'uk lek tey a. Ta skojt'ol abak'etal ay ta ejch'en, sijt'emikix, jamajtikix ta k'ael. Ma'yuk mach'a xpoxtayej, ni ma'yuk mach'a spotsojbat, ma'yuk mach'a la slamantesbeyex k'uxul ta aceite. Te alumale jochol takin k'inal jilel, yakix ta tilel ta k'ajk'el te lumetik awu'unike. Ta mero asit' awelawik te ja'exe, ya swe'elinbat akontroik te bitik ats'unojike. Spisil k'atbujix jilel ta jochol takin k'inal, jich bit'il lum Sodoma te k'alal la yich' jinele. Ja' nax sepel jilel stukel te lum Sión, jich jil te bit'il ch'in lejch pat na ta yolilal te ts'usubiltike. Stukel jil jichuk na ta yolilal ta bay ts'unul melonetik, stukel sepel jilel jichuk jpam lum te joytabil yu'un yajkontro. Te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une, te manchuk lajuk skoltayotik, jich k'oemotik te bit'il te lum Sodoma sok Gomorra te jichuke. Bit'il ay ta ch'uunel ta melel te Diose. Tsobwanejetik yu'un Sodoma k'oemex, a'iy bey awa'iyik stojol sk'op te Kajwaltike. Lum Gomorra, a'iy awa'iy stojol ta lek te bitik ya yak'bat anop te Dios ku'untike. Te Kajwaltik ya yal: ¿Bistuk ya awak'bonik bayal milbil majtanil? Tik'onix a te chik'bil tat chijetik sok te xepuil wakaxetik te buen mak'linbilike. Ma smulanix ko'tan sch'ich'el te wakaxetik, chijetik sok te tentsunetike. Te ja'ex ya xtalex yu'un te ya atejk'an abaik ta jtojole. Ja'uk me to, ¿mach'a la yalbeyex te ya xtal atek'bonik te amak'etik ku'une? Ma me xawak'bonik majtanil te ma'yuk sk'oplal ku'une. Ma xkujch'ix ku'un te sch'aylele. Te ja'ex ya awik'ik te alumal te ya apasik k'in yu'un te yach'il us sok te sk'aalelal kux o'tan. Te jo'one ma jmulan te k'inetik yu'un te alumal te bit'il yakalik ta spasel te bitik amene. Ya kilay te k'inetik yu'un te yach'il u sok te ya atsobilay abaike. Ma sk'anix ko'tan, ma xkujch'ix ku'un ta yalel. Te k'alal ya atoy ak'abik ta ak'oponbelone, ya jk'ej bael jsit ta atojolik. Manchuk me bayel ya xk'opojex, ma ba ya ka'iybeyex stojol. Ts'ilajem ak'abik yu'un ch'ich'. Poka abaik, sapa abaik, k'ejbonik bael ta jsit te amulike, ijk'itayaik ta spasel te bila ma lekuke. Nopaik spasel te bila leke, pasaik tulan ta spasel te bila toje. Koltayaik te mach'a tenbil ta uts'inele, lekuk me te bila ya apasbey te me'ba alale, k'opojanik yu'un te me'ba antse, xi' te Kajwaltike. Te Kajwaltik la yal: La'ik, ya jchaptik te a'yeje. Manchuk me jich amulik te bit'il mero tsaje, ya jk'atp'unbeyex ta sak, jichuk sakil toib. Manchuk me jich te bit'il pak' ts'ajbil ta tsaj, sak ya xk'ot ku'un, jichuk sakil stsotsil chij. Teme ya xk'ot awo'tanik ch'uunel te jmandale, ya me awe'elinik te bi slekil ya yak' te lum k'inale. Yan teme ja' nax ya awa'telinik spasel toybail, ma me ayuk xpoxil, ora me ya xlajex ta guerra, xi'. Ja'nix te Kajwaltik te la yal lok'el ta ye. Kajwaltik ya spokbey lok'el spisil sbolil Jerusalén. Ja'at lum te junax awo'tan ta neelale. ¿Bit'il ayat te pajal k'oat sok te mulawil antse? Ta neelal toj a'tejik ta spisil te ants winiketike. Toj nax ainik ta jujun k'aal. Yan ta ora to mayuk bi ay ta awo'tanik. Ja' xanix te milawe. Jich a te bit'il sakil tak'in ta neelal yo'tik k'atbojatix ta k'a'pal. Mero lekil vino a ta neelal yo'tik k'atbojatix ta atojol ja'. Toybayetik te ajwaliletik awu'unike, ja' soy sbaik sok te j-elek'etike. Spisilik ya spasik chajbanwanej ta puro tak'in, ya sleik te yakuk ak'botuk majt'aniletike, ma ba lek ya xchajbanik te me'ba alaletike, ni mayuk sk'oplal ta yo'tanik te bitik ay ta swentaik te me'ba antsetike. Jich yu'un te Kajwaltik te spisil ya xu' yu'une, ja' te mach'a ay bayal yu'el ta lum Israel, ya yal: Tik'ix a, jo'on ya kak'bey stoj te mach'atik ya skontroinone, ya kich'bey spakol ta stojolik. Ya me jach xan jk'ab ta atojol, ya jchik'bat ta jk'axel te bila amene, jich ya jpokbat lok'el spisil te amule. Ya me kak' te ayuk xan chajbanwanejetik awu'unik jich bit'il ta neelale, sok jtojteswanejetik awu'unik jich bit'il ta xjajch'ibale. K'alal ya xlaj ko'tan ta spasel, ya me jcha'albeyex ak'oplalik. Lum te toj ya'tele, lum te jun yo'tane, xi' me ak'oplalik. Te toj o'tanil ku'une, ja' ya ka'iy koltawanej a. Ya kak' ta libre a te yajwal lum Sión te ya sujt'ik xan ta jtojole. Ja'uk me to, ya jwuy te toybal mulawiletike, te mach'atik ya yijk'itaonike, ya me xlajik. Ya me xk'exawex ja'ex yu'un te jijt'e'etik sok te yawil nichimetik te toyol ya amulanik, te banti ya ach'uunik te lok'ombaetike. Te ja'exe, jich ya xk'oex te bit'il ya'benal jijt'e' te k'anubbenike, sok ja' pajal ya xk'oat sok te yawil nichim te xujt' ma'yuk ya'lele. Te tulanil winik jich ya xk'ot te bit'il takin ak', te ya'tele jich bit'il snich' k'ajk', ta xchebalik pajal nax ya xk'ajk'ik, sok ma me ayuk mach'a ya stub, xi te Kajwaltike. Isaías capítulo 2. Kajwaltik ya yak' lamajuk yo'tan nacionetik. Ja'ik te bitik ak'bot sna stojol Isaías te snich'an Amós, te ja' sk'oplal Judá sok Jerusalén. Ta slajibal k'aal tulan me ya xk'ot te wits te tey ay a te templo yu'un te Kajwaltike. Ja' me te wits te k'ax toyol xane. Ja' k'ax toyol yu'un a te yantik witsetike, spisil te nacionetik ya me xtalik ta stojol. Bayal me te lumetik te jich ya xk'o yalbey sbaike: La'ik, ya xmootik ta wits yu'un Kajwaltik, te banti ay te templo yu'un te Dios yu'un Jacob. Swenta yu'un ya me yak'botik kiltik te beetik yu'une, jich me ya xju' ku'untik ya xbenotik ta ch'in beetik yu'un, xiik. Melel ta Sión ya xlok' te jbijubtesjibal yu'un te Kajwaltike, ta Jerusalén ya xtal te sk'ope. Te Kajwaltik ya xchajpanbey te k'op jajchem yu'un te nacionetike, tsobol me lumetik ya yak'bey snop te ya xkom ta guerra. Ya me sk'atbunik ta sjok'jibal lum te spuñalike, te slanceik ya me sk'atbunik ta set'jibal trigo. Ni jpa muklum ya stsak xan spuñal ta smilel yan, ni ma'yukix mach'a ya yich' bijubtesel ta guerra. Ya xbootik, lum yu'un Jacob, beenukotik ta sakil k'inal yu'un te Kajwaltike. Castigo ta stojol stoybaetik. Kajwal, la awijk'itay te ants winiketik awu'une, ja' te lum yu'un Jacob. Te k'inale nojel tey a te mach'atik ay bi ya sna'ik yalel ta sk'opik, te talemik ta stojol slok'ib k'aal, soknix te mach'atik bijik ta sk'opik, jich te bit'il ay ta yolilal te filisteoetike. Te lume ya xchajp sk'opik sok te yanlumetike. Te lum k'inal nojel ta k'anal tak'in sok ta sakil tak'in, mero bayal k'ulejalil tey a. Te lum k'inal nojel ta caballoetik sok mero bayal carretaetik yu'un guerra. Ja'nix jich nojel ta lok'ombaetik. Te ants winiketik ya yalbeyik wokol te lotil diosetik te spasoj ta sk'abik, ja' te la spasik sok te mero sbik'tal sk'abike. Pek'elix yak'oj sbaik ta stojolik, ya skejan sbaik, ma xapasbey perdón. Te ants winiketik ya me x-ochik ta nail ch'en, ta ye'tal lum k'inal, ya me snak' sbaik ta stojol te Kajwaltike. te xiweltik nax sba ta skaj xojobil te yipe. Te toybaletik ya me stinan sbaik ta stojol te jtoyba-o'tanetik ya me yich'ik pejk'anel. Te bi k'aalil ya xk'ot ta pasele, ja' nax me stukel te Kajwaltik te ya yak' ta ilel te smuk'ule. Ja' te bi k'aalil ya x-a'tej te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'un ta yilbeyel yo'tan spisil mach'a jtoybaletik te muk' yak'oj sbaik sok yixtailike, ta yilbeyel yo'tan spisil mach'atik te toyol yak'oj sbaike, swenta yu'un ya me yich'ik pejk'anel. Ta yilbeyel yo'tan spisil mach'atik jich skuyoj sbaik te bit'il cedroetik ta Líbano, te toyol ayik sok te baemik nax snajt'ilike, o teme skuyoj sbaik ta jijte' te ya xch'iy ta Basán. Ta yilbeyel yo'tan spisil te mach'atik skuyoj sbaik jichuk najt'il wits, o jich bit'il witstikil te baemik nax snajt'ile. Ta yilbeyel yo'tan spisilik te mach'atik jich skuyoj sbaik te bit'il toyol ts'ajk' swenta iljibal k'inal, o jich bit'il te tulanil ts'ajk'etik te joytabil a te lume. Ta yilbeyel yo'tan spisil te mach'atik jich skuyoj sbaik te bit'il barcoetik yu'un Tarsis, o jich bit'il t'ujbil barcoetik. Te mach'atik muk' yak'oj sbaik sok te toyol yak'oj sbaike, k'axel me ya yich'ik pejk'anel ta yalel. Te bi k'aalil ya xk'ot ta pasele, ja' nax me stukel te Kajwaltik te ya yak' ta ilel te smuk'ule, sok ya me slajinbey ta jk'axel spisil te lok'ombaetik yu'unike. K'alal ya xjajch te Kajwaltik te ya snojes xiwel ta balumilal, te ants winiketik ya me x-ochik bael ta nail ch'entikil sok ta bay jamajtik te lum k'inale. Ya me snak' sbaik ta stojol te Kajwaltike te xiweltik nax sba ta skaj xojobil te yipe. Te bi k'aalil ya xk'ot ta pasele, ya me xch'ojbeyik lok'el ta stojol te ch'oetik sok sots'etik. Ja' bi, ja' te lok'ombaetik yu'unik te ants winiketike te pasbil ta k'anal tak'in sok sakil tak'in, te ja'nix la spas stukelik swenta yu'un ya yalbeyik wokol ta stojolik. Sok ya me sleik yan ch'entikil sok nail ch'entikil, swenta yu'un jich me ya snak' sbaik ta stojol te Kajwaltike te xiweltik nax sba ta skaj xojobil te yipe. Te k'alal ya xjajch te Kajwaltik sok te ya snojes ta xiwel te balumilale, ma me ja'uk xan ya smuk'ulin yo'tan te ants winiketik melel teb nax stael stukelik. Te xkuxlejal ants winik jich nax me te bit'il ya sjik' te yo'tane. Isaías capítulo 3. Castigo ta stojol Judá sok Jerusalén. Ilawilik ta lek, te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'un ya me slok'es ta Jerusalén sok ta Judá spisil te mach'atik ya sle te bitik ya xtun, spisil ta jchajp we'eliletik sok te ja'e. Ya me yak' ch'ayuk ta jk'axel te mach'a tulan te soldado, te juez, te j-alwanej, te mach'a ay bi ya sna' yalel, te mamal, te capitán soldado, te winik ich'bil ta muk', te jtojteswanej, sok te mach'a ay sp'ijil ta k'op te ay bila ya sna' spasele. Ja' me ya yak'ik ta ajwaliletik yu'unik te keremetik, sok alaletik me ya xmandalaj ta stojolik. Ja' me ta skajik te jich ya xk'ot te lume, ya xjajch'ik ta guerra, manchuk me mero sjoy sbaik. Te ach'ix keremetik ya me xjajch'ik ta yilbeyel yo'tanik te me'el mamaletike. Te mach'atik pek'elik ja' me ya yilbeyik yo'tan te mach'atik muk' sk'oplalike. Te yermano sba soke ya me yalbey te mach'a ay ta sna te state: Ja'at ay ak'u' ya alab atukel, ja'at me ajwalilat ku'untik. Mandaltesat ta stojol te lum te jinem sts'ajkule, xi me. Te yane ya sjak': Ma xju' ku'un xpoxtayel te bitik amenike, mayuk jwe'el ta jna, ni mayuk jk'u' ya jlap. Ma me xawak'onik ta ajwalil yu'un te lume, xi me. Ta smelelil ya xjin te Jerusalén sok te Judá ya xjin jilel. Melel tey yakik ta yalel sok ta spasel te bitik ya skontroinik a te Kajwaltike, ja' te bitik ya sbolk'optayik a te smuk'ul ya'tele. Ja'nix ya xchiknaj ta yelawik te smulike, ma xju' ya smukik. Ja' pajalik sok te lum Sodoma, ya xchiknaj smulik ta stojol spisil balumilal. Obol me sbaik, melel stukelik nix te ya xchajban castigo ta stojolike. Bin nax yutsil te mach'a toj yak'oj sba, melel lek ya xk'ot ta lok'el yu'un, sok ya me ya'iybey yutsilal te sit ya'tele. Obol sba te mach'a k'ax amen ya'tele, melel amen ya xk'ot ta lok'el, Dios me ya yak'bey stoj, ja' chikan te bit'il ay te ya'tele. Tul ch'in kerem te ya xmandalaj ta uts'inwanej ta stojol te lum ku'une, Te mantalteswanej ta stojolik ay ta sk'abik antsetik, lum ku'un. Te j-ik'wanejetik awu'un ya slo'layex, ya sjowtesex ta be. Te Kajwaltik chapalix yu'un te ya yich' ta k'op, chapalix yu'un te ya yak'bey castigo te lum yu'une. Te Kajwaltik ya yik' te mamaletik ich'bilik ta muk' sok te tsobwanejetik yu'un te lum, ta yalbeyel ta jamal te smulike. Ja'ex te yakalex ta sjinel te ts'usubiltik ku'un, yakalex ta yelk'anel te me'baetike. Te bi awelk'anik ya ak'ejik ta anaik. ¿Bi awentaik stenel ta yuts'inel te lum ku'une sok te ya atek'beyik yelaw te me'baetike?, xi'. Ja'nix te Kajwaltik te spisil ya xu' yu'un te la yal lok'el ta ye. Castigo ta stojol antsetik ta Jerusalén. Te Kajwaltik jich la yal xan: Te antsetik ta lum Sión, te kajal yak'oj sbaike, te stoyoj sjolik ta beele, te yak ta k'abuywanej, te xujt' ma'yuk k'exlal ta sitike, k'alal ya xbeenik, yakik ta beel ajk'ot, sok te yak ta yixlanel yakanik ta beele. Jich yu'un ya me jt'axanbey jilel sjolik yu'un chamel ta swenta castigo, sok ya me jt'ananbey jilel sbak'etalik ta swenta k'exlal, xi'. Te bi k'alil ya kale, te Kajwaltik ya xch'ay ta jk'axel spisil te xch'alilike, te xch'alil yakanik, te tak'inetik lechajtik ta stibaik, te bitik pajal ta ilel sok te yach'il u, te stak'inal xchikinik, te xch'alil snuk' sk'abik, te smujk'il sjolik, te spejch'il sjolik, te skadenail snuk' yakanik, te xchujk'il xch'ujtik, te limetetik yu'un perfume, te bitik ya smakik pukuj ta sk'opik a, te ch'okowetik, te xch'alil sni'ik, te sk'u'ik te muk' yutsile, te snajt'il sk'u'ik, te srebozoik, te sbolsaik, te espejoetik, te t'ujbil pak'etik, te spejch'il sjolik, sok te xchujk'ilike, te sbujts' perfume ya xk'atboj ta stuil, te xchujk'il xch'ujtik lazo ya xk'ot sjelol, te buen tesbil sjolike t'axal ya xjil, te k'ax t'ujbil sk'u'ike ch'ixal pak' ya xk'ot sjelol, te bit'il jelawen yutsil ta ilel te antsetike ya me yich' marca ta k'ajk'al tan. Te winiketik awu'unike ya me xch'ayik ta guerra, te soldadoetik awu'unik ya me xlajik ta yorail guerra. Te lum ya me x-ok', bayel me ya smel yo'tan, sok k'axel me ya xpijt' jilel ta yalel. Isaías capítulo 4. Te bi k'alil ya kale, teb xanix winiketik ya xjilik. Juktul antsetik ya smas sbaik ta swenta jtul winik, sok jich me ya yalbeyik: Jo'otik ya jwentay jbajtik ta jtukeltik, sok ya jk'ultes jbajtik a te bitik ay ku'untike. Pero ja'nax ak'botik kich'tik te abiile, jich me ya awak'otik ta libre yu'un te k'exlale, xiik me. Jelawen yutsil ya xk'ot ta patil. Te bi k'aalile, ay bi ya yak' xpulin jajch'el te Kajwaltike. Ja' me xch'alil yutsilal te jayeb mach'atik kuxulik ya xjilik ta lum Israel. Te bitik ya yak' te k'inale, ja' smuk'ul yo'tanik ya ya'iy sok ja' yich'el ta muk'. Ja' te mach'atik kuxul ya xjilik ta lum Sión, ja' te mach'atik ayik to xan ta lum Jerusalén, te ya yich'ik xan permiso te ya x-ainik tey a, ch'ultesbilik yu'un te Kajwaltike, xi' me sk'oplalik. K'alal ya yal mandal Kajwaltik te ya x-ochik ta castigo sok te k'alal ya xk'ot ta pasele, ya me spokbey lok'el sbolil ta Jerusalén a te bit'il la smal ch'ich'. Sok ya spokbey lok'el smul te ants winiketik te wentainbilik yu'un Jerusalén. Ta spisil te witstikil Sión sok te lum tey stsoboj sbaik ae, te Kajwaltik ya xchiknantes jajch'el tokal ta k'aaleltik, ta ajk'ubal ya xojobat ta tilel k'ajk', ta sba ta spisilik tey me ya x-ain a te yutsil xojobil te Kajwaltike. Swenta yu'un ya me skanantay sok ya me skoltay, ja' ya xtuun yu'un yaxinal k'ixnal te k'aale, sok ja' yaxib ya xk'ot yu'un te tulan yik'al ja'ale. Isaías capítulo 5. Te ts'usubiltik seña k'op ta stojol Judá. Ya jk'ajintay k'ayoj ta swenta te mach'a jun ko'tan jba soke. Ja' sk'ayojil ku'un te ts'usubiltik yu'une. Te mach'a jun ko'tan jba soke ay ts'usubiltik yu'un. ta bay mero lek te k'inale. La sjuy te lum, la slok'es te tontikil, sok la sts'un-ts'usubetik ta bay tsabil ta leke. Ta yolilal ta bay ts'unbil te ts'usube, la spas jajch'el toyol ts'ajk' swenta iljibal k'inal, sok la schajpanbey yawil ta bay ya yich' pits'el lok'el te ya'lel ts'usube. Te mach'a jun ko'tan ba soke, yak ta smaliyel te ay chi'uk te sit ts'usube. Ja'uk me to, te sit la yak'e, pajik. Jich ya yal: Yo'tik ants winiketik ta Jerusalén, ants winiketik yu'un Judá, alaik ja'ex te mach'a a te ay smule. ¿Ja' bal te ts'usubiltik ku'une, o jo'on bal? ¿Ay to bal bila pasel ya sk'an xan ta bay te ts'usubiltik ku'une? ¿Ay bal bin ma jpasojuk? La jmaliy te chi'uk ya yak' sit te ts'usubetike. ¿Bi yu'un te paj la yak'ik te site? Lek ay jiche, ya kalbeyex awa'iyik te bila jnopoj spasel ta stojol te ts'usubiltik ku'une. Ya jlok'esbey smajkil swenta yu'un ya sjinik te mach'atik ya xk'axike. Ya jch'ojkoel te sts'ajkul swenta yu'un ya spech'ik ta tek'el. Ya jpijt'es jilel, ma ba ya yich' k'abuyel, ni ma ba ya yich' ak'entayel. Ya me xnoj ta ch'ixtikil sok ta wank'altik. Ya me jpas ta mandal te tokaletik te ma ba xyak'ik ja'al ta stojol, xi. Te ts'usubiltik yu'un te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une, te ts'unbil yu'un te smulaneje, ja' te nación Israel, ja' te lum Judá. Te Kajwaltik la smayliy te yakuk yich'beyik ta muk' te mandaliletik yu'une, pero ja' nax la sta milawaletik tey a. La smayliy te tojuk ya x-a'tejike, pero ja' nax la ya'iy stojol aw sok ajkan. Chapal sk'oplalik mach'atik amen ya'telik. Ya me awil awokolik ja'ex te ya amanulayik bayal naetik, te ya ale'ik bayal ak'inalike. Ja' to ya ak'an te atukel ya awentain spamal te k'inale, te mayuk mach'a jtuluk ya awak'ix tey a, sok jich ya anajk'an abaik te bit'il ja'ex nax yajwalex yilel te lum k'inale. Te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une, yalojbonix ta jamal. Bayal me naetik ya yich'ik jinel, manchuk teme muk' yutsilalik ta yalel, xujt' ma'yuk yajwal ya xjil. Te 3 hectárea ts'unbil ts'usub, ja' nax me ya xlok' ta pits'el ya'lel jun ch'in barril. Te 10 koxtal ya yich' awel trigo, ja' nax me jun koxtal ya xlok' a, xi. Ya me awil awokolik ja'ex te ma to sakub k'inal a te ya xyakubexe, sok te k'ixnajemex yu'un te uch'balil k'alal ta stoyel ajk'ubal. Te k'alal ayex ta we'el swenta k'in, ay sk'op arpaetik, salterioetik, k'ayobetik sok amayetik, sok bayal uch'balil vinoetik. Ni ma xana'ik jtebuk te bila ya spas te Kajwaltike, ni mayuk ta wenta awu'unik te bitik ya'tele. Jich yu'un te bit'il ma sk'an xya'iyik stojol te lum ku'une, ya me x-ik'otik bael ta mosoil. Ta spisil te lum sok te ajwaliletik yu'un ya me xlajik ta wi'nal sok ta takinti'il. Jich k'oem te bit'il jti'awal chambalam te mukenale, ya sjam ye, ma bi sbiluk ya sjam sba, swenta yu'un ya sbik' bael te lum sok te ajwaliletik yu'une. Ja' te ants winiketik te kuxulik ta puro yakubel sok te bitik bujts'an yo'tanik yu'une. Te ants winiketik k'axel me ya yich'ik pejk'anel, te mach'atik jtoybaetik ya me stinan sbaik koel. Te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'un, ya me yak' ta ilel te smuk'ul ya'tel ta chajbanwane. Te ch'ul Dios ya yak' ta ilel te xch'ul yutsilal ta ya'iyel chajbanwane. Te lumetik ya me yich'ik jinel. Ta bay jinem nanatike, tey me ya sle swe'elik a te chijetik sok te tentsunetike. Ya me awil awokolik, ja'ex te ya awich'ik te bila amen ta swenta lot. Ja'ex te ya awich'ik te mulil, jich te bit'il mach'a ya sta skarreta. Jich ya awalik te ja'exe: Te Diose ak'a spas ta ora te ya'tele, swenta yu'un ya me kiltik. Te ch'ul Dios yu'un Israel ak'a sk'otes ta pasel ta ora te bitik xchapoje, swenta yu'un ya me jna'beytik sba, xaex. Ya me awil awokolik ja'ex te lek k'oem awu'unik te bila ma lekuke, sok te ma lekuk k'oem awu'unik te bila leke. Ja' k'atbojem ta sakil k'inal awu'unik te ijk'inale, yan te ijk'inale ja' sakil k'inal k'oem awu'unik. Ya ak'atbonik ta ch'a te bila chi'e, yan te bila ch'ae ja' chi' ta awo'tanik. Ya me awil awokolik, ja'ex te ya akuy abaik te p'ijexe, sok te ya ana'ik k'inal ta lek ta ak'opike. Ya me awil awokolik, ja'ex te ya stsalwanex ta yuch'el vino, sok te ma'yuk mach'a ya spajat ta xchajbanel te tragoe. Te ja'exe ta skaj tak'in te awalbey sk'oplal te ma'yuk smul te mach'a ay smule, sok te ma ba toj ya achajbanik te mach'a ma'yuk smule. Ja' yu'un jich te bit'il ya xk'ajk' te ake, sok ora ya xlaj bael ta k'ajk'el te stakin ya'benal te te'etike, ja' nime jich ya xch'ayex bael te ja'exe. Ja' me pajalat sok te te'etik ya xk'aik te yisime. Te jich ya xk'atbuj te bit'il tan te sniche. Melel la awilayik te p'ijubtesel sok te mandaliletik yu'un te Kajwaltik te spisil ya xu' yu'un, ja' te ch'ul Dios yu'un Israel. Ja' swentail te ilin Kajwaltik ta stojol te lum yu'une, sok te la stoy sk'ab ta yak'beyel castigo. Te witstikile nijkik, te mach'atik lajemike ch'ojbilik jilel ta calleetik jich bit'il k'apal. Ja'uk me to, te yilimba Kajwaltik ma to bay lamajem, ya to me yak' sk'ab ta yak'el castigo. Te Kajwaltik ya stejk'an jun bandera, ta xuxub ya yik' jun nación te k'ubul aye, ta bay k'axem to xan k'ubul ta balumilal ya me yik', ya me xtal ta ora, ya xtal ta buen animal. Ma'yuk jtuluk te pek'el yip, ni ma xlubik, ma'yuk te mach'a ma wik'iluk sit ta lek, ma'yuk mach'a ma chukuluk xch'ujt ta lek, ma'yuk mach'a tuch'em sk'ab xanab. Te ya'tejibal st'imike jayik nax ta lek, sok buen nitil ta lek te st'imike. Te yejk'echul yakan scaballoike jich bit'il tulanil tonetik, sok jich bit'il sutu ik' yilel te yakan te carretaetike. Te yawike jich bit'il ya x-awun león choj, ya xk'ux ye yu'un sk'ajk'al, sok ya stsak ta ora te bila ya stae, ya yich' bael, ma'yuk mach'a ya xu' ya spojbey. Te nación yakale, te k'alal ya xk'ot sk'aalelal a, jich me ya x-awun ta stojol Israel jich bit'il ya x-awun te mar. Teme ay mach'a ya yil te balumilale, ya me yil te potsbil ta ijk'inal, ijk'ubenix k'inal yu'un te pimil tokale. Isaías capítulo 6. La yich' ik'el Isaías. Ta ya'wilal te bit'il laj te muk' ajwalil Uzías, chiknaj ta jsit te Kajwaltik, nakal ta smuk'ul snajtijib te mero najt stoylejale. Te sti'il snajt'il sk'u'e nojel yu'un te temploe. Ay serafinetik ayik ta sba, te jich yilel bit'il k'ajk'. Ay wakeb xik' jujun, cheb xik' ya smak yelawik a, cheb ya smak koel sbak'etalik a, sok cheb ya xwilik a. Jich yakalik ta yalel jujuntul: Ch'ul Dios, ch'ul Dios, ch'ul Dios. Ja' te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une. Nojel ta spamal balumilal te yutsilale, xiik. K'alal toy te sk'ope, kajik ta nijk'el te ti'nailetik yu'un templo. Te templo noj ta ch'ail. La kal ta ko'tan: Obol jba, ya xlajon. La kilix sok sit te muk' ajwalil. Ja' te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une. Te jo'one ma ba lekon ta winikil soke, sok nainemon ta yolil te lum te boloben yeike, xoon. Ora awil tel jtul serafín tal ta jtojol, slot'oj ta tenaza ak'al te tsajubene. Tey la stsak tel ta sba te skajtijib smajtan te Diose. La skusbon ta ke, jich la yalbon: Ay awa'iy stojol te ak'al la jkusbat te ati'e. Te bitik ma lekuk apasoje, la yich'ix lok'esel. Jich pasbilatix perdón yu'un te amule, la yuton. Ja'uk me to, la ka'iybey stojol sk'op te Kajwaltike, jich yak ta yalel: ¿Mach'a ya jtikun bael? ¿Mach'a ya x-och ta alwanej ku'untik? xi. Jo'on la jak'bey sk'op: Li' ayon te jo'one, tikunawon bael, la kut. Jich la yalbon: Ban, jich me ya awalbey te lume: Manchuk me ya awa'iy stojol ta lek yilel, ma xk'ot ta awo'tan. Manchuk me ya awilik ta lek yilel, ma xana'beyik swentail. Uta me, tulantesbeya yo'tan te lume. Makbeya xchikinik sok makbeya sitik, swenta yu'un ma me xyilik, ni ma me xya'iyik stojol k'op, ni ma me xk'ot ta yo'tanik, swenta yu'un ma me sujtik xan ta jtojol. Jich ma ba ya jlamantesbey xchamelik, xi te Kajwaltike. La kalbey te jo'one: ¿Jayeb me k'aal ya xjalaj, Kajwal? La kut: La sjak'bon te jk'ope: Ja' to me te k'alal ya yich'ik jinel te lumetik, te xujt' ma'yuk yajwal ya xjile. Ja' to chikan ma'yuk jtuluk yajwal ya xjil te nanatik sok jochol ya xjil te sk'inalike. Te Kajwaltik ya me stikun bael ta yan k'inal te ants winiketike, te slumalik jochol me ya xjil ta jk'axel. Teme ay jtul ya xjil ta 10 te lume, ja' ni me jich ya yich'ik jinel. Jich bit'il ya yich' ts'etel jijte', ja' nax ya xjil te xchuman te'al, xi. Ja'uk me to, ta xchuman te'al, ya me xlok' tel xch'ul spul. Isaías capítulo 7. Sbabial k'op la yal Isaías ta stojol Acaz. Te muk' ajwalil yu'un Siria, ja' te Rezín sbiil, sok te muk' ajwalil yu'un Israel, ja' te Peka snich'an Remalías, ba yak'beyik guerra te Jerusalén. K'an yochintaik, ja'uk me to, ma ba ju' yu'unik. Ja' me a te k'alal ay ta muk' ajwalil ta Judá te Acaz, te snich'an Jotam, te ja' smam te Uzías. Jich yu'un k'ot k'op ta stojol te muk' ajwalil Acaz sok te mach'atik ay yu'une. Te siriaetik xchapojix sk'op sok Efraín, xi. Ja' yu'un te muk' ajwalil sok te lume jajch'ik ta nijk'el, jich bit'il te'etik ta ja'mal yu'un te ik'e. Ja' yu'un te Kajwaltik jich la yalbey te Isaías: Ik'a bael te anich'an Sear-jasub, baan, ta aba sok te muk' ajwalil Acaz ta bay slajibal bael te pasbil beja' yu'un te estanque te kajal ay ta sbelal te akiltik yu'un te mach'a yat'elinej sak'el te yach'il pak'e. Jich me ya awalbey: Tsajtaya me aba, ma me xiwat, mero ma me xiwat, ni ma me xnijk' awo'tan yu'un te cheb xutun te'etik tomet xch'ailike, ja' te Rezín sok te soldado siriaetik yu'une, sok te snich'an Remalías, te yak ta tilel sk'ajk'al yo'tanike. Te siriaetik sok te lum Efraín sok te snich'an Remalías la xchajbanik te ya spasbat te bila amene. Jich la yalik: Ochukotik bael ta Judá, ya kak'beytik x-och xiwel ta yo'tanik, ya me ku'unintik. Ja' ya kak'tik ta muk' ajwalil yu'unik te snich'an Tabeel, xiik me. Ja'uk me to, jo'on te ajwalilon ya kal, ma me xk'ot ta pasel. Te lum Damasco ja' centro yu'un Siria. Te Rezín ja' ay ta muk' ajwalil ta Damasco. Te lum Samaria ja' centro yu'un te Efraín. Te snich'an Remalías ja' ay ta muk' ajwalil ta Samaria. Ja'uk me to, ta 25 ja'wil te Efraín ma ba nación ya xk'ot. Teme ma ba ts'unul ta lek te xch'uunjel awo'tanike, ma xju' xjalajat ta k'inal, uta me, xi'ix sk'oplal. Xcha'kumul k'op la yal Isaías, ja' te ya x-ayin Emanuel. Te Kajwaltik jich la yalbey te Acaz: K'ambea te Kajwaltik te Dios ku'untike, ak'a spas chajp a'telil ta swenta señail ta atojol. Chikan teme alan ta mero ye'tal balumilal o ja' to ta mero toyol, xi. Te Acaz la sjak': Ma jk'an kilbey yo'tan te Kajwal ta sk'anel chajp a'telil, xi. Jich yu'un te Isaías la yal: Ay awa'iy stojol ja'ex te sts'umbalex te antiguo muk' ajwalil David. ¿Ma bal tik'uk ya awa'iy te ya awuts'in te ants winiketik? ¿Ya bal awuts'in uuk te Dios ku'une? Jich yu'un, ja'nix me te Kajwaltik te ya yak'beyex awilik señail. Te ach'ixe yik'ojix yal: Ya me x-ayin jtul skerem al, Emanuel sbiil ya xk'ot yu'un. Te sbabial ja'wiletik xkuxlejal jajch'el te alale, ya me slok' tatal leche sok chab. Te k'alal ma to sna' stsajtayel te bay lek sok te bay ma lekuke, ya me xjojch' ch'ajilel te sk'inalik, te cheb muk' ajwaliletik te ya yak'bat xiwele. Te Kajwaltik ya me yak' xtal wokol ta atojol sok ta stojol te alumal sok ta stojol te mach'atik ay awu'une. Woklajel te ma'yuk bay jich k'oem ta pasel a, ja' to k'alal la slok'esbaj bael Efraín ta stojol Judá, xi'. Ja' ya yalbe sk'oplal te muk' ajwalil yu'un Asiria. Te bi k'aalil ya xk'ot ta pasele, te Kajwaltik ya yik' tel jichuk ja'etik te mach'atik naenemik ta bay te k'ubul ja'etik yu'un Egipto, sok jich me ya yik' tel jichuk xchanul chab te mach'atik naenemik ta Asiria. Pisilik ya xtal yak' sbaik ta k'ubul stenlel xatal k'inaletik, sok ta bay nail ch'entikil, sok ta bay ya yuch'ik ja' te chambalametike. Te bi k'aalil ya xk'ot ta pasele, te Kajwaltik ya ya'batin te muk' ajwalil yu'un Asiria, jich bit'il majanbil navaja te talem ta sjelawel te muk' ja' Éufrates. Ja' me ya slok'esbey sjolik te Israeletik, ya me xjochbey yisimik, sok ya me xjochbey stsotsil sbak'etalik a. Te bi ora jich ya xk'ot ta pasele, te mach'a ya xch'ijtes kojt me' wakax sok cha' kojt me' chij, ay me bayel slecheik te ya xju' ya swe'elin ta tal leche. Spisil te mach'atik ya xkolik yu'un te jinele, ya me swe'elinik ta tal leche sok chab. Ta yorail a, te ts'usubiltik ta neelal te jmil ta jpejt' sok te jmil ta jsejp sakil tak'in te stojole, ja'uk me to ya me xk'atp'uj ta ch'ixtikil sok ta pimilwank'altik. Ja'nax me ya xju' ya x-och tey a te mach'a jts'iwej te ay st'im sok ya'tejibal, spamal me te lum k'inal ya xk'atp'uj ta ch'ixtikil sok pimilwank'altik. Ta bay ch'in bujajtik te k'inal te la yich' k'aaltayel sok asadón ta neelal, ay me bayal ch'ixetik ya xjajch' tey a sok pimilwank'altik te ma'yukix mach'a ya xju' x-och tey a. Ja'nax ya xtun yu'un ya xwe'ik tey a te wakaxetik sok te chijetike. Isaías capítulo 8. Señail sbiil snich'an Isaías. Te Kajwaltik la yalbon: Le'a junuk ch'ujt te', ts'ibuya tey a in biilil to: Maher Salal Hasbaz, te xie, ta letraetik te ya xju' ta ilele. Ik'a cheb testigo te ya smuk'ulin awo'tan, ja' te sacerdote Urías sok te sacerdote Zacarías, te snich'an Jeberequías, xi'. Ta patil la join ta wayel te kinam te ay ta j-alwaneje. La yik' yal, jich la sta jtul ch'in skerem al. Jich yu'un te Kajwaltik la yalbon: Ak'beya sbiilin Maher Salal Hasbaz. Melel te k'alal ma to sna' yalel tat me te xie, te Damasco sok Samaria ya me yich' pojbeyel lok'el sk'ulejalik. Ya me x-ich'ot bael ta stojol te muk' ajwalil ta Asiria, xi'. La yalbon xan yan vuelta te Kajwaltike: Ta skaj nax xiwel yu'un te Rezín sok te snich'an Remalías, te lum ya yilay te ja' te ay ta Siloé, te lamal nax ya x-okine. Jich yu'un te Kajwaltik ya smuk ta ja', ya smuk ta yip muk'ul ja' Éufrates, ja' sk'oplal te muk' ajwalil yu'un Asiria sok spisil te yipe. Ya xmal lok'el ta sti'il yok te ja'e, ya me xlok' bael spisil ta sti'il. Ya xk'ax bael ta stojol Judá, ya xmukot jilel ta ja', ya me xk'ot k'alal ta snuk' te ja'e. Jich me ya xk'ot te bit'il mut te slich'oj te xik'e, ya me snojesbat spisil te ak'inale. Ja'at Emanuel, xi'. Te ja'ex nacionetik, jtsob abaik tel, nojuk me xiwel ta awo'tanik, ay awa'iyik stojol, ja'ex ta apisilik lumetik te k'ubul ayexe. Manchuk me chapalex sok awa'tejibik, ya me staex bayal xiwel. Ta mero melel, manchuk me chapalex sok awa'tejibik, ya me staex bayal xiwel. Manchuk me chapal te ak'opike, ja'uk me to ya me yich' ch'ayel ta jk'axel. Manchuk me ya awal lok'el te bila ya sk'an awo'tanik, ja'uk me to ma xk'ot ta pasel awu'unik. Melel te jo'otike sjoinejotik Dios stukeltik. Te Kajwaltik ja' me ya sk'an xi'el stukel. Te Kajwaltik tulan la stsakon ta sk'ab, la yak'bon jna' te ma jnopbey stalelik in lum to. La yalbon: Ja' in lum to ya yalik te ay bila muken chapbile. Yan te ja'exe ma me xawalik jich. Ma me xiwex yu'un, ni ma me xnijk' awo'tanik yu'un te bila ya xi'ike. Te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'un, ja' me mero ch'ul ajwalil stukel. Ja' me ay ta xi'el, ayuk me xiwel ta awo'tanik ta stojol stukel. Jich me k'oem ta atojolik te bit'il pejts'e, jich k'oem ta atojolik te bit'il ton ya ak'ohchin abaik a. Ja' me ya yak' xyalik a te cha'chajp muk' ajwaliletik yu'un Israel. Jich me k'oem te bit'il pejts' ta ba ya xyalik te yajwal Jerusalén. Bayal me ya xk'ohchin sbaik a, ya me xyalik, sok ya me xlajik. Bayal me ya xyalik ta pejts', ya xjilik ta chukel, xi. Isaías la yalbey te ya stsajtay sbaik te jnopojeletik yu'une. Kanantaya ta awo'tanik te jk'op la kalbeyexe. Nak'a ta awo'tanik te bitik la kak'beyex anopike, ja' te bijubtesel ku'un ta awentaik. Manchuk me ya snak' sba Kajwaltik ta stojol te lum yu'un Jacob, ja' ya smuk'ulin ko'tan stukel. Ja' kak'oj ta ko'tan smaliyel stukel. Te jo'one sok te jnich'nabe te la yak'bon te Kajwale, ja' jchajp señail ta stojol Israel. Te la yak' te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'un te tey nainem ta wits Sión. Te ants winiketik ma ba wokol ya yalbeyex te ja'exe: Jojk'obeya awa'iyik te ch'ulel animaetik sok te mach'atik ay bila ya sna'ik syoljoltayel te sajlajanik ya xk'opojike. Jojk'obeyik te diosetik yu'unik te lume, puersa me ya sk'anbeyik tojtesel yu'un animaetik te mach'atik kuxajtike. Swenta yu'un ya x-ak'botik snaik te bila ya yal, xiik me. Jichnix ya yalbeyex a, pero te bila ya yalike puro jowil k'op. Te ants winiketik chikan nax ba ya xbajt'ik ta jujmejch'. Tenbilik me ta woklajel sok ta wi'nal, ta skaj te wi'nale, ya me yak' sk'ajk'al yo'tanik. Ya me yalbey bol sk'oplal te muk' ajwalil yu'unik sok te yajkananike. Ya me stoy moel yelawik ta toyol. Sok ta patil ya me yilik ta alan, ma me ayuk bila ya staik, ja' nax me ya staik me'ebail sok ijk'inal. Ajk'ubal me ya x-ainik sok mel-o'tan. Ta spisilik ya me xmukotik ta ajk'ubal, te mach'atik tenbilike ma xju' te ya skoltay sbaike. Isaías capítulo 9. Ya x-ayin sok ya xmandalaj te ajwalil yu'un lamal k'inal. Ta xjajch'ibal Dios la spejk'an te Galilea, ja' te sk'inal sts'umbal Zabulón sok te sts'umbal Neftalí, ja' te k'inal te nopol ay sok te mach'atik ma'yukik ta stojol Dios, ja' te k'inal te ay ta jejch ja' Jordán ja' to ta sti'il mar. Ja'uk me to ta patil la yak'bey bayal yutsilal. Te lum te ay ta beel ta ijk'inal a, la yilix muk'ul sakil k'inal. Xojobajix luz ta stojol te mach'atik ayik ta ijk'inale. Kajwal, la awak'beyix smuk'ul sbujts' k'inal ya ya'iyik, mero muk' sbujts' yo'tanik. Spisilik ya sbuts'naj yo'tanik ta atojol jich bit'il ta yorail te k'ajoje, sok jich bit'il te mach'atik ya spukbey sbaik te muk'ul k'ulejalile. Melel la alajinbey sk'oplal te mosoil te la sten ta uts'inel a te lume, te uts'inel te la yak'bey swokol, te sbol ya'tel te ajwalil ak'botik spase. Jich la alajinbey sk'oplal te bit'il la ajin te Madián. Te soldadoetik tulan ya xk'opoj ta beel te szapatoike, sok te sk'u' spak'ik bolobenik yu'un te ch'ich'e. Ya me yich'ik chik'el ta k'ajk'. Melel ayinemix jtul alal ku'untik. Dios la yak'botik jtul nich'anil, ja' te ak'bil yu'el ta mandalteswanej, ja' me sbiilik ya xk'ot: Chajpnax tojteswanej, Dios te bayal yip, Tatil sbajtel k'inal, sok ajwalil yu'un lamal k'inal. Ya me xjalaj ta bay smuk'ul naktijib David, ya me xpuk bael yu'el ya'tel ta ajwalil ta bayuk. Te lamal k'inal ma me xlaj sk'oplal. Te ya'tel ta ajwalil buen nakal me ya xjil ta yalel. Te yiptajibe ja' me te toj o'tanil sok te bit'il toj ya xwentinwan, k'alal ora yo'tik sok ta sbajtel k'inal. Ja' ya spas sok yutsil xk'uxul yo'tan te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une. Te Kajwaltik ay la stikun bael sk'op ta lum Israel. Te Kajwaltik ay la stikun bael sk'op ta lum Israel, ja' te lum yu'un Jacob. Spisil te lum Efraín te naenemik ta Samaria ya'iyojik stojol. Toyol sbaik ya xk'opojik, jich ya yal: Ch'ayemikix koel te ladrilloetike, ja'uk me to ya me jpastik ta ton. La sbojbeyikix te sts'amte'al te pasbil ta sicómoro te', pero ya kak'beytik sjelolin ta cedro, xi'ik. Te Kajwaltik la yak' mach'atik la skontroinotik te xiwel tikna sbae. Ja'nix yaloj mandal te ya yak'ik guerra. Ta slok'ib k'aal tal te siriaetik, ta smalib k'aal tal te filisteoetike, ta junax vuelta la spik'ik te Israele. Ja'uk me to, ma to xlamaj yilin ba a te Kajwaltike, ya to xtoy xan bael sk'oplalik yu'un te Kajwaltike. Ja'uk me to, te lume ma ba la sujt'es yo'tanik ta stojol Dios yu'un te castigo la yak'beye. Ma la sk'an sleik te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une. Jich yu'un te Kajwaltik jajch' pasbey te lum Israel jich bit'il mach'a ya set'bey lok'el sne sok ya sbojbey lok'el sjol te chambalame. Ja' pajal sok te ya yich' limanel ta bojel te k'inale, ta junax k'aal la spas ta spisil. Te sjole ja' seña te mamaletik sok te tsobanejetike. Te sne ja' seña te j-alwanejetik te ya yak'ik ta nopel te lotetike. Te tsobanejetik ja' la sjowtesik te lume. Te mach'atik la sch'umbey sk'opik ch'ayik ta jk'axel. Jich yu'un te Kajwaltik ma ba la sna'bey yo'bolil sba te mach'atik ach'ix keremetike, ni mayuk k'ux tel ta stojol te me'ba alaletik sok te me'ba antsetike. Melel ta spisil te lum ma tojuk yo'tanik ta yalel. Ay mulil ta yo'tanik, spisil ya yalik ixta k'op. Ja'uk me to, ma to xlamaj yilin ba a te Kajwaltike, ya to xtoy xan bael sk'oplalik yu'un. Melel te mulile ja' ya xjinawan jich bit'il tojk'al te ora ya xlaj ta k'ajk'el a te ch'ixetik sok te pimil wank'altike, sok ora ya xchi'ik te te'etik ta ja'male. Te ya xjajch'ik bael ta wilesel yu'un te ik'etike, te sujtul ik' ta yolil te ch'ayile. Ta swenta yilimba te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une, te lum k'inal yakix ta tiles sk'aal. Te k'ajk' ya me sjin te ants winiketike, ya me sti'beyik sbak'etal te mero yal snich'anike, sok ma me ayuk ya sna'beyik yo'bolil sba te yermanotake. Ay me li' to te mach'a ya sbik' koel te we'elile, pero stalel me ay ta wi'nal ya xjil. Ay me xan yan lum to te ya xwe', xujt' ma xnoj xch'ujt' ya ya'iy yu'un. Te Manasés ya sjin te Efraín, te Efraín ya sjin te Manasés, sok pajal ya xjajch'ik ta yilbeyel yo'tan te Judá. Ja'uk me to, ma to xlamaj yilimba a te Kajwaltike, ya to xtoy xan bael sk'oplalik yu'un. Isaías capítulo 10. Ya me awil awokolik, yu'un ya achajbanik mandaliletik yu'un uts'inel, sok ya apukik bael te bitik chajbanbil awu'unik te mero ma xkujch'e. Ma sbelaluk ya achajbanik te mach'atik pek'elike, xujt' ma xana'beyik bitik ay ta swentaik te mach'atik me'baetik ay ta jlumale. Ya awilbeyik swokol te me'ba antsetike, sok ya awelk'anik te me'ba alaletike. Bi ya apasik te k'alal ya x-och ta ich'el ta wenta te awa'telik, k'alal ya awilik k'ubul ayix a te castigoe? ¿Mach'a ya xbak'anbey xan koltayel? ¿Banti ya awak'ik jilel te ak'ulejalike? Teme ma xawich'ik pejk'anel sok teme ma xawich'ik chukel baele, pajal ya xlajix bael sok te mach'atik ya yich'ik milele. Ja'uk me to, ma to xlamaj yilimba a te Kajwaltike, ya to xtoy xan bael ak'oplalik yu'un. Dios ya ya'batin Asiria ta yak'el castigo. Jich ya yal te Kajwaltike: Te muk' ajwalil yu'un Asiria, ja' me te' k'oem te ya kak' castigo a, ja' te wajch' te ya jtuuntes yu'un kilimba. Ya kalbey mandal ta ak'beyel guerra te bol lume, te lum te ma tojuk yo'tan ta jtojol. Ja' te nación te ya xjajchesbon kilimba, swenta yu'un ya me spech'ik ta tek'el jichuk ajch'al ta calle. Ja'uk me to, te muk' ajwalil yu'un te Asiria Ma'yuk ta yo'tan teme jich ak'bil ta swenta, ni ma'yuk ta yo'tan te jich ya spase. Ja' nax me ay ta yo'tan ta sjinel sok te ya slajin stsobol ta jpam te nacionetike. Jich ya yal: Spisil te muk' ajwaliletik, ja' jtsobanejetik ya xk'ot ta spasel a te mandal ku'une. Te jo'one pajal k'oem ta ko'tan ta spisil te lumetik, ja' te Calno sok te Carquemis, te Hamat, ja' pajal sok te Arfad, ja'nix jich te Samaria sok te Damasco, pajal k'oem ta ko'tan. Ay jtaw nacionetik te bayal diosetik yu'unik, ay bayal lok'ombaetik yu'unik stukelik, k'ax jich te bit'il Jerusalén sok Samaria. Jich yu'un, jich bit'il la jpasbey Samaria sok te lok'ombaetik yu'une, jichnix ya xju' ku'un spasbeyel te Jerusalén sok te lok'ombaetik yu'une, xi ta snopel te muk' ajwalil yu'un Asiria, xi te Kajwaltike. Te k'alal pasbilix yu'un Kajwaltik ta spisil te bila ya sk'an yo'tan spasel ta wich' Sión sok ta Jerusalén, ya me yak'bey castigo te muk' ajwalil yu'un Asiria ta skaj ya'tel ta uts'inwanej sok ta skaj stoybail te la ya'iyix tsalawe. Te muk' ajwalil yu'un Asiria la yalix: Jo'on la jpas sok kip jtukel. Jo'on sp'ijil ko'tan la jchap te bila ya jpase. La jelbeyix yawil smojonil sk'inalik te nacionetik. La ku'ninbeyix te sk'ulejalike, te bit'il mero tulan ayone, la yales te muk' ajwaliletike. La jtsakix ta jk'ab te sk'ulejalik te lumetike. La ku'ninbeyix spisil te sk'inalike. Jich bit'il ay mach'a ya yich' lok'el tomut ta spechech te ma'yuk yajwale. Ni ayuk mach'a la stij xi' k'oem, ni ma'yuk mach'a la sjam ye ta k'op yu'un, xi. Ja'uk me to, ¿ya bal stoy sba te echej ta stojol te mach'a ya xtuuntesot yu'une? ¿Kajal bal ya yak' sba te sierra ta stojol te mach'a ya xtuuntesot yu'une? Te naba te'ele, tojol te' nax, ma ja'uk ya spas ta mandal te mach'a ya x-ich'ot bael yu'une. Jich yu'un, te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une, ma'yuk yip ya xk'otik yu'un te mach'atik ay yipik ta leke. Sok ya me xtilix k'ajk' ya yak' yu'un skojt'ol te sbak'etalike. Te ch'ul Dios, te sakuben k'inal ta stojol Israel yu'un, ya xk'atbuj ta k'ajk'. Ta jun nax k'aal ya xchik' sok ya sjin spisil te mach'atik ch'ixetik k'oem sok mach'atik wank'altik k'oem ta k'inal. Ja' jk'axel ya yich'ik jinel te yutsilal te ja'maletik sok te yawal ts'unubike. Jich me ya xjilik ta yalel te bit'il mach'a ay ta chamel te ma'yukix yipe. Teb xan meix te'etik ya xjilik ta ja'mal, hasta alal ya xju' yu'un yajtayel. Ta yorail a, te jayeb xan mach'atik jilem ta Israel, ja' te mach'atik ay ta lum yu'un Jacob, te kolemik xane, ma ba ya smaliyikix koltayel yu'un te mach'a jinotik yu'une. Ja' me ya smaliy koltayel ta stojol te Kajwaltik, te ch'ul Dios yu'un Israel. Ma me ayuk yipal te lum yu'un Jacob te ya sujt'ik ta stojol te Dios te ma'yuk ta tsalel stukele. Te ja'at lum Israel, manchuk me mero bayal awajtalul, teme jich ma xju'at ta ajtayel jichuk sji'al mar. Ja'uk me to, ma me ayukix lek awipal ya sujt'ex. Albilix te jinel ta atojolike, ya me yich' pasel te castigo te bit'il nix ya sk'ane. Melel te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'un, xchapojix te jinel ta atojolike, ya me sk'otes ta pasel ta spamal te lum k'inale. Te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'un, jich ya yal: Lum ku'un, te nainemex ta Sión, ma xaxi'ik te asiriaetike. Manchuk me ya smajex ta te' sok teme ya stoy sba stonik ta atojole, jich bit'il la spasbeyex te egipcioetike. Melel mero nopol mey sk'aalelal te ya xk'ot ta pasel te castigo. Te kilimba, ja' me ya sjin te asiriaetike, xi. Te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une, ya me yak'bey castigo, jich bit'il k'alal la stsal te lum Madián ta bay muk'ul ton Oreb. Jich me ya yak' ta ilel yu'el ta stojol Asiria, jich bit'il la yak'bey yil yu'el te Egipto. Jich me sk'aalelal ya xlok'esbotex te ijk'atsil te ak'bil ta apatik xkuchele, sok ya me yich' k'asel te yugo te' la yak'beyex ta anuk'ike. Ya kal ta ju'el yu'un te asiriaetike. Te soldadoetik ya x-ochik, ya xk'axik ta lum Rimón. Ya xjul ta Ajat, ya xk'ax ta Migrón, ya yijkitay jilel ijk'atsil ta Micmas. Ya st'unik k'axel te chujk'ulbeja', ya spas campamentoik ta Geba. Te lum Ramá ya xnoj xiwel ta yo'tanik. Te lum Gabaa yu'un Saúl ya xlok'ik ta anel. Awunanik ta tulan yajwal Baal-galim, ay awa'iyik stojol lum Laisa, Anatot, jak'a me te k'ope. Te lum Madmena ya xlok'ik ta anel, te mach'atik yajwal te lum Gebim ya snak' sbaik. Ta yo'tik nix ya xkejch'aj sbeelik ta Nob te soldadoetik te yakalik ta yochentayel te k'inale. Yu'un ya spasbey seña ta sk'ab te ya xba yak'bey guerra te wits Sión, te wits yu'un te Jerusalene. Ilawilik, te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'un, ya sbot-k'in te te'etik sok yip te xiweltik sbae. Te bay k'axem to xan toyolike, ya yich'ik ts'etel koel. Te bay k'axem to xan snajt'ilik, ya me xyalik bael ta lum. Ya yich' ts'etiklayel ta eche te bayal te'etike. Te te'etik te k'ax bayal yutsilik, jich bit'il ta Líbano, ya me xyalik. Isaías capítulo 11. Tul sts'umbal Isaí ya yich' ya'tel te ajwalil swenta stojil chajbanwanej. Ta xchumanteal Isaí sbiil ya xlok' tel spul, ya xt'om lok'el tel spul ta bay yisim. Te Espíritu yu'un Dios spisil me ora ay ta stojol. Ya me yak'bey sp'ijil yo'tan sok sp'ijil sjol, swenta ya ya'iy tojteswanej sok yip yu'el. Ya me sna'bey sba te Kajwaltik sok ya me yich' ta muk'. Ma ja'uk nax ya xchajban yu'un te bin yilel ya yile, ni ma ja'uk ya xk'ot castigo ta stojol yu'un teme puro k'opetik naxe. Toj ya xchajban te mach'atik ma'yuk yipe, sok ya xk'opoj yu'un te bitik ay ta swenta te mach'atik me'baetik te ayik ta balumilale. Te sk'ope jich k'oem bit'il wajch' ta yak'beyel castigo te mach'a ora nax ya xk'ajk'ube. Te ik' ya xjujch'iy lok'el ta ye, ya yak' lajuk a te mach'a amen yo'tane. Spisil ora sk'u'inej te bila stojil sok te smelelile. Jich yu'un te jti'awal jamal ts'i' jun nax me yo'tan ya yak' sba sok te alal chije. Te leopardo choj sok te ch'in tentsun pajal nax me ya smejtsan sbaik. Te alal wakax sok te león choj jun nax me yo'tan sbaik te ya xmuk'ubike. Ch'in kerem xanix ya yak' sbaik ta kanantayel yu'un. Te me' wakax sok te me' oso sjoy sbaik ya xk'ot. Te yalatakik jun me yo'tanik ya smejtsan sbaik. Te león choj ak me ya swe'elin jich bit'il te wakaxe. Te ch'in kerem ya me xju' ya xtajin ta bay te jti'awal cobra chane, ya me xju' ya yak' ochej sk'ab ta bay xch'en. Ta spisil te ch'ul wits ku'une ma me ayuk mach'a ya x-uts'inwan tey a. Melel jich bit'il nojel ta ja' te mar, jich me ya xna'bot sba ta spamal k'inal te Kajwaltike. Te bi k'aalil ya xk'ot ta pasele ya xpulin te slob te Isaí sbiil. Te spul ya me xchiknaj jajchel jichuk bandera ta swenta señail ta stojol te lumetike. Te nacionetik ya me xba sle'ik te awilal te banti aye. Ay me yutsilal tey a. Ya sujt ta slumal mach'atik ik'otik lok'el. Te k'alal ya sta yoraile, te Kajwaltik ya me yak' ta ilel yan vuelta te yu'ele. Ya me stsob xan te mach'atik yu'un te kuxulik to. Ya me yik' sujt'el te ayik ta Asiria sok ta Egipto, ta Patros, Etiopía, Elam, Sinar, Hamat sok ta lumetik ta ti'ti mar. Ya me stejk'an jajch'el señail jich bit'il bandera ta stojol te nacionetike. Jich me ya stsob sba te israeletik te ik'otik lok'el ta slumalike. Ya me stsob k'alal to ta xchan jejchel te k'inale, ja' te yajwal Judá te pujk'emike. Ya me xch'ay ta jk'axel te sbik'tal yo'tan Efraín. Te slab yo'tan Judá ya me xlama. Te Efraín ma me ayuk sbik'tal yo'tan ta stojol Judá. Te Judá ma me ayuk slab yo'tan ta stojol Efraín. Ta xcha'chajbalik ya me xwilik bael ta stojol smalib k'aal ta skontroinel te filisteoetike. Ta spatik me ya stsakik sok te mach'atik ta chajpalchajp te ayik ta stojol slok'ik k'aale. Ya me spojbeyik te sk'ulejalike. Te yipik ya me xk'ot k'alal ta Edom sok ta Moab, sok ya me spas ta mandal te amonetike. Te Kajwaltik ya me sjambey sbe ta mar Rojo, ya stoy bael sk'ab ta muk' ja' Éufrates. Ya me sjujch'iy ik' te xiwel tikna sba. Jukeb me yok ya xlok' yu'un a te ja'e, te ya xju' st'unik k'axel, ma puersauk ya slok'es xanabik. Te k'alal ya sujt xan ta Asiria te mach'atik kuxulik to te lum yu'un Kajwaltik, buen jamal me sbe ya staik, jich bit'il k'alal lok'ik ta Egipto ta namey te israeletike. Isaías capítulo 12. K'ayojil swenta yalel wokol Dios. Te bi k'aalil ya xk'ot ta pasele, jich me ya awal: Ya kalbat wokol Kajwal, manchuk me ilinat ku'une, te awilimbae k'axix bael. La awak' sujt'ukix lamal k'inal ta jtojol. Ja' Dios te ya skoltayone. Ja' smuk'ulinej ko'tan, ma xiwon. Te Kajwale ja' anjibal ku'un sok ja' me kip, ja' jkoltawanej ku'un, xaix me. Ja'nix jich te ja'exe, ya xju' ya xba awuch'ik sok sbujts' awo'tanik te slok'ib ja' yu'un kolele. Jich yu'un ya me awalik: Alaik wokol sok k'oponaik te Kajwaltike. Albeya ya'iyik nacionetik te bitik spasoje. Ak'beya sna'ik stojol te ja' kajal yu'un ta spisile. K'ajintayaik te Kajwaltike. Melel muk' te bitik spasoje. Ya sk'an ya yich' nael ta spamal balumilal stukel. Awunanik yu'un sbujts' awo'tanik, ja'ex te yajwalex Sión. Melel te ch'ul Dios yu'un Israel ay ta awolilik te ja'exe, sok spisil te smuk'ul yu'ele, xaix me ta k'ayo. Isaías capítulo 13. Alwanej k'op ta stojol Babilonia. Alwanej k'op ta stojol Babilonia te ak'bot sna' stojol te j-alwanej Isaías snich'an Amós. Tejk'anaik señail guerra ta bay t'axal wits. Albeik ya'iy mandal te soldadoetik ta yak'el guerra. Toya ak'abik ta yak'el seña yu'un te ya x-ochikix bael ta yochibal sts'ajkul lum te mach'atik muk' sk'oplalike. La kik'ix te mach'atik ku'un te tulanike. La kalbeyix mandal te ch'ul soldadoetik ku'une. Ja' te mach'atik te bin nax yo'tanik yu'un te ya ka'iy tsalawe, swenta yu'un ya sk'otes ta pasel te castigo ku'une, xi te Kajwaltike. Ay chikan aw ta bay witstikil, mero bayal winiketik ya'iyel, ya xchiknaj sk'opik te nacionetik, ja' te lumetik te stsoboj sbaike. Te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'un, ya xk'axik ta ilel yu'un te soldadoetik te chapalik yu'un guerra. Talemik ta k'ubul, ja' to ta bay komen sti'il te ch'ulchan. Ja' te Kajwaltike yich'oj spisil a'tejibaletik yu'un te yilimba, te ya xtal sjin spisil te k'inale. Awunanik me ta apisilik yu'un k'uxul te woklajel, melel nopolix sk'aalelal yu'un te Kajwaltike. Xlumlej nax me ya xjul te mach'a spisil ya xju' yu'une. Jich yu'un ta spisil te ants winiketik ma me ayuk yip ya xjil te yok sk'abike. Lajemikix ta k'inal ya ya'iyik. Ayik me ta xiwel ta spisilik. Ya me xtal woklajel sok muk' xk'uxul ya xk'ot ta stojolik. Jich me te bit'il ya xwoklaj ants yu'un te ya x-alaje. Jujujtul jchajp nax me k'inal ya ya'iy te ya yil sbaike. Ya me stsajub yelawik yu'un k'exlal. K'otix sk'aalelal yu'un te Kajwaltike. Ja' sk'aalelal te xiwel tikna sba sok te ya xtil te sk'ajk'al yo'tane, te ya sk'atbun ta jochol takin k'inal te lum k'inale, sok te ya slajin ta yalel te jmulawiletik te ayik tey ae. Te ek'etik sok te tsojbol sojp ek'etik ta ch'ulchan, ma me xyak'ix xojobilik. Ya me x-ijk'ub te k'aal te k'alal ya xlok'e, te u ma xyak'ix xojobil. Te Kajwaltik ya yal: Ya kak'bey castigo te mach'atik ayik ta spamal balumilal ta skaj te bitik amen spasojike. Ja' te mach'atik amenik ta yalel yu'un te smulike. Ya jlajinbey sk'oplal te stoybail te mach'atik kajal nax yak'oj sbaike. Ya jpejk'an te mach'atik toybaetik sok te ya x-ixtak'opojike. Ya me jpasbey te wokol ya xwejt' te ants winiketik jichuk t'ujbil oro ta Ofir. Jich yu'un te ch'ulchan ya me xnijk', te balumilal ya me sti' sba ta yawil. Ja' me jich ya xk'ot ta pasel yu'un te kilimba te bi k'aalil ya kale, ta swenta te bit'il yak ta tilel sk'ajk'al te ko'tane. Te ants winiketik pajal sok jamal chij te nutsbilix yu'un ts'iwejetike, sok jich bit'il chijetik te ya spuk sbaik bael, te ma'yuk mach'a ya stsobot yu'une. Jujutul ya sujt bael ta slumal, ya x-anik bael ta slum sk'inalik. Spisil te mach'a ya xtaot, ya me xlajik ta puñal. Spisil mach'atik te ya stsakotik, ya me yich' milel. Mero ya yil ta sitik, tulan me ya yich' jipel ta lum te ch'in alaletik yu'unike. Ya me yich' pojbeyel sbilukil te snaik, sok ya me yich'ik uts'inel te yinamike. Ya jtijbey yo'tanik te Media winiketik ta yilbeyel yo'tanik, ja' te mach'atik ma ja'uk ya xbajt ta yo'tanik te sakil tak'in, sok te ma ja'uk ya xlo'layotik yu'un te k'anal tak'in. Te ya'tejibal st'imik ya slimanik ta lum te keremetike. Ma sna'beyik yo'bolil sbaik te mach'atik ayinelik toe. Mero ma'yuk xk'uxul yo'tanik ta stojol te alaletike. Te Babilonia, te t'ujbil perla yu'un te nacionetike, xch'alilik k'oem sok toyol k'inal ya ya'iyik yu'un te kaldeoetike. Jich me ya xk'ot te bit'il lum Sodoma sok te lum Gomorra te k'alal lajine. Tul ma'yuk mach'a ya xba nainuk tey a, ma'yuk mach'a ya sle bitik ya xtuun yu'un tey a. Te árabeetik ma ba ya spas xan scampamentoik tey a, ni ma'yuk mach'a ya xba skanantay xchij tey a. Ja' nax tey ya x-ainik te chambalametik yu'un te jochol k'inale, ja' nax ya snojesik nanatik te xkuj mutetik. Ja' tey ya xnainik a te mutetik avestruz sbiilik, sok ja' nax me ya xtajinik tey a te bol tentsunetike. Ja' nax tey ya x-awunik ta muk'ul naetik te jamal ts'ietik, sok te bay t'ujbil palacioetik, teme ayik a te jamal ti'awal ts'ietike. Nopolix ya xk'ot yorail te Babilonia, ma'yukix bail k'aal, xi te Kajwaltike. Isaías capítulo 14. Ya sujt'ik te mach'atik ik'otik bael ta yan k'inal. Ta smelelil, te Kajwaltik ya me xk'uxtabey sts'umbal te Jacob. Jich me yach'il xan ya xk'ot ta tsael yan vuelta te lum Israel. Jich me ya yak' najk'ajuk ta sk'inalik. Te jyanlumetik ya me xnojptsaik bael ta stojolik, jun me ya yak' sbaik sok te sts'umbal Jacob. Bayal me nacionetik ya x-ik'otik yu'un te israeletike, ya me sjoinik bael k'alal ta slumalik. Jich me ya xk'ot yu'unik te bit'il abatetik ta sk'inal Kajwaltik. Te israeletik ya me yik'ik bael ta mosoil te mach'atik neel chukotik bael yu'une, sok ja' me ya xmandalajik ta stojolik te mach'atik neel uts'inotik yu'une. Slabanel muk' ajwalil ta Babilonia. Ja'ex lum Israel, te Kajwaltik ya me yak'beyex akux awo'tanik yu'un te awokolike, te amel-o'tanik sok te tulan abatinel la awich'ik pasbeyele. Jich me yorail ya awalik in a'yej chajbanbil to ta slabanel te muk' ajwalil ta Babilonia. Ay awa'iyik te bit'il k'ot ta lok'el te j-uts'inwane. Ay awa'iyik stojol te banti k'alal komix te smuk'ul toybaile. Te Kajwaltik la slajinbey yip te mach'a amene, la sk'asbeyix ta jk'axel te sbastón te j-uts'inwaneje. Melel sok yilimba la yak'bey swokol a te nacionetik, ma ba kejch a te majel la yak'beye. La spaktibin te lumetik ta sk'ajk'al yo'tan, sok xujt' ma la sna'bey yo'bolil sba ta uts'inel. Ta ora to, ta spamal balumilal lamal nax sok senel nax k'inal, sok ya x-awunik te ants winiketik yu'un spujts' k'inal ya'iyik. Hasta te tajaltik sok te cedroetik ta Líbano ya spujts'naj yo'tanik yu'un te la awich' jinel ja'at te amenate. Sok jich ya yalik: Ja' to k'alal yalat, ma'yukix mach'a ya sts'etotik, xiik. Ta alan, ta yutil lum, ta bay animaetik, ay bayal ya stij sba sok ya xlok'ik ta stabelat. Te snojk'etal te animaetik ya stij sbaik. Spisil mach'atik k'axik ta k'inal ya xlok' staat. Spisil te mach'atik k'axik ta muk' ajwalil yu'un te lumetike ya xjajch'ik ta smuk'ul naktijib. Spisilik ya xk'opojik, jich ya yalbat: Ja'at uk, ch'ayix te awipe, jich pajal k'ootikix. Kojt ta mukenal te atoybail sok te sk'op te arpaetik awu'une. Ja' ya awa'iyibin te yaljat chanetike, te yaljat chanetik ja' me ya ak'u'in, xiik. ¿Bit'il ch'ayat koel ta ch'ulchan, ja'at te muk'ul ek' ta sakubel k'inale? La awich' ch'ojel koel ta lum k'inal, ja'at te la atsal spisil te nacionetike. Ja'at la awal ta awo'tan: Ya xmoon bael k'alal ta ch'ulchan, ya xba kak' muk'ul naktijib tey a ta sjelawel te ek'etik yu'un Dios. Ta toyol ya xk'onajk'anba ta stojol norte, ja' ta bay wits te banti ya stsob sbaik te mach'atik ay yu'ele. Tey me ya xboon a ta sjelawel stoylejal te tokale. K'ax jich ya xk'oon a te bit'il mach'a mero toyole, te xaate. Ja'uk me to, ta mero melel koat bael ta bay te lajele, ta bay k'axem to xan snajt'il te xa'abe. Te mach'atik ya yilat, wik'il me sitik ta atojol, sok ya me xk'opoj yo'tanik ta atojol. Jich me ya yalik: ¿Ja' bal te mach'a la yak' nijkuk te balumilale, te la sjin te nacionetike? ¿Ja' bal te la yak' jojch'ajuk k'inal ta balumilal, te k'axel la sjin te lumetik sok ma la skoltay te xchukeletike?, xiik me. Spisil te muk' ajwaliletik yu'un te nacionetik, jujtul me ya xkux yo'tanik ta smukenal, melel lek sk'oplalik k'axik ta k'inal. Yan te ja'ate, k'ubul ya xch'ojat lok'el te mukenale, pajalat sok te bila amen te ilaybile, pajalat sok te mach'a lajem te pech'bil ta tek'ele. Tey ya xk'oat ta yolil ants winiketik te lajik ta milel ta lowel ta puñal, te ch'ojbilik bael ta xa'ab, te nojel ta tonetike. Ma me jichuk ya awich' mukel yu'unik te bit'il yantik muk' ajwaliletik, melel la ajin te lum k'inal sok la amilbey yajwal te alumale. Te sts'umbalik te mach'atik amen ya'telik, ma xjalajik spajtel k'inal. Chajban abaik ta smilel te alnich'anetik ta skaj te la spasik te bitik amen te smestatike, swenta yu'un ma me snopik te ya swentayin te lum k'inale. Ni ma xju' xan ya snojes ta lumetik te balumilal, xaex me ta slabanel. Te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'un la yal ta jamal: Ya me xjajch'onix ta skontroinel te Babilonia, ya jlajinbey sk'oplal sbiil sok te mach'atik ya xjil tey a, te yal snich'anik sok te smamatake. Ya jk'atbon ta bik'awal ajch'al te lum k'inale, ta bay nojel yu'un te xkujmutetike, ya jin bael ta mesel, xi'. Ja' sk'op te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une. Ya yich' jinel Asiria. Te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'un la yal ta jamal: Ma me yu'unuk ma xpastaj te bi nopbilix ku'une, te bila chapalix ku'une, ya me xk'ot ta pasel. Ya me jin te lum Asiria ta jlumale. Tey me ya yich' tenel ta milel a ta witstikil ku'une. Jich ya xkolik ta jkuch ijkatsil te yak'obeyik te lum ku'une. Te bila yak'obeyik xkuche, ma ba x-alubix ta snejk'elik. Jich ay te bila jnopoj yu'un spamal te balumilale. Te jk'abe la jtoyix ta stojol spisil te nacionetike, xi'. Te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'un, nopbilix yu'un, mayuk mach'a ya xju' yu'un skontroinel. Te sk'abe la stoyix sok mayuk mach'a ya syanantesbey te yo'tane. Alwanej k'op ta stojol filisteoetik. Te bi ja'wil laj te muk' ajwalil Acaz, te Isaías jich la yal ta j-alwanej k'op: Ma me xbujts'naj awo'tan yu'un, nación filistea, te la yich'ix wuyel te wajch' te la awich' castigo a. Melel te chan ya x-alaj lok'el kojti'awal chan, ya xlok' jun mero k'ajk'al chan te ya xwile. Te xcham sbalamik te meba'etik ay me swe'elik ta akiltik ku'un. Te ants winiketik te mayuk bi ay yu'unike, lamal nax k'inal ya ya'iyik ta kux-o'tan te a. Yan te mach'atik awu'une, ya me kak' lajuk ta wi'nal, sok ya me jmil te jteb xan ya xjilike. Mel awo'tanik, lumetik yu'un filisteoetik, awunanik yu'un xk'uxul. Nijk'anik me yu'un te xiwele. Melel ta norte ya me xtal bayal soldadoetik jichuk ch'ayilel k'ajk'. Ma me ayuk jtuluk ya xlok' tey a te bay xcholoj sbaike. ¿Bi ya kalbeytik bael te mach'atik tikunbilik tel yu'un te nacione? Ya me kalbeytik te ja' tulan ts'unul yu'un Kajwaltik te Sión, sok jayeb slumal te ay swokolike, tey me ya skanantay sbaik a. Isaías capítulo 15. Alwanej k'op ta stojol Moab. Alwanej k'op ta stojol Moab. Ta ajk'ubal te k'alal la yich' jinel te lum Ar, tey jajch' ta jinel spamal a te Moab. Ta ajk'ubal te k'alal la yich' jinel te lum Kir, jajch' ta jinel spamal te Moab. Te yajwal lum Dibón ya xmo bael ta ok'el ta templo yu'unik te ay ta ch'in witse. Te Moab ya smel yo'tan yu'un te la yich'ix jinel te lum Nebo sok te lum Medeba, spisilik joxbil solik, joxbil yisimik. Te ants winiketik ya me xbeenik bael ta calleetik, slapoj ta beel ch'ixal pak'etik. Awunik yu'un te jinel ta bay yabak'ul sba snaike, ta parqueetik spisilik ya x-ajkanaj yo'tanik ta ok'el. Lajelix ya ya'iyik yu'un te ya'lel sitike. Te lum Hesbón sok te lum Eleale ya sk'anik koltayel, hasta te lum Jahaza ya xchiknaj yawik. Jich yu'un ya x-och xiwel ta yo'tanik te soldadoetik yu'un Moab, ya xnoj ta yo'tanik ta yalel te xiwele. Ko'tan ya jk'anbey koltayel ta swenta Moab, te swiniktak ya xlok'ik bael ta anel k'alal ta Zoar sok k'alal ta Eglat Selisiya. Te bay moel k'inal yu'un Luhit ya xmoik bael ta ok'el. Ta sbelal bael Horonaim ya xjajch'ik ta aw yu'un k'uxul ta stojol te tulan uts'inele. Te pozoetik yu'un Nimrim takinikix jilel, te akiltik yakal ta bakubel, lajemikix te te'etike, mayukix bay xujt'uk yaxik te yabenale. Jich yu'un te ants winiketik ya stsobik bael te sk'ulejalike, ya yich'ik bael ta sjelawel be ja' te Los Álamos sbiile. Te aw yu'un sk'anel koltayel ya spas vuelta ta smojon Moab. Te mel-o'tan sok ok'el ya xk'ot k'alal ta lum Eglaim sok ja' to ta lum Beer-elim. Te pozoetik yu'un Dimón nojikix yu'un ch'ich', sok ya to me stikun xan muk' te bila amenike. León choj me ya xti'otik yu'un te mach'atik ya xkolik xan ta Moab, ja' te mach'atik kuxulik ya xjilik xan ta lum k'inale. Isaías capítulo 16. Yajwal Moab anik bael ta sk'inal Judá. K'alal ta Sela, ta jochol takin k'inal, te tsobwanejetik yu'un te lum la stikunik bael chijetik k'alal ta wits Sión. Te yajwal Moab pajalik sok te ja'mal mutetik te ya xiwik lok'el ta anel ta xpechechike, te ya xk'axik bael ta tek'oja' yu'un muk' ja' Arnón. Jich ya yalbeyik te Sión: Chajbana abaik swenta yu'un ya xk'opojex ku'untik, puersa me ya xk'opojex ku'untik. Lich'a ta jtojoltik te awaxinale, manchuk me olil ay te k'ale, jichuk me k'oem te bit'il ajk'ubale. Ak'botik jkux ko'tantik, melel tenbilotik lok'el, ma xawak'otik ta k'abal te jo'otike, yakalotik ta anel ta jnak'bel jbajtik. Ak'botik jnak' jbajtik ta atojol, te jo'otik anelotik lok'el ta jk'inaltik, ja' te Moab. Koltayawotik lok'el ta sk'ab te mach'a ya sjinotike, xiik. K'alal ya xlaj te uts'inel sok teme k'axix a te jinele, k'alal lok'ix bael a te mach'a ochem ta slumalike, te jtul sts'umbal David ya xk'ot ta swenta mandalteswanej, ja' te mandaltesel ta swenta yutsil o'tanil te spajtel k'inal ay stukele. Ja' me juez stukel te lek yo'tane, ja' me ya xjajch'es ta pasel te bitik ay ta swenta jujuntul sok ya me xk'ot ta ora te tojil chajbanele. Ya jna'tik te mero k'ax muk' yak'oj sbaik te Moab, yich'oj sba ta muk', kajal yak'oj sba, bayal stoyoj sba, sok tojol te bitik ya yale. Ja' yu'un ta spisil yajwal Moab ya me x-ok'ik yu'un te slumalike. K'axem to xan ya me x-ajkanajik, ya me ya'iybey sk'uxul ta swenta te yajwal Kir-hareset. Te ts'usubiltik yu'un Hesbón sok yu'un Sibma bolobix ta lubajel yabenal. La yich' k'asel yu'un te ajwaliletik yu'un te nacionetike. Te sk'abk'abe k'otik k'alal ta Jazer. La spuk' sbaik bael k'alal ta jochol takin k'inal, sok ja' to la staik jech mar. Ja' swentail te ya x-ok'on yu'un te ts'usubiltik ta Sibma sok nix te yu'un Jazer, sok ya jmal ya'lel sit yu'un te Hesbón sok te Eleale. Melel te sit te bitik sk'oplal ya yich' tulel lok'el, ma xju'ix ta tsobel ta skaj te jajch'ix aw yu'un guerra. Te sbujts' o'tanil sok k'opetik ta k'inal ya me xlaj sk'oplal tey a ta campo. Ma me ayukix aw yu'un sbujts' o'tanil, ma me ayukix k'ayojetik ta ts'usubiltik, ma me ayukix ta pits'el sit ts'usub ta swenta vino. Te awetik lajix ta jk'axel. Te ko'tan ya x-ajk'anaj jichuk sk'op arpa ta swenta Moab sok ta swenta Kir-hareset. Manchuk me ya xbajt Moab ta bay toyol ch'uunjibal, ta yalel wokol tey a, ja' to k'alal ya xlub. Manchuk me ya xbajt ta templo ta sk'oponel te Dios yu'unik, ma'yuk bi ya staik a. Ja' k'opetik la yal Kajwaltik te la yalbe sk'oplal Moab te ayix bayal k'aale. Ta ora yo'tik jich ya yal xan te Kajwaltike: Tey ta oxeb ja'wil, jich bit'il ya yajtay jtul ja' a'tel winik te ja' kuxul ta swenta te stojol sk'abe, te yutsilal Moab ma'yuk sk'oplal ya xk'ot ta lok'el. Manchuk me ma xju'ix ta ajtayel te yajwale, ch'in tsob xanix ya xjil, k'axel ma'yukix yip, xi te Kajwaltike. Isaías capítulo 17. Alwanej k'op ta stojol Damasco. Alwanej k'op ta stojol Damasco. Te Damasco malumukix ya xk'ot. Ja' nax tsob jinem ts'ajketik ya xjil. Pijtesbil ya xjil ta sbajtel k'inal, ya xk'atbuj ta akiltik. Te chambalametik ya me xju' yu'un te junax ya xwe'ik tey a. Te Efraín, te ja' toyol k'inal ya yak' yu'un te Israel, ma'yukix lum te ay tulan ts'ajk yu'un tey a. Ja' nix jich ya xjil te Damasco. Te jayeb mach'a ya xjil ta sk'inal Siria, ma'yuk ajwalil ya xk'ot yu'unik, xi. Jich ya yal ta jamal te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une. Castigo ta stojol Israel. Te bi k'alil ya kale, ya me xch'ay ta jk'axel yip te lum Samaria, te ja' toyol k'inal ya ya'iy yu'un te sts'umbal Jacob, te bit'il esmajeme, ya xch'ay ta jk'axel. Jich me ya xk'ot te bit'il ay mach'a ya se't trigo, ya stsak ta sk'ab jujuj chex, o ja' te k'alal ya stam xan ta sk'ab ta spamlej yu'un Refaim. Te bay ay to ya xch'ay jilele, o jich bit'il k'alal ya yich' majel ta te' te ste'el olivo, te ja' xanix cheb oxeb sit ya xjil ta sk'ab k'abe, o teme ja' xanix ya xjil ta sni'il sk'abe, chaneb o jo'eb, xi. Jich ya yal ta jamal te Kajwaltik te Dios yu'un Israel. Te bi k'alil jich ya xk'ot ta pasele, spisil te ants winiketik ya sujtesbael sitik ta stojol te jpaswanej yu'une, ja' te ch'ul Dios yu'un Israel. Ma ba ya yilik xan bael te skajti'ib majt'aniletike, ni ja'uk te yantik bitik pasbil ta sk'ab te ants winiketike. Ma ba xbajtix yo'tanik ta banti te slok'omba Asera yu'unike, ni ma xbajt yo'tanik ta skajti'ib yu'un xchik'el pom te ya yak'bey smajtanin xch'ailel te lotil diosetik yu'unike. Te bi k'alil ya kale, te lumetik te tulan sts'ajkulike, ya me yich'ik pijt'esel. Jich me te bit'il la yich'ik pijt'esel ta namey te lumetik yu'unik te heveoetik sok te amorreoetike, te bit'il la xi'ik te israeletike, ya xk'atbujik ta jochol takin k'inal. Melel la ach'ay ta awo'tan te Dios te la skoltayate. Ma la ana' te ja' anjibal awu'un te junax awo'tan tey a. Ja'at ya apas te yawil nichimetik te t'ujbile, ya ats'unbey snichimal ta swenta yich'ibal ta muk' te yan diose. Te bi k'alil ya ats'une, ya akanantay, ya awak' te ya xchiknaj lok'el spul ta yan k'alil. Ja'uk me to, te k'alal ya xtal te chamel sok te bila amen te ma'yuk ta poxtayele, ya me xch'ay ta jk'axel te site. Ay be ya awa'iyik yaw te bayal ta jchajp lumetike. Jich me sk'opik te bit'il ya xbulan mar. Ja' yawik te ya xnojptsajik te nacionetike, jich bit'il ya xbulan te ja'etik te bayal yip ya xbenike. Ja'uk me to, k'alal ya yich' komel yu'un Dios, ya xlok'ik ta anel ta k'ubul, jich bit'il te takin ak ya xlikot bael yu'un ik' ta witstikil, sok jich nix te bit'il tan te ya smes ta wilesel te sujtul ik'e. Ta mal k'aalil xiweltik nax me sbaik yilel. Ja'uk me to, k'alal ma to sakub a, ma'yukix. Jich ya xkejch a te mach'atik ya spojbotik te jbiluktike. Jich ya xkomik te mach'atik ya sjinotike. Isaías capítulo 18. Alwanej k'op ta stojol Etiopía. Ya me yil swokol te k'inal te bay xpumet ta bul sk'op te ch'in chanetik te ay ta bay sjelawel te ja'etik yu'un Etiopía, te ya stikun abatetik te muk' ya'telik ta bay muk' ja' Nilo. Ya xbeenik bael ta ja' sok barcoetik pasbil ta jalal. Baanik, ja'ex te tulan ya xbeenexe. Baanik, ijk'itaik jilel k'opetik ta stojol te mach'atik junax sts'umbalik. Te toyol snajt'il te xch'ululet snujk'ulelike, ja' te mach'atik xi'bilik ta bayuke. Te ants winiketik te tulanik sok kajal yak'oj sbaik, te naenemik ta k'inal te bayal be ja'etik yu'une. Ja'ex ta apisilik te yajwalex te balumilale, ya me awilik te k'alal ya yich' toyesel moel bandera ta wits sok ya me awa'iybeyik sk'op te cornetae. Te Kajwaltik la yalbon: K'alal to ta bay ayon, senel nax k'inal ya ka'ay te ya kil tele. Jich bit'il xojobil k'aal ta yorail verano, jich bit'il xtomet nax tokal yu'un te sjab lum k'inal ta yorail slok'esel sit te awal ts'unubile. K'alal ya xlaj yo'tan ta nich te ts'usubiltike, te sniche ya xk'atbot ta sit, ya xyijub. Pero te k'alal ma to xlok' a te site, ya yich' k'abuyel sok cuchillo te sk'abk'abe. Ya yich' bojel lok'el sok ya yich' ch'ojel lok'el. Spisil ya xpijt'ik jilel ta witstikil, ja' ya xjil ta swentaik te mutetik te ya stsak sti'ik te chambalametik sok ta swentaik te jamal chambalametike. Te mutetik tey ya xk'ax yu'unik a te yorail verano, sok ta spisilik te jamal chambalametik tey me ya x-ainik a ta yorail verano, xi te Kajwaltike. Jich me yorail a, te Etiopiaetik ya yich'beyik tel majt'aniletik ta stojol te Kajwaltik te spisil yaxuy yu'un. Ja' te mach'atik najt'ik ta lek te x-ok'et snujkulelike, ja' te nación te xi'bil ta bayuk, te tulanil lum te kajal yak'oj sbaik, te nainemik ta k'inal ta bayal be ja'etik yu'une, tey ya yich'ik bael ta bay wits Sión, ta bay ya yich' k'oponel te Kajwaltik te spisil yaxuy yu'une. Isaías capítulo 19. Alwanej k'op ta stojol Egipto. Alwanej k'op ta stojol Egipto. Ilawilik, ya xtal ta Egipto te Kajwaltike, kajal ta tokal ya xtal ta animal. Ya me xnijk'ik ta stojol te lok'ombaetik ta Egipto. Te egipcioetik ya me xnoj bayal xiwel ta yo'tanik. Ya yal te Kajwaltike: Ya kak'bey xab sbaik te egipcioetike, jujujtul ja' nime ya stsak sbaik. Ja' me ya skontroin sbaik te mach'atik sjoy sbaike, te mach'atik jun yo'tan sbaik te jujujpam lume sok te ajwaliletike. Ya me kak'bey xch'ay k'inal ya'iyik, ya kak'bey xch'ay te bila chapal yu'unike. Jich yu'un ya xba sjojk'obeyik te yajkananik sok te mach'atik ayik ta abatinel yu'un te pukuje. Ya xba sjojk'obey xch'ulelik te animaetik sok te mach'atik ay bila ya sna'ik syoljoltayel ta sk'opike. Ja'uk me to, te Egipto ya me kak' ta sk'ab tul yajwal te mero tulane, tul muk' ajwalil te bayel sk'ajk'ale. Ya xjajch' mandalajuk ta stojolik, xi. Jich ya yal ta jamal te Kajwaltik te spisil yaxuy yu'une. Te ya'lel te muk' ja' Nilo ya me xch'ay ta jk'axel. Te muk' ja' takin me ya xjil ta yalel. Te be ja'etik spasojike ya me xtu'ub. Te bay ya x-okin ja' ta Egipto, yan yan me ta ts'ujel ya'lel ja' to k'alal ya xtake. Te jalaleltik sok akiltik te ayik ta ja'e ya me xtakejik. Te jalaleltik te ayik ta sti'il te muk' ja' Nilo sok spisil te bitik ts'unajtik ta sti'ile ya me xtakejik, sok ya me xch'ayik ta jk'axel. Spisil te mach'atik ya stsakik chay ta Nilo ya me x-ajk'anaj yo'tanik, sok ya me smel yo'tanik. K'axem to xan, te mach'atik ya yak'ik ochel ta ja' stsakibal chay ya me smel yo'tanik. Te mach'atik ya x-a'tejik ta spasel te lino pak' ya me xpejk'aj yo'tanik. Te mach'atik ya sji'uyik sok te mach'atik ya sjalike ya me stsakotik ta chamel yu'un. Te mach'atik jal pak'etike ya me xjin yo'tanik, sok spisil te mach'atik ay bi ya sna'ik spasel ya me xjowej k'inal ya ya'iyik. Te ja'exe, te bol stsobwanejex yu'un lum Zoán, te ayex ta tojteswanej sok ab'ijilik yu'un Egipto, ta smelelil tojteswanejex te ma xana'ik k'inale. ¿Bit'il lok' ta alel awu'unik ta stojol te faraón? Ja' sts'umbalotik te mach'atik p'ijike, ja' sts'umbalotik te muk' ajwaliletik ta namey k'inale. Te xaexe, ¿banti ay te mach'atik p'ijik awu'un, faraón? Swenta yu'un ya sp'ijubtesat sok ya yalbat sk'oplal te bitik chapal yu'un te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une, ja' te bit'il ay sk'oplal te Egipto. Te tsobwanejetik yu'un Zoán ma sna'ik k'inal ta yalel. Te tsobwanejetik yu'un Menfis la yak' sbaik ta lo'layel. Te ajwaliletik yu'un sejpel seb sk'inal la yik'ikix bael ta lotil be te Egipto. Te Kajwaltik la yak'bey a'yej ta sjolik te ya xjowtesbot k'inal ya'iyik yu'une. Ja' ya yik'ik bael egipcioetik ta lotil be ta spisil te bi ya spase. Jich k'oem te bit'il yakubel te ya xen sok te ma tojuk ya xtejk'aje. Mayuk mach'a ya xju' yu'un skoltayel te Egipto, chikan teme sjol o sne, chikan teme palma o teme jalale. Te bi k'aalil jich ya xk'ot ta pasele, te egipcioetik jich me ya xk'otik yilel te bit'il antsetike. Ya me xnoj xiwel ta yo'tanik te k'alal ya yilik te ya xjajch' sk'ab ta stojolik te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une. Te egipcioetik bayal me ya xnijk yo'tanik ta stojol te Judá. Tik'nax ya xnoj xiwel ta yo'tanik a te k'alal ya xtal ta yo'tanik te sbiil sok te bitik chapal sk'oplalik yu'un te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une. Te bi k'aalil ya xk'ot ta pasele, ay me jo'op pajm lum ta sk'inal Egipto te ya xk'opojik ta hebreo k'op, sok ya me yalik ta jamal te jun yo'tanik ta stojol te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une. Ta yo'ebalik ay me jpajm lum tey a te lum yu'un k'aal, xi te sbiile. Te bi k'aalil jich ya xk'ot ta pasele, ay me skajti'il majt'anil ak'bil ta stojol Kajwaltik ta yolil Egipto, sok ta nopol smojonil sk'inal ya yich' ak'el ton swenta yich'ibal ta muk' te Kajwaltike. Ja' me ta swenta señail ta stojolik ta sna'el ta Egipto te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une. Te k'alal ya yawtayik te Kajwaltik ta sk'ambeyel koltayel te mach'atik ya xtenotik ta uts'inel, jich ya xtikunbot tul te ya x-ak'ot ta libre yu'un. Ja' ya xk'opoj sok ja' ya xkoltayot yu'un. Te Kajwaltik ya yak' sba ta na'el yu'un te egipcioetike, sok jich ya sna'beyik sba Kajwaltik. Jich ya xkax ch'unik, sok jich ya yak'beyik milbil majt'anil sok yantik majt'aniletik. Ya xchap sk'opik ta stojol Kajwaltik sok ya sk'otesik ta pasel. Te Kajwaltik ya yejch'entes te yajwal Egipto, pero ta patil ya xpoxtay. Ya sujt'es yo'tanik ta stojol Kajwaltik, jich ya xna'bot yo'bolil sba, sok jich ya xpoxtayotik. Jich k'aalil te ay me be te muk' sjamalul k'alal ta Egipto k'alal ta Asiria. Te yajwal Asiria ya xju' ya xk'ot k'alal ta Egipto. Te yajwal Egipto ya xju' ya xk'ot k'alal ta Asiria. Te yajwal Egipto sok te yajwal Asiria pajal me ya skejan sbaik ta stojol te Kajwaltike. Ja' me jich k'aalil te Israel junax ya yak' sba sok Egipto sok Asiria. Ja' me bendición ta spamal balumilal abi. Te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'un ya me yak'be bendición, jich me ya yal: Ya kak'bat bendición, Egipto, te lumat ku'un, sok ja'at Asiria te ka'telat, sok ja'at Israel te mero ku'unat atukel, xi ta yalel. Isaías capítulo 20. Asiria ya stsal Egipto sok Etiopía. Ay jun buelta te muk' ajwalil ta Asiria, Sargón sbiil, la stikun bael jtul ya'bat te kajal sk'oplal k'alal ta lum Asdod. Te a'bat te kajal sk'oplale la yak'bey guerra te lume, la stsal jilel. Jich yorail a te k'opoj te Kajwaltik ta swenta te Isaías te snich'an Amós, jich la yalbe: Lok'esa te ch'ixal pak' alapoje, sok te xanabil te ayik te awakane, xi. Te Isaías jich la spas: Ma la slap xanab sok t'anal la yak' sba. Jich yu'un te Kajwaltik la yal: Te kabat Isaías lok'esel xanab sok t'anal la yak' sba k'alal ta yoxebal ja'bil. Ja' me señail sok ja' sk'oplal te Egipto sok Etiopía. Ja' nix jich te muk' ajwalil yu'un Asiria ya yik' bael ta chukel te egipcioetik sok te etiopíaetike, manchuk me mamaletik o keremetik, mayuk xanabik sok t'analik, t'axal yitik ta swenta k'exlal. Te israeletik ya me xnoj xiwel ta yo'tanik, sok ya me ya'iyik k'exlal ta yo'tanik. Te smuk'ulinej yo'tanik te Etiopía sok te Egipto, te toyol nax k'inal ya ya'iyik yu'une. Jich me sk'aalelal te ya yalik te mach'atik naenimik ta ti' mar: Ilawilik bila tal ta stojol te mach'a smuk'ulinej ko'tantike, ja' te la jk'anulabeytik koltayele, swenta yu'un ya skoltayotik ta sk'ab te muk' ajwalil yu'un Asiria. Ja' yu'un ta ora to, ¿bit'il ya xkolotik yo'tik? Xi'ik me yu'un, xi te Kajwaltike. Isaías capítulo 21. Alwanej k'op ta stojol Babilonia. Alwanej k'op ta swenta jochol takin k'inal te ay ta stojol mar. Jich bit'il sjutul ik'etik ya xnojptsajik tel ta stojol sur, ya xtalik ta jochol takin k'inal, ja' me te bay xiweltik nax sbae. Xiweltik nax me sba te bila la yak'bon kil te Diose. Te mach'a muken ya yak' ta k'abale, muken me ya yak' ta k'abal abi. Te mach'a jinwaneje, ya me xjinawan abi. Jajch'an elam, wilumtaya ja'ex mediaetik, ma xkak' te ya xtal sk'anik xan parte. Ya xnijk te jbak'etale, ya yak'bon jwokol te xk'uxule, jich bit'il swokol ta alajel te antse. Te mel-o'tan ma xyak'bonix ka'iy stojol k'op, te muk'ul xiwel ma xyak'bonix kil k'inal. Sokemix k'inal ya ka'iy yu'un, ya xnijk'on yu'un te xiwele. Te siket nax k'inal ta mal k'aalile, bayal la jmulan. Ja'uk me to, ja' k'atbojix ta jtojol te bila xiweltik sbae. Chapalix te mesae, lich'bilix te pak'etik yu'une, te we'elile ochix ta tuuntesel. Tejk'an abaik, capitanetik, jaxbeyaik aceite te amajk'ilike. Melel te Kajwaltik yalojbonix: Baan, tejk'ana jtuluk soldado ta j-il k'inal, swenta yu'un ya me yalbotik spisil te bila ya yile. Teme ya yil carretaetik nitbil ta cha'kojt caballoetik, o teme winiketik kajalik ta burroetik o camelloetik mo'emik ae, ja' me ya xbajt yo'tan ta yilel, xi. Te mach'a yak ta yilel k'inale, awun. Te banti mo'emon, Kajwal, tey me ayon spisil k'aal a, jujun ajk'ubal jun me ko'tan ayon ta yilel k'inal. Yakon ta yilel te yak ta beel tel jun carreta nitbil tel ta cha'kojt caballoetik, xi. Ay mach'a jich la yal: Jinix, lajix te Babilonia. Spisil te lok'ombaetik, ja' te ya jkananike, yalik koel ta lum, wuyultik nax k'otik, xi. Jlumal, ja'ex te pech'bilex ta tek'el jichuk trigo, la kalbat awa'iy te bila ka'yoj stojol yu'un te Kajwaltik te spisil ya xu' yu'un, ja' te Dios yu'un te Israele. Alwanej k'op ta stojol Edom. Alwanej k'op ta stojol Edom. Ay mach'a la yawtayon k'alal ta Seir: Il k'inal, jayebix ora yijk'ubel k'inal? Il k'inal, jayebix ora yijk'ubel k'inal? Xi. Te j-il k'inal la sjak': Ya sakubix tel te k'inale, pero jichnix me te ajk'ubale. Teme ya ak'an ajojk'oik, jojk'oya, ya me xtalat yan vuelta, xi. Alwanej k'op ta stojol jochol takin k'inal. Alwanej k'op ta bay jochol takin k'inale. Ja'ex te jtsopbeometik te talemex ta Dedán, te ya xk'ax ajk'ubal awu'unik ta bay pimil k'inal ta jochol takin k'inal. Lok'anik bael ta stael te mach'a takin yo'tane. Ich'beyaik bael ja' yuch'. Ja'ex te yajwalex lum Tema, lok'anik ta stael te mach'a yak ta anele. Ak'beyaik swe'el. Melel ja' ayik ta anel yu'un te puñal, ja' te puñal te buen aye, sok te t'im te chapalix te ya yich' bael t'imuyel, sok te yip guerrae. Te Kajwaltik la yalbon: Tey ta jun ja'wil ya xlajix a te smuk'ul yutsil cedar, jun nax ja'wil jich te bit'il ya yal te jtul le' a'tel te ja' kuxul a te stojole. Teb xanix ya xil t'imetik yu'un te guerra ta Cedar, xi. Jich la yal te Kajwaltik te Dios yu'un Israel. Isaías capítulo 22. Alwanej k'op ta swenta Jerusalén. Alwanej k'op ta swenta stenlel xatal k'inal te banti ay bila ay ta ilele. ¿Bi ya apas te apisilik ya xmoex ta yamak'ul ta sba naetike? Ja'at lum te yakalex ta ch'inlajanel, te lumalat te baem awo'tan yu'un te bitik bin nax o'tanil yu'une, te animaetik awu'une ma ba lajik ta puñal, ma ba lajik ta guerra. Te tsobwanejetik awu'un, spisilik lok'ik bael ta animal, anik bael yu'un te t'imetike, ja'uk me to la yich'ik chukel. Te winiketik awu'un te k'ax tulanike, k'ubul bajt'ik ta anel, ja'uk me to chujk'ik ta puersa. Jich yu'un la kal: K'eja abaik ta jtojol, ya jk'an ya x-ok'on ta k'axem to xan, yu'un ma xju' ya awak'bon smuk'ul ko'tan, melel jinix te jlumale, la kut. Melel te Kajwaltik te spisil ya xu' yu'un, chapalix yu'un te bi k'aalil ya xk'ot muk'ul xiwel sok jinel, te ya sok k'inal ya'iyik yu'un. Ta xatal k'inal te ay bila ay ta ilel tey a, ya me yich' jinel joyob ts'ajk, ya xk'ot yawik k'alal ta witstikil. Te elamitaetik la xchajbanikix ya'tejibal te st'imik sok moemikix ta skarretaik sok ta skabayoik. Te mach'atik ayik ta Quir la slok'esik te smajkilike. Te t'ujbil sten le xatal k'inaletik awu'un nojel ta karretaetik. Te mach'atik moemik ta kabayo ya yak'bey guerra te yochibal sts'ajkul te lume. Te smajkil Judá ch'ayix bael. Te bi k'alil jich k'ot ta pasele, te ja'exe la anaik te a'tejibaletik yu'un guerra te ay ta bay te na ta bosque sbiile. La awilik te ay bayal jamajtik te ts'ajk toyol ta lum yu'un David sok la anojesik ta ja' te estanque te ay ta alan. La awoklinik te nanatik ta Jerusalén sok ay la ajinik koel swenta yu'un ya yich' xan yip awu'unik a te sts'ajkul te lume. Ta yolilal schebal te ts'ajketik la apasik pozo a ta swenta te ja' yu'un antiguo estanque. Ja'uk me to ma la ana'ik te mach'a la spas spisil k'alal ta mero namey to tel la xchajban. Te bi k'alil ya kale, te Kajwaltik te spisil ya xu' yu'une la yik'ech ta ok'el sok ta mel-o'tan. Te ya ajox lok'ex sotsil ajolike sok te ya alapik te ch'ixal pak'etik. Ja'uk me to ja' nax jamal k'inal ya awa'iyik sok ay sbujts' awo'tanik. La amilik wakaxetik sok chijetik. La ati'ik ti'bal sok la awuch'ik vino. We'ukotik sok uch'ajukotik ta ora to. Melel pajel cha'be ya xlajotik, xaex ta yalel. Te Kajwaltik te spisil ya xu' yu'un la yak' sba ta ilel ta jtojol sok jamal la yalbon ta jchikin. Ma ba ya jpasbeyex perdón yu'un in mulil to. Ja' to k'alal ya xlajex bael te ja'exe, xi te Kajwaltike. Jich la yal te Kajwaltik te spisil ya xu' yu'une. Sk'oplal mayordomo ta sna ajwalil. Te Kajwaltik te spisil ya xu' yu'un la yalbon: Baan, ilawil te Sebna te ay ta mayordomo ta smuk'ul na te ajwalile. Jich me xawalbey: ¿Bila ay awu'un li' to? ¿Mach'a la yak'bat permiso te ya apas amukenal li' to, te ya apas mukenal ch'en ta bay kajale, te ya alom ochel ton ta bay kux o'tan awu'une? Te Kajwaltik mero k'ubul me ya xch'ojat bael. Jich bit'il ya spas tul winik te bayal yipe, ya stsakat sok te yipe. Ya stselat bael jichuk pelota sok tey ya xch'ojat bael a ta bay k'ax muk' te k'inale. Tey me ya xlajat a. Tey ya xk'ot a te karretaetik te ja' awutsilal ta ak'ope. Ja'a ta awenta te ya xk'exaw spisilik te ay ta palacio te awajwale. Ya jpojbat te a'tel ay ta awenta, ya jlok'esat ta awa'tel. Te bi k'aalil ya xk'ot, ya me kik' tel te kabate, te Eliaquim te snich'an Hilcías. Ja' me ya kak'bey slap te ak'u'e. Ja' ya jchukbey ta xch'ujt te seña te ja' ayat ta ich'el ta muk', sok ja' ya kak'bey ta swenta te awa'tele. Jich me ya xk'ot te bit'il tatil yu'un te lum Jerusalén sok ta swenta te ants winiketik ta Judá. Ya me jkajanbey ta snejk'el sya'we'al sna te David. Mayuk mach'a ya xu' yu'un smakel te ya sjam stukele. Mayuk mach'a ya xu' sjamel te ya smak stukele. Jich me ya xk'ot te bit'il muk'ul naktijibal swenta ich'el ta muk' te sts'umbal baele. Ya me kak' te tulan ya xjil ta yawil jich bit'il te lawuxe. Tey me ya xjojk'at ta stojol spisil a te bitik bayal sk'oplal te ay ta swenta te sts'umbal tel namey, sok spisil te sts'umbal baele, spisil ta jchajp jich bit'il te ch'in vasoetik, copaetik sok te jarroetike. Te bi k'aalil ya xk'ot ta pasel, ya me yich' choyel te lawux te tulan bajal ta yawile, ya me yich' bots'el lok'el, sok ya me xch'ay koel spisil te bitik jojk'ajtik tey a, ya me sts'okik. Utame, xi te Kajwaltik. Jich la yal te Kajwaltik te spisil ya xu' yu'une. Isaías capítulo 23. Alwanej k'op ta stojol Tiro sok Sidón. Alwanej k'op ta stojol Tiro. Te muk'ul barcoetik swenta Tarsis ya kal ta ajk'an. Melel te bay ya xjul ta lok'ele jimbilix. Te bay jul ta lok'el te tal ta Chipre la yich'ix jinel. Te ants winiketik ta lum Tiro sok te chombajeletik ta lum Sidón ma xk'opojik ta yalel. Te abatetik yu'unik k'axik bael ta mar. Ta bay bayal ja'etik yu'une La slok'esik te stojol ya'telik ta swenta te trigo ta Sihor, te la yich' set'el ta bay muk' ja' Nilo, a sbolmalik sok te nacionetike. Nojuk me k'exlal ta awo'tan, lum Sidón, te yipat te mare, jich me ya awal: Ma'yukix k'uxul te alajele, ma ba ya x-alajonix, ma'yukix kalatak ya jch'ijt'es, ma'yuk kantsil alatak ta abijubtesel, xat me ta yalel. K'alal ya ya'iyik stojol te egipcioetik, ya me xwoklaj yo'tanik yu'un te bila k'ot ta pasel ta stojol te lum Tiro. Banik ta Tarsis, ajk'anajuk awo'tanik te yajwalex ti' mar. Ja' bal te lum te namey k'inal chiknajeme, te bin nax yo'tan yu'un te bitik bujts' o'tanile? Ja' bal te beenem ta k'ubul te yajwale, te la snajk'an sbaik ta bay te k'inaletike? Mach'a la schap k'exlal ta stojol te lum Tiro, te lum te bayal sk'oplale, te kajal sk'oplalik te k'axem to xan te bila ya xchonike, sok te bayal yip stukelik ta balumilale. Te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'un, ja' la schap swenta yu'un ya spejk'an spisil te mach'a kajal yak'oj sba, sok limil ta lum ya xjil spisil te mach'atik ay yipik ta k'inale. Te ja'at lum Tarsis, ak'a me aba ta yutstesel te lum k'inal, melel ma me ayukix bila ya xju' awu'un. Te Kajwaltik la stoyix bael sk'ab ta stojol mar, la yak' nijk'uk te nacionetik, sok la yal mandal ta jinel te tulanil ts'ajk'etik ta Canaán. Jich la yalbey te Sidón: Ach'ix te uts'inbilatixe, ijkitaya jilel te bitik sbujts' k'inal awa'iy yu'une. Manchuk me ya awal te ya xk'axat bael k'alal ta Chipre, ma'yuk ba ya ataj kux-o'tan tey a, xi'. Ilawil te lume, ja' te lum k'inal te bay sk'oplal ya xjul te barcoetike. Te caldeoetik la spasik najt'il ts'ajk', sok la swuyik te muk'ul naetik yu'un Sidón, la sk'atbunik ta jinem ts'ajk'etik. Ja' smul stukelik, ma ja'uk te Asiria. Ak'a ajk'anajuk awo'tanik, barcoetik yu'un Tarsis, melel te ts'ajk te ipajemex ae, jimbilix. Jich yorail te ya xch'ojot lok'el te lum Tiro, ya xch'ay ta o'tanil k'alal ta 120 ja'wil. Ja' te jich yipal k'aal ya xkuxin te jtul muk' ajwalile. K'alal ya xlok' te 120 ja'wil, jich me ya yich' albeyel te lum Tiro, te bit'il ya yalbey sk'oplal ta k'ayoj te jmulawil antse. Mulawil ants, te ch'aybilat ta o'tanile, tsaka te awarpa, beenan bael ta spamal te lume, tija lekil música, k'ajintaya bayal k'ayojetik, ya me kiltik teme ya awich' na'el xan a te ja'ate, xi'. Ta 120 ja'wil, te Kajwaltik ya sna' xan te lum Tiro. Te mulawil antse ya me yak' sba ta majanel, ya x-och spas smuluel sok spisil te lumetik ta k'inale. Te stojol te bila la schonik, ya me yu'unin te Kajwaltike, ma me xju' ya yich' k'ejel ni ta snail, ja'uk me to, ja' me ya yich' ak'beyel te mach'atik ya yak' sbaik ta abatinel yu'un Kajwaltik, swenta yu'un ya sman swe'elik k'axem to xan a sok t'ujbil sk'u' spak'ik. Isaías capítulo 24. Kajwaltik ya yak'bey castigo spamal balumilal. Ay awa'iy stojol, te Kajwaltik jochol me ya yijkitay jilel te lum k'inale, ya me sjin jilel, sok sojk'oltik nax me ya yijk'itay jilel, sok ya me spuk bael te ants-winiketike. Pajal me ya xk'ot ta swenta te sacerdote sok te lume, jich ya xk'ot ta swenta te abat sok te yajwale, jich ya xk'ot ta swenta te criada sok te ants te yajwalineje, jich nix ta stojol te mach'a ya ya'iy mambajel sok te mach'a ya ya'iy chombajele, jich nix ta stojol te mach'a ay bila ya yak' ta majanel sok te mach'a ya yich' ta majanele, jich nix ta stojol te mach'a ay sbet sok te mach'a ya yak' ta betanele. Te lum k'inal jochol me ya xjil ta yalel, k'axel ma'yuk bi ya xjil, ya xpojbot bael spisil, melel jich me yalojbey sk'oplal te Kajwaltike. Te lum k'inal ya xbakub sok ya xk'anub, ta swolol te balumilal k'axel me bakuben ya xjil, k'axel me k'anuben ya xk'ot. Te ch'ulchan balumilal bayal me ya smel yo'tanik. Te balumilal boloben yu'un te mach'atik nainemik tey a, melel la yijk'itayik ta pasel te mandaliletik, la xk'axintay ta spisilik, la xk'axintayik ta sch'uunel te trato te ay ta sbajtel k'inale. Ja' swentail te bolob sk'oplal tik' laj a te balumilale. Jich yu'un te mach'atik nainemik tey a, ya xk'ax swokolik yu'un te castigo. Ja' swentail te mach'atik naenemik ta balumilal pek'elix yajtalul, teb xanix kuxulik jilel te ants winiketike. Mayukix lek te vino, te ts'usubiltik tsakotik ta chamel, te mach'atik bin nax yo'tanik ta k'inale, noj yo'tanik yu'un te mel-o'tane. Laj sbujts' sk'op te k'ayobetik sok te arpa, kejch'at ta ch'inlajanel ta k'op, te mach'atik sjo'tak sbaik yu'un te sbujts' yo'tanike. Mayukix ta uch'el vino ta k'ayo, te trago ch'am me xk'ot ta stojol te yakubeletike. Te lum te ma xtojob jimbilix ta jk'axel, ma xju'ix ochel ni ta junuk na. Te ants winiketik ya x-ok'ik ta calleetik yu'un laj te vino, laj ta jk'axel spisil te sbujts' o'tanile. K'axel la yich'ix bael tenel, mayukix sbujts' k'inal ta balumilal. Te lume la yich'ix jinel, wuyultik k'otix te yochibal te sts'ajkule. Jich me ya xk'ot ta swentaik ta spisil te nacionetik ta balumilal. Jich bit'il ya yich' majel ta te' te ya xch'ay koel te olivoetike, o jich bit'il ya yich' xan leel ta tulel te sit ts'usub te me lajix k'axel ta tulele. Te mach'atik kuxajtik to, ya me x-awunik yu'un sbujts' yo'tanik. Ya me xjajch tel k'op k'alal ta smalib k'aal te ya yilbeyik smuk'ul yu'el te Kajwaltike. Jich nix ta bay slok'ib k'aal sok te lumetik ta sti'il mar, ya me yalbeyik yutsil sk'oplal te Kajwaltik Dios yu'un Israel. K'alal ta sti'il balumilal ya ka'iytik stojol k'ayoj te jich ya yale: Ay ta ich'el ta muk' te mach'a toj yo'tane, xi'. Ja'uk me to la kal: Ay, obol nax me jba, te mach'atik ya x-ak'awan ta k'abale, muken ya spasik, la kut. Te yajwalik te balumilale, jich ya xk'otik te bit'il chambalametik te nutsbilik yu'un te nutsojeletik. Jich nix ya xch'ayik koel ta jok'bil ch'en, o teme ya x-ochik bael ta pejts'. Te mach'a ma stsakot yu'un te nutsojeletik ya xch'ay koel ta ch'en, sok te mach'a ya xlok' tel ta ch'ene ya x-och ta pejts'. Ay pulemal ya xkoj tel ta ch'ulchan, ya me syuk'bey yip ta jip te balumilale. Te balumilal xiweltik me sbajt ta nijkel, ya me xyuk'ilayot, wuyultik nax me ya xbajt. Jich me ya xnijk balumilal te bit'il ya xnijk te yakubele. Jich me ya xnijk te bit'il slechunaj ch'in lech pat na. Bayal me ya ya'iybey yalal te smule, ya me xyal koel yu'un, ma xju'ix ya xjajch xan. Te bi k'aalil jich ya xk'ote, te Kajwaltik ya me yak'bey castigo te bitik ay yu'elik ta ch'ulchan, sok te muk' ajwaliletik ta sba te balumilale. Ya me stsob ta chukel, ya me smak ta chukjibal, teme k'axix bayal k'aal a, ya me yak'bey castigo. Te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une, ya me x-a'tej jichuk muk' ajwalil ta wits Sión, ta Jerusalén. Te k'aal sok te u ya me xch'ay xojobilik. Te tsobwanejetik yu'un te lume ya me yilbeyik yutsil xojobil te Kajwaltike. Isaías capítulo 25. K'ayoj ta yalel yutsilal Dios. Kajwal, ja'at Diosat ku'un. Ya jtoyes sbat ak'oplal sok ya kalbey yutsilal te abiile. Melel la apasix te bitik chapal awu'un te chajbik nax ae. Stalel ayik, ma xyanaj te bitik chajbanbil awu'un ta namey k'inal tele. Te lumetik la ak'atbun ta busul bustontikil, te lumetik tulanik sts'ajkule, jinikix. La ajimbeyix te muk'ul naetik yu'un te mach'atik akontrotake, ma xju'ix ta cha'pasel ta sbajtel k'inal. Ja' swentail te lum te tulane, ya yal te ayat ta ich'el ta muk'. Te lumetik yu'un te ants winiketik te k'ax amen yo'tanike, ya xi'at. Melel ja' anjibalat yu'un te me'bae, ja' ya xk'opojat yu'un te bitik ya xtun yu'unik te mach'atik ayik ta wokole. Anjibalat yu'un, ta bay tulan yik'al ja'al, axinalat yu'un te toyol xk'ixnal k'aale. Te bitik ya spas te winiketik te k'ax amen yo'tanike, jich k'oem te bit'il tulan ik' ta yorail invierno, o jich bit'il xk'ixnal k'aal te takin k'inale. Ja'at ya akonbey yo'tanik te mach'atik kontroinwanejetike, jich bit'il ya xlamaj xk'ixnal k'inal yu'un yaxinal te tokale. Ja'at ya asujt te winiketik te k'ax amen yo'tanik te ya slaman sbaike. Ta wits Sión te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'un, Ya me xchajpanbey spisil te nacionetik, te buen muk' we'elil sok vinoetik te ayix k'aal pasbile, te buen bujts'anik te we'elile, sok te mero tsabil te lekil vinoetike. Ja' ta bay wits to ya sjin Kajwaltik te pak' te smukol spisil te lumetike, ja' te pak' spotsoj spisil te nacionetike. Te Kajwaltik ya sjin ta sbajtel k'inal te lajele, ya me skusbey lok'el ya'lel sitik ta spisilik, ya me yak' xch'ay ta jk'axel ta spamal balumilal te bit'il boloben sk'oplal te lum yu'une. Te Kajwaltik ja' yaloj stukel. Te bik'alil ya xk'ot ta pasele, jich me ya yalik: Ja' Dios ku'untik, ja' la smuk'ulin ko'tantik, melel ja' ya skoltayotik stukel. Binuk nax me ko'tantik, bujts'najuk me ko'tantik, melel ja' la skoltayotik stukel, xi'ik me. Ta sk'ab Kajwaltik ya skanantay te wits Sión, yan te Moab ya me spech' ta tek'el stukel. Jich te bit'il ya yich' pech'el ta tek'el ak ta yawil te bila amene. Te Moab ya me sjimulay sk'ab, jich bit'il ya sjimulay sk'ab te mach'a ya ya'iy nuxele. Ja'uk me to, te jujun vuelta ya sti' sba, yan yan ta ch'ayel bael te stoybaile. Te Kajwaltik ya yak' ch'ayuk koel te toyol tulanil ts'ajketike, ya sjinbey koel, ya sliman jilel ta lum. Isaías capítulo 26. Sk'ayojil tsalaw. Te bik'alil ya kale, ya me yich' k'ajintayel in k'ayoj to ta sk'inal Judá. Ay tulan lum ku'untik, te Kajwaltik la sjajch'es ts'ajketik sok tulanil anjibal ts'ajketik, swenta yu'un ya skoltayotik. Jamayik te ochibaletik yu'un te ts'ajk, swenta yu'un ya x-och bael a te nación te toj ay sok te jun yo'tan ta stojol Kajwaltik spisil ora. Kajwal, ma ba ya awak' xch'ay te lamal yo'tanik te mach'a toj aye, melel ja' smuk'ulinejat yo'tanik. Ja'uk me smuk'ul awo'tanik spisil ora te Kajwaltike, melel ja' anjibal sbajtel k'inal stukel. Ja' ya yak' yaluk te mach'atik toybaetik, sok ya spejk'an te lum toyol ya yak' sbae. Ya me sjin koel k'alal ta lum. Swenta yu'un te mach'atik pek'elik sok te me'ba ayik, ya me spech'ik ta tek'el ta yakanik. Te be yu'un te mach'atik toj yo'tanike, toj nax ay. Ja'at Kajwal ya apamanbey te sbe. Kajwal, jun nax ko'tantik ya ka'iytik ta banti te be yak'obotik kiltik te mandaliletik awu'une. Te bila ya sk'an te ko'tantik, ja' te ayat ta na'el ku'untike. Ta ajk'ubal spisil ko'tan ya jik' ko'tan ta awenta, ta mero melel ya jleat. Te k'alal ya awa'iy chajpanwanej ta balumilal, te ants winiketike tey ya snopik a te bila toje. Manchuk me ya ana'be yo'bolil sba te mach'a amenike, ma yu'unuk ya snopik spasel te bitik stojile. Ya spasik bitik amen ta sk'inal te ants winiketik te lek yo'tanike, sok ma'yuk ta wenta yu'unik te smuk'ul awu'el Kajwal. Kajwal, chapalix awu'un te castigo, ja'uk me to ma sk'an sna'ik stojol. K'alal ya yilik te yip chk'uxul awo'tan ta stojol te lum awu'une, ya me xjilik ta k'exlal yu'un. Ayuk laj bit'il ya xlajik ta k'ajk'el yu'un sk'ajk'al te awilimbae. Kajwal, ja'at ya awak'botik kutsilaltik, ja'at atukel, ta mero smelelil te ya awak' xbeen ta pasel spisil te ka'teltike. Kajwal, Dios ku'untik, yantik mach'a la kajwalintik, ja'uk me to, ya me jna'tik te ja'at nax Kajwaltikat atukele. Ja'ik lajemik stukelik, ma ba ya xcha'kuxik xan. K'axel nax ayik jich bit'il axinal, ma ba ya xjajchik xan tel. Melel la awak'beyix castigo, la ajinix, la alajinix spisil sok te sna'jibale. Kajwal, ja'at la awak'esmajuk te nacione, la ach'ijtes ta swenta yutsil ak'oplal atukel, la awak' muk'ubuk spisil te k'inaletike. Te k'alal ayotik ta woklajel, Kajwal, la jlejtikat atukel. Te tojtesel la awak'botike, jich nax te bit'il sajsaj k'ope. Tey ayotik ta atojol, Kajwal. Jichotik te bit'il ants te yik'o yal te nopolix ya x-ayine. Ya xkaj ta najk' awetel te ya x-awun yu'un te xk'uxule. La kik'tikix alal k'oem sok la ka'ybetikix sk'uxul te alajel ya'yele. Utsubotikix, ja'uk me to, ja'nax puro ik'. Ma'yuk bay wejt' kolel ku'untik ta stojol te ants winiketike. Ma ba x-ainik ants winiketik te ya snojesik te balumilale. Ja'uk me to, te animaetik awu'une ya xcha'kuxik stukelik, te sbak'etalike ya xcha'kuxik. Te mach'atik wayalik ta lum k'inal ya xtijotik jajch'el, sok ya me x-awunik yu'un sbujts' yo'tanik. Melel jich ya atikun tel te luz awu'un ta stojolik. Te bit'il ts'ujul ya xyal ta ajk'ubale, jich te animaetik ya me xcha'chiknajik lok'el ta lum. Lum ku'un, baan, ochan ta ana, sok maka te tin nailetik ta apate. Nak'a aba ajk'uk, ja' to k'alal ya xk'ax yilin ba te Kajwaltike. Melel te Kajwaltik ya xlok' tel ta bay palacio yu'un, ta swenta yak'beyel castigo yu'un smulik te mach'atik nainemik ta balumilale. Te lum k'inal ma xju' ya smuk xan te ch'ich' malbile. Ja'uk me to, ya me xchiknaj ta lek te mach'atik la ya'iyik milawe. Isaías capítulo 27. Ya xjilik ta libre Israeletik. Te bik'alil ya kale, te Kajwaltik ya me yak'bey castigo te leviatán, te chan te busul ta lume. Ja' te leviatán te sbets'unaj ya xbene. Ya me smil ta spuñal te xiwiltiknaj sbae, te k'axem to xan smuk'ul te yu'ele. Ya to sta ta milel a te muk'ul chan te ay ta mar. Te bik'alil ya xk'ot ta pasele, te Kajwaltik ya me yal: K'ajintayaik te t'ujbil ts'usubiltike. Jo'on te ajwalilon te ya jkanantay, spisil ora ya kak'bey ya'lel. K'aal ajk'ubal ya jkanantay swenta yu'un ma'yuk bi ya x-ak'bot swokol yu'un. Ma ba ilinemon ta stojol te ayuk ch'ixetik sok te yak'enale, ya me xlok'on bael ta yak'beyel guerra, sok ya me jchik' ta jk'axel. Teme ya sk'an te ya xk'opojon yu'une, ak'a lamajuk yo'tan ta jtojol. Jich ak'a lamajuk yo'tan ta jtojol, xi' te Kajwaltike. Yo'tik xan bael, te lum yu'un Jacob ya me yak' tulan slojb k'oem. Melel te Israel ya me xpulin, sok ya me snichin, sok ya me xnoj balumilal yu'un te site. Te Diose ma ba yak'obey castigo te Israel, jich te bit'il la yak'bey castigo stukel te skontrotake. Ma ba yak'ot ta lajel te Israel, jich te bit'il la yak'bey lajel stukel te jmilawaletik yu'une. Dios la yak'bey castigo te lum yu'une, la stikun bael ta yan lum, xiweltiknaj sba ta jujch'iyel bael ta lok'esel, jich bit'il ya xjujch'iwan tel tulan ik' ta slok'ib k'aal. Ja'uk me to, ya spasbey perdón yu'un smul te Jacob, ya yich' ch'ayel faltaetik yu'un teme ya spasin to. Ak'a swuy ta spisil te skajte'il smajt'an te lotil Diose, jich bit'il tan ya xbajt ta lok'el. Sok ma me ayuk slok'om ba Asera ya xjil tey a, ni skajtijib xchijibal pom te yich'jibal ta muk' te lotil diosetik yu'unike. Jinix jilel te lum te joytabil ta tulan ts'ajk'e, jich bit'il na te pijt'emix jilele, jich bit'il muk'ul jochol takin k'inal te ma'yuk yajwale. Ja' te bay ya sta swe'el te alak'il chambalametike, ja' te bay ya swe'ik te ya'benal te' sok te bay ya smejts'an sbae. Te sk'ab te' ya yich' k'asel koel te k'alal ya xtakeje. Jich yu'un te antsetik ya stsobik sok ya spas k'ajk'ik a. Jich te lum te ma'yuk sbijile. Jich yu'un te mach'a chiknantesot yu'une, ma sna'bey yo'bolil sba yu'un. Te mach'a pasot yu'une, ma xk'uxtay. Te bik'alil ya kale, te Kajwaltik ya x-a'tej k'alal ta Éufrates, ja' to k'alal be ja' Egipto. Jich bit'il ya yich' wuyel tomol tom trigo. Ja'uk me to, te ja'ex Israeletik, jujujtul me ya awich'ik tel tsobel. Te bik'alil ya kale, ya me yich' ok'esinel te muk'ul ok'es. Te mach'atik ch'ayemik ta bay Asiria, jichnix te ayik ta Egipto, ya me xtal skejan sbaik ta stojol te Kajwaltik ta Jerusalén, ta bay ch'ul wits. Isaías capítulo 28. Jultesbot stsa Samaria. Ya me yil swokol te Samaria. Toyol nax k'inal ya ya'iyik yu'un te mach'atik ay ta Efraín. Skoronainej ta yo'tanik. Ja'ik te mach'atik baem yo'tanik ta yakubele. Te Samaria ja' yutsilal xch'alilik k'oem, ja'uk me to nichim te takejeme. Ay ta toyol ta bay slajibal moel te lekil stenlexatal k'inale. Ja' lum yu'un te ants winiketik te uninbilik yu'un te yakubele. Te Kajwaltik sk'ejoj tul winik te bayal yipe. Jich me yip te bit'il ya xtal te bate, jich bit'il tulanil ik' te jinwaneje, jich bit'il stulanil yip te schawukil ja'ale, jich bit'il snojel ja' te ya xmal lok'el ta sba lum k'inal te xiweltik nax sbae. Ta sk'ab ya me xch'oj koel ta lum. Ta yakan ya me spech' ta tek'el te lum te toyol nax k'inal ya ya'iyik yu'un. Te skoronainejik te yakubel ants winiketik ta Efraín. Te yutsil sch'alilik te ja' nichim takejeme, ja' te lum te ay ta toyol ta bay slajibal moel te lekil stenlexatal k'inale. Jich me k'oem te bit'il sk'ajk'alel sit higuera. Teme ay mach'a ya yile, ya stul ta sk'ab, jich ya slo' ta ora. Te bi k'aalil ya kale, te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'un, jich me k'oem te bit'il korona te ay yutsilal stukele. Sch'alil te mero muk' yutsilal yu'un te mach'atik jilemik xan te lum yu'une. Ja' ya yak' ta lekil chajbanwanej te juecetik te yich'o ya'telik ta chajpajibal, sok ya yak'bey yip yo'tanik te soldadoetik te ya skanantayik te lume. Jultesbot stsa Jerusalén. Ay yantik sts'eunaj ta beel yu'un te vino, sok ya xchuk sba yakan yu'un te tulan uch'balil. Ja' te sacerdoteetik sok te j-alwanejetike ya spasik sts'eunajel ta skaj te tulan uch'balil. Ya xbolobik yu'un te vinoe, ma xtojob ta beel yu'un te tulan uch'balil. Mero sts'eunajik a te k'alal ay bila ya x-ak'bot yilike, ayik ta yakubel te k'alal ya ya'iyik chajbanwaneje. Spisil te mesaetik nojelik yu'un te xe'iletike, mero ya kilaytik. Ni ma'yukix bay sak xujt'uk. Ya yalbonik jk'oplal, jich ya yalik: La', ak'botik bi ya jnoptik, albotik te bila yak'oj ta na'el te Diose. Jich me k'oemotik te bit'il ch'in alaletik. Te xjajchibal to nax ya snop yilel te june. Jich bit'il ba, be, bi, bo, bu, te xi'ik ta labanwanej. Ja' yu'un teme ma xyich'ik ta muk'e, Dios me ya xk'opoj ta stojol te lume. Ja' me ya xk'oponoj ta chujk'ul k'op te yan ta a'yel stojole. Ja' stukel te la yalbey ya'iyik ta neelale: Tey ay te lamal k'inale, tey ay te kux-o'tanile. Ak'a xkux yo'tan yu'un te jasjonele, xi', pero ma la sk'an yich'ik ta muk'. Ja' yu'un te Kajwaltik jich la sk'opon te bit'il ch'in alaletik te yakalik to nax ta snopel yilel te june. Ja' yu'un te k'alal ya xbeenike, ya xyal bael ta spatik, ya x-ejch'inajik, ya xyalik ochel ta pejts' te ya stsakotik a. Ay awa'iy stojol te bila ya yalbeyex te Kajwaltike, ja'ex te amen awo'tanik, te ya xmandalajex tey ta lum Jerusalén. Ya awalik te ja'exe: Pasojtikix trato sok te lajele sok te mukenale, swenta yu'un te k'alal ya xtal te boljinwaneje ma ba ya staotik. Le'ojtikix anjibal ta swenta lotetik, ya xk'opoj ku'untik te lo'laywaneje te xaex ya'iyele. Jich yu'un ya yal te Kajwaltike: Ya kak' p'ijton ta lum Sión, ja' te p'ijton te tsabil, sok te mero bayal yutsile, ja' te mero bayal sk'oplal yu'un spasel na, ja' te ya xtun yu'un te yiptajibe. Te mach'a ya yak' smuk'ul yo'tan ta stojole, ma ba ya xiw yo'tan. Te bi ya yich' ts'ajk'uyel a, ya jtuuntes ta plomo te toj-o'tanile, sok te bitik toj ta pasel, jich ya xk'ot ku'un te bit'il nibel, xi'. Te anjibal ja' te lotetik ale'ojike. Ya simbeyex te bat ya xyal tele, ya smesbeyex bael snojel ja' ta yawil te ya smakexe. Te trato awu'un sok te lajele ya xch'ay ta jk'axel. Te trato awu'un sok te mukenal mayukix yip ya xk'ot. Ya me xtal te tulan woklajel te xiweltik nax sba, ya me stenex te ja'exe. Te jujun buelta te ya xtale, ya me stasex bael. Ya me xtal ta jujun sab, ta jujun k'aal sok jujun ajk'ubal. Te bi ora ya awa'iybeyik stojol sk'oplale, tik' ya xk'axex ta nijkel yu'un a. Jich k'oem te bit'il lo't'ol xanix wa'ibal wayalat a, sok te komol pak' xanix amuk'uj abae. Te Kajwaltik jich me ya x-a'tej te bit'il la spas ta wits Perazim, jich bit'il la spas ta stenlexatal k'inal ta Gabaón. ta swenta spasel te ya'tel te yan sba ta ilel a, ta swenta sju'tesel te ya'tele, ja' te ya'tel te chajp nax a. Jich yu'un yo'tik, ma me ayukix labanwanej, swenta yu'un ma ba ya sut'at xan te cadena. Melel ka'yobeyix stojol sk'op te Kajwaltik te spisil ya xu' yu'une, chapalix yu'un te ya yak' ta jinel spisil te alumale. Ay awa'iyik ta lek, ay awa'iyik stojol te bi ya kale, sajtaya abaik ta ya'iyel stojol te jk'ope. Jich bit'il mach'a ay ta pas k'altik te ya xba ya'iy ts'umbajel, ma puro wuy lumuk ya xk'axk'al yu'un, ta swuyel ta spajel te sk'inale. Melel te melaj yo'tan ta spajel te sk'inale, ya xkaj ta spukel te yawalel eneldo o ja' te comino, sok ta ora nax ya xkaj ta sts'unel trigo ta jujun surco, ta bay sti'il ti'il ya sts'un cebada sok centeno. Dios ya sp'ijubtes te bit'il ya sk'an ya spase. Melel te eneldo ma ba ya yich' tek'el yu'un chambalam, ni ma spas ta tselel k'axel carreta ta sba te comino. Te eneldo ya yich' sajbuyel ta majel ta te', yan te comino wajch' ya yich' majel stukel a. Te trigo ya yich' tek'el ta chambalam, pero ma yu'unuk ma xkom ta pasel. Ya yich' tselel k'axel carreta ta sba, jich ya xwuy lok'el spat, ma'yuk ba ya stsakot ta juch'el te site. Jichnix me ya xchajban ya'tel te Kajwaltik te spisil ya xu' yu'une, chajp nax te bila chapal yu'une, ya me sk'otes ta pasel sok smuk'ul sp'ijil. Isaías capítulo 29. Ya me yil swokol Ariel, Ariel, te lum bay nain David. Ak'a k'axuk xan ja'bil yu'un te ya spasulayik te k'inetike. Patil ya me kak' xwoklaj yo'tan te Ariel. Ay me mel-o'tan sok ay me ajk'an yu'un. Te lum jich me ya xk'ot ku'un te bit'il Ariel. Ya me jtikun tel bayal soldadoetik ku'un swenta yu'un ya sjoytayat. Ya me smakat ta ajoytayel te soldadoetik, sok ay bila ya jbusan ta swenta kak'belat guerra. Pek'el me ya xk'oat, limil me ya xjilat ta lum, te ak'ope teb xan meix ya xchiknaj yu'un te tane. Te ak'ope teb xan meix te ya xchiknaj lok'el ta lum k'inal. Pero ora nax ya xtal te Kajwaltik te spisil ya xu' yu'une, ya me yak'bey castigo te akontrotake, ta chawuk, ta nijkel, ta swenta te bila muk' sk'ope, ta tulan sutul ik', ta tulan yik'al ja'al, sok ta tojk'al jinwanejetik. Te akontrotak te ma bisbiluk yajtalule, tan ya xjilik ta yalel. Bayalik te mach'atik ya yuts'inexe, ya me yich'ik wilesel bael jichuk takin ak. Spisil me lumetik ma xju'ix ta ajtayel te ya yak'bey guerra te Ariel. Spisilik te mach'atik ya yak' sbaik ta guerra ta stojole, sok te ya yak'bey guerra ta bay ts'ajketik yu'une, soknix te mach'atik ya xtenawanik ta uts'inwaneje, jich me ya xk'otik te bit'il waychejel, o jich bit'il te ay bila ya yak' ta yilel ta ajk'ubale. Jich ya xk'otik te bit'il mach'a ay ta wi'nal te ya swaychin te yak ta we'el ta sk'ope. Ja'uk me to, te k'alal ya xwijk sit, ya ya'iy te jochol te xch'ujte. O jich bit'il mach'a takin yo'tan te ya swaychin te yak ta yuch'el ja' ta sk'ope, pero takin yo'tan a te ya xwijk site, sok bakuben ya ya'iy te sbe yik'e. Jich ya xk'ot ta stojol spisil te lumetik te ma bisbiluk yajtalul, te ya yak'bey guerra te wits Sión. Pasaik bael te ma xtojobexe, pasaik bael, jich bit'il ma sit te xujt maxil k'inale. Pasaik te sts'eunajex jichuk yakubeletike, manchuk me mayuk awuch'ojik te tulan uch'balile. Melel te Kajwaltik stikunejbeyex tel ta atojolik buen sk'ubulil wayel. Te j-alwanejetik ja' me sitik k'oem te lume. Ja'uk me to, te Kajwaltik smakobey ta pak' k'oem te sitike. Spisil bila ak'bil ta ilel, jich k'oem awu'unik te ay bila ts'ibubil ta lejchel jun te balbil sok te yich'oj sello. Teme ay awak'beyil jtuluk te mach'a ya sna' yilel jun te jich ya awalbeye, k'opona te june. Teme ya awute, ya sjak'. Ma xju' ku'un, melel yich'oj sello, xi me. Sok teme ja' ya awak'bey te mach'a ma sna' yilel jun te jich ya awalbeye, k'opona. Teme ya awute, ya sjak'. Ma jna' yilel jun, xi me. Te Kajwaltik la yalbon: Te lume ya yak' sba ta abatinel ta jtojol ta sk'op. Ta ye nax ya yich'on ta muk', pero ma'yuk kon ta yo'tan ta yalel. Te ya yalbon wokol ta sk'opike, ja' te bit'il wejt'em yu'unik te snopojik nax ta sjolike. Ja' yu'un ay me señailetik sok jchajp a'teliletik, ya me kak' xch'ay jilel k'inal ya ayik yu'un te lume. Te sbijil sk'op te mach'a bije, ya me xch'ay ta jk'axel. Te sbijil sjol te mach'atik ay sbijil yo'tanike, ya me xch'ay, xchi. Ya me yil swokolik te mach'atik ya snak' sbaik ta stojol te Kajwaltike, swenta yu'un ya me snak' te bila xchapoj ta yo'tane. Ya spasik te bit'il amen ta ijk' k'inal, sok jich ya yalik: Mayuk mach'a ya yilotik, mayuk mach'a ya sna' stojol, xiik ta yalel. Yan a te yo'tanike, ya sujtbin te bit'il aye, jich bit'il pajal sok ajch'al te mach'a pak'ot yu'une. Te bi pasbil ma snujpin te jich ya yalbey te mach'a pasot yu'une: Ma ja'ukat la apason, ma me xi'uk. Nix jujt'uk ajch'al ya yalbey te mach'a ya xchajbanot yu'une: Ma xana' bi yakat ta spasel, ma me xi'uk. Jamal albil skolel Israel. Ma ba jalix k'aal te ya xk'atbuj ta utstesbil k'inal te ja'male. Yan te bay utstesbil k'inaletik, ya me xk'atbuj ta ja'mal. Te bi k'aalil ya kal ya me ya'iyik stojol te kojk'etik. K'alal ay mach'a ya xk'oponbot ya'iyik te june, sok te mach'atik ma xyilik k'inale, ya me sjam sitik, mayuk ijk' k'inal ni ajk'ubal ta stojolik. Te mach'atik pek'elik ya me xcha'bujsnaj jbael yo'tanik ta stojol te Kajwaltike. Te mach'atik me'baetik ya me sbujtsnaj yo'tanik ta swenta te ch'ul Dios yu'un Israel. Ya me xlaj sk'oplal te mach'atik amen yo'tanike. Te mach'atik ya x-uts'inwanik ya xch'ayik ta jk'axel. Sok ya xch'ayik ta jk'axel te mach'atik ja' nax ya xbajt ta yo'tanik spasel te bila amene. Jich nix te mach'atik tojol nax ya yak'beyik xkuch bila amen ta pasel yu'un te yantike, sok te ya yak'ik yaluk te juez, sok te ya xlo'laywanik te jich ya skonbeyik chajbanel ta stojol te mach'a mayuk smule. Jich yu'un te Kajwaltik te Dios yu'un Israel, ja' te mach'a la skoltay lok'el te Abraham, jich ya yal: Yo'tik bael ma ba ya ya'iy k'exlal te Jacob, ma ba ya stsajub yelaw. Melel te k'alal ya yil te sts'umbal te bila jpasobey te slumale, ya me sna'ik ta k'axem to xan te jo'on ch'ul Dioson. Jich me ya xi'onik, jo'on te ch'ul Dioson yu'un Israel. Te mach'atik jowejem k'inal ya ya'iyike, ya me snopik te bij ya xk'otike. Te mach'atik ya skontrinonik ta k'ope, ya me stsak yo'tanik te bijubtesel ku'une, xi te Kajwaltike. Isaías capítulo 30. Ma lekuk sk'oplal mach'atik ya sley koltayel ta Egipto. Te Kajwaltik ya yal ta jamal: Ya me yil swokolik te toybal alnich'anetik te stukel o'tan ya xchap sk'opik, ma jo'ukon ya sjojk'obonik, ya xchajbanik te bila ya sk'an spasik, te ma jo'ukon ya kak'bey sna' stojole. Jich ya stsob ta k'axem to xan te smulike. Animal nax ya xbajt'ik ta Egipto, yan te jo'one mayuk bila ya sjojk'obonik. Ya kalik ta sleel koltayel te yakuk xk'opoj yu'unik te faraón, ya xbajt'ik ta a'nel ta yaxinal Egipto. Ja'uk me to, te koltayel yu'un te faraón ja' nax ya stak' k'exlal yu'un a. Te anjibal te yaxinal Egipto ja' nax spejk'anel ya xk'ot. Manchuk me la stikunix bael abatetik te muk' ya'telik te k'oemikix k'alal ta lumetik Zoán sok Hanes. Spisil ya me stak' k'exlal yu'un te nación te mayuk sk'oplal ta jk'axel. Mayuk koltayel, mayuk bila ya staik a. Ja' nax ya sch'ay sbaik a, sok ja' nax ya sta swokolik a, xi te Kajwaltike. Alwanej k'op ta stojol chambalametik te ayik ta Néguev. Ta lum k'inal te nojel yu'un te bit'il xiweltik sbae, tey naenemik a te león chojetik ya x-awunike, te jti'awal chanetik sok te dragonetik te ya xwilike. Ya yich'ik bael te sk'ulejalike. Ya yak'bey xkuch bael te sburroik sok te skamelloik k'alal ta Egipto te lum te mayuk sk'oplal ta yalele, te mero mayuk yip, mayuk bi ya xju' yu'un ta koltaywanej. Ja' swentail te jich kak'obey sbiil in: Muk'ul chambalam te ya x-awune, mayuk bi ya spas ni jtebuk, xi me. La' me yo'tik, ts'ibuya ta pejt ch'ujte' sok ak'a ta jun. Ak'a ay nuk tey a ta swenta sna'jibal bael, yu'un ya me yak' ta na'el sbajtel k'inal. Ja' in ants winiketik to, ja' te lum te toy bae, te ma junuk yo'tan, te ma sk'an xya'ik stojol te bijubtesel yu'un te Kajwaltike. Ya yalbeyik ta stojol te mach'atik ay bila ya yilike, ma me ayuk bila ya awilik ya yutik. Sok ya yalbeyik ta stojol te j-alwanejetik, ma me ayuk ya awalbotik te bila smelelil te ak'bilex ana'ik stojole. K'oponawotik ta lekil k'op, ma me xapojbotik te bila ay ta ko'tantik. Ijkitaya jilel te be at'unoje, k'ejabaik lok'el ta bay te toj be. Ma xawak'otik ta stojol te ch'ul Dios yu'un Israel ya yutik. Jich yu'un te ch'ul Dios yu'un Israel ya yal: Te ja'exe ma xak'anik te ya yich' jultesel atsaike. Ja' ya awich'abaik ta muk' sok te uts'inwanej sok te bila amene. Ja' ipajemat ta ak'op yu'unik a. Ja' yu'un te ja'exe ay amulik. Pajalex sok te toyol ts'ajk te yak ta jatele, te k'alal mayuk bi ay ta sna'el a te ya xbusk'ej ko'el. Jich ya xwuy te bit'il pak'bil oxom te ya xlaj ta jk'axel, te mayukix xejt'elel ya xjile, ni jtebuk te xejt'elel te ya xtuun ta slok'esel ak'al a ta yawil k'ajk', ni jtebuk xejt'elel te ya xtuun ta slok'esel ja' a ta pozo, xi' te Diose. Te Kajwaltik te ch'ul Dios yu'un Israel ya yal: Sujt'anik tel sok lamal me awo'tanik, jich me ya xkolex. Te bit'il lamal nax awo'tanik sok te bit'il ay smuk'ul awo'tanike, tey me ay a te awipike, xi te Kajwaltike. Pero te ja'exe ma la ak'anik. Melel la awalik: Ja' lek ya x-anotik bael ta caballo, xa'ex. Lek ay, jich ya x-anex bael abi. Sok la awalik xan: Ya xmo'otik bael ta carretaetik, animal ya xbootik, xa'ex. Lek ay, ja' animal ya xbajt'ik te mach'atik ya snutsex baele. 1000 ta jtul ya x-anex bael ta swenta jtul nax winik te ya xiwtesexe, sok apisilik ya x-anex bael ta swenta jo'tul nax winiketik. Ja' to me chikan jteb xanix ya xjilex, jich bit'il te' ya xjil ta sba wits, o jich bit'il bandera tek'el ya xjil ta bujul wits. Jamal albil xk'uxtayel te lume. Ja'uk me to, te Kajwaltik ya smaliyex, yu'un ya sna'beyex yo'bolil abaik. Mero toyol yo'tan te ya yak'beyex awilik te xk'uxul yo'tane. Melel te Kajwaltik ja' Dios te toj yo'tan ta chajbanwaneje. Binax me yutsil k'inal ya ya'iyik spisilik te mach'atik ya smaliyik te Kajwaltike. Lum Sión te nainemex ta Jerusalén, ma ba ya x-ok'atix. Te Kajwaltik ya sna'bat yo'bolil aba k'alal ya ya'iybat awaw ta sk'anel koltayel yu'une. Ora nax ya sjak'bat teme k'ot ta stojole. Manchuk me te Kajwaltik ya yak'bat we'elil k'oem ta swenta woklajel, sok jich bit'il ja' swenta mel-o'tan. Te bit'il ja' bijubteswanej awu'une, ma ba ya snak' xan sba, ya me awil sok asit ta yalel. Teme ya xjowejat bael ta wa'el o ta k'exen, ya me awa'iy k'op ta apat, jich me ya yalbat: Tey ay te be, benanik, xi me. Sok ya me awilay te lok'ombaetik te apasoj ta plata sok te apotsoj ta oro. Jichuk me ya xk'ot ta asitik te bila mero k'ax bolobene. Ya me ach'oj bael, bolobuk sk'oplal awu'un, jich me ya xk'ot ta awo'tan te bila amene. Te Kajwaltik ya me yak'bat tel ja'al yu'un te awawal te ya awaj ta lum k'inale. Te lum k'inal ya me yak' bayal trigo te lek ta tuuntesele. Jich k'aalil ya sta lek swe'elik ta k'axem to xan te chambalametik awu'unike. Sok ay lek swe'elik te jelawen sbujts' ya ya'iyik te j-a'tel wakaxetik sok te burroetik te ya x-a'tejik ta ak'inale. K'alal ya xk'ot sk'aalelal te muk'ul miltomba sok te ya xjin koel te toyol ts'ajketik, ay me ja'etik te k'ax tulan ya x-okinik ta spisil te toyol witsetik sok te pek'el witsetike. Te Kajwaltik ya xpoxtay sok ya spotsbey yejch'en te lum yu'une. Te u jich me ya yak' xojobil bit'il te k'aale. Te xojobil te k'aale jukeb xan buelta ya xtoy yip te xojobile. Jich bit'il xojobil jukeb k'aaletik te jun nax ayike. Castigo ta stojol Asiria. Ya me awilik, ya xtal ta k'ubul te Kajwaltike, te sk'ajk'al yo'tan yak ta tilel sok muk'ul pimil ch'ail, nojel yilimbateye te yak'e jich bit'il k'ajk' te ya xlajinwanej. Te ik' ya xlok'taye jich k'oem bit'il ja' yak ta malel lok'el te ya xk'ot k'alal ta snuk' te winike. Ja' ya xtal xchukbey yugo ta snuk' te nacionetik swenta yu'un ya yik' bael ta jinel. Ja' ya xtal yak'bey sfrenoil ye te lumetik swenta yu'un ya me yak' xjowejik a. Yan te ja'exe, ya me xk'ajinex jich bit'il ta ajk'ubal yu'un ch'ul k'ine. Bin nax me awo'tanik, jich bit'il mach'a ya xbeen ta swenta sk'op te amay te ya xbajt ta wits yu'un Kajwaltik, ja' te anjibal yu'un te Israeletike. Te Kajwaltik ya me yak' ta a'iyel stojol sk'op te bayal yipe, ya me yak' ta ilel yu'el te ya x-a'tej sok yilimba te xiweltik sbae, sok k'ajk' te xpulpunax ta tilel te ya xlajinwanej, sok chawuk, ja'al sok bat. K'alal ya ya'iybey stojol sk'op te Kajwaltik sok te ya yich'ix a te castigo, te Asiria ya me xnoj muk'ul xiwel ta yo'tan. Te jujun yalel majel ya yak' te Kajwaltik ta stojolik, ya xtijot k'ayobetik sok arpaetik. Te Kajwaltik ya me yak'bey guerra te xiweltik nax sbae. Ayix bayal k'aal chajbanbil ta swenta Asiria sok ta swenta te muk' ajwalil yu'un, te yawil woklajel, te muk' sjamalul sok najt koel. Ay ts'umbil k'ajk' te a, te yak ta tilel sok k'axem to xan bayel si'il. Ya me stilel sk'ajk' a te ik' ya xlok' ta ye te Kajwaltike. Jich me ya xtal te azufre te bit'il snojel ja'. Isaías capítulo 31. Ma lekuk sk'oplal mach'atik ya sle'ik koltayel ta Egipto. Ya me yil swokol te mach'atik ya xbajt'ik ta Egipto ta sleel koltayel. Ja' te mach'atik ya smuk'ulin yo'tanik te caballoetike, sok ja' te mach'atik ya smuk'ulin yo'tanik te ay bayal carretaetik yu'unik, sok te mero bayal yajtalul soldadoetik te ya xmoik ta caballo. Ma ja'uk ya sujt'es bael sitik ta stojol te ch'ul Dios yu'un Israel. Ma ja'uk ya sle'ik te Kajwaltike. Ja'uk me to, ay nix sp'ijil stukel te Kajwaltike, sok ya sna' yak'el woklajel a. Teme ay bi ya yale, ma sujt'es sk'op. Ya spas ya'tel ta stojol te ants-winiketik te amenike. Ya yilbey yo'tanik te mach'atik ya skoltayik te amen ya'telike. Te mach'atik ay ta Egipto, winiketik nax, ma ba diosetik. Te scaballoike bak'et nax, ma'yuk yu'el stukelik. Te Kajwaltik ya stoy sk'ab ta swenta yak'el castigo. Ya xlajik yu'un te mach'atik ya xkoltaywanik, sok nix te mach'atik ya yich'ik koltayele. Spisil ya xch'ayik ta jk'axel. Te Kajwaltik la yalbon: Jich me k'oem te bit'il león cho, te smilojix kojt chi, te xujt' ma xiw yu'un te jkananetik yu'une. Manchuk me ya stsob sbaik tel spisilik te yo'tanuk ya xiwtesik bael ta awe. Jich me ya xtal te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une. Ya xtal skoltay te lum yu'un ta wits Sión. Jich bit'il ya skanantay spechech te jamal mut te ya sjoyintay ta wilel ta sba te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'un, jich me ya skanantay te Jerusalén. Ya skanantay sok ya skoltay. Ya xk'opoj yu'un sok ya yak' ta libre, xi'. Sts'umbal Israel, sujt'anik bael ta stojol te mach'a tulan atoyoj aba ta stojole. Melel te bi k'aalil ya ach'ojik bael ta apisilik te awajkananik, te apasoj ta oro sok ta plata, te apasoj sok te jmulawil ak'abik. Te Asiria ya xlaj ta ye puñal, pero ma me ja'uk ta swenta yip sk'ab winik. Ta guerra ya me x-anik lok'el te swiniktak, te kerem soldadoetik yu'unik ya me xjilik ta mosoil. Ta skaj xiwel ya me xlok' ta animal te muk' ajwalil yu'unik, te capitanetik ya me yijk'itayik jilel te bandera yu'unike. Jich la yalbey sk'oplal te Kajwaltik te ay chapalix k'ajk' yu'un ta Jerusalén, ta swenta castigo yu'un te skontrotake. Isaías capítulo 32. Toj ya'tel muk' ajwalil. Ay me jtul muk' ajwalil ta patil te toj ya xmandalaj, sok yantik bik'it ajwaliletik te toj ya xchajbanwanike. Ta jujujtulik Jich bit'il anjibal ya xk'ot yu'un te tulan ik'e sok te tulan yik'al ja'ale. Jich me k'oemik te bit'il pasbil be ja' ta takin k'inale. Jich bit'il yaxinal muk'ul ton ta jochol takin k'inal. Ya me xjam ta lek te sitike, jun me yo'tanik ya ya'iyik stojol. Ma me sokuk sk'ajk'al yo'tan ya x-a'tejik, sok me sp'ijil yo'tan ya x-a'tejik, sok spisil bitik ay ya me yalik ta jamal stukelik. Te ants winiketik ma ba ya yalbeyik lek sk'oplal, te ajwalil te ma lekuk yo'tane, sok te ajwalil te bij ta lo'laywane, ma ba ya yalbeyik muk' sk'oplal. Melel te bol ajwalil ja' ya yal te sbolil. Ya snop ta yo'tan te bitik amene, ya sle bit'il ya ya'iy uts'inwane, sok ya yalot ta stojol te Kajwaltike. Jochol sk'ab ya stikunik bael te mach'a ay ta wi'nal, sok ma xyak'bey ja' yuch' te mach'a ay ta takin ti'ile. Te mach'a bij ta lo'laywane, ja' baem ta yo'tan spasel te pejts'e. Ja' nax ay ta uts'inwane, ya spas talot te meba'etik, sok te mach'a ya sk'an chajbanele. Yan stukel te mach'a lek sk'oplale, ay nix muk' snojpibal yu'un a. Te snojpibal te bila chapal yu'une, ma xyanaj yu'un. Antsetik te mayuk bi ay sk'oplal ta yo'tanik. Ja'ex antsetik te mayuk bila ya x-ayan awo'tanik yu'une, ay awa'iyik stojol te bila ya kalbeyexe. Antsetik te awich'oj abaik ta muk'e, aybon awa'iyik te jk'ope. Ta ora yo'tik to awich'oj abaik ta muk', ja'uk me to teb xanix sk'an. Teme ya to xk'ax jun ja'wil, ya me xnijk'ex. Melel ya me xlaj sk'oplal stulel ts'usub, sok ma me ayukix ya ataik. Ja'ex te jich nax ayexe, te mayuk lek ay sk'oplal ta awo'tanik, xiwanik me. Ja'ex te awich'oj abaik ta muk' ya awa'iyike, xiwuk me awo'tanik. Lok'esaik te ak'u'ike, ja' xalapik te ch'ixal pak'etik, ja' me señail sk'uxul te mel-o'tane. Ak'aik ta ilel te ya amel awo'tanik ta skaj te ak'inal te t'ujbil yutsile, te ay lekil ts'usubiltik yu'une. Ch'ixetik sok bol-aketik ya xchiknaj ta jlumal, ta spisil nanatik te la ya'iy sbujts' k'inal tey a, te baem yo'tanik ta pas k'in. Te palacio ya me xjil stukel, pero te lum te nojel yu'un yajwal, jochol me ya xjil. Te toyol ts'ajk' yu'un te lume ya me xjil sbajtel k'inal. Bin nax yo'tanik ya xwe'ik sok ya xnainik tey a te jamal burroetik sok te alak'il chambalametike. Ja'uk me to, te Kajwaltik te jchiknajteswanej, ya me xcha' tal ta jtojoltik sok yu'el. Te jochol takin k'inale ya xk'atbuj ta lekil lum yu'un. Te lum te ay yutsile, k'axem to xan ay yutsil ya xk'ot. Te stojil sok te lekil chajbanele, jich me ya xpas taj bael ta spamal te k'inale. Te stojil chajbanele, ja' ya yak' lamal k'inal, senel k'inal sok smuk'ul-o'tanil ta sbajtel k'inal. Te jlumale, lamal nax me k'inal ya xkuxinik. Jun me yo'tan ya ya'iyik ta snaik. Senel nax me k'inal tey a ta bay ainemike. Manchuk me ya xlaj ta abat te ja'male sok ya xjin te lume. Te ja'exe bin nax me awo'tanik ta a'inel. Ay me bayal ja' ya ya'lelin te awawal ats'unub sok lekil akiltik swenta swe'elik te burro sok te a'tel wakaxe. Isaías capítulo 33. Ay ta maliyel kolel yu'un Kajwaltik. Ya me awil awokol jinwanej te ma ba jinbilate. Ya me awil awokol j-ak'wanej ta k'abal te ma ba ak'bilat ta k'abal te ja'ate. K'alal ya xlaj awo'tan ta jinwanej, ya me awich' jinel. K'alal ya xlaj awo'tan ta ak'wanej ta k'abale, ya me awich' ak'el ta k'abal te ja'ate. Kajwaltik, na'botik yo'bolil jbajtik. Ja' smuk'ulat ko'tantik te ja'ate. K'opojan ku'untik ta jujun sab, k'alal ay bi ora te ay bi chujk'ul ya jtajtike, koltawanejat me ku'untik. Ya x-anik bael te lumetik te k'alal ya ya'iyik stojol stulanil te ak'ope. K'alal ya awak' abatel ta k'op, ya spuk' sbaik bael te nacionetike. Te skontrotake tsobolik, ijk'uben k'inal yu'unik, jich bit'il ya xtal k'ulubetik, ya xwilik bael ta stojolik sok ya spojbeyik sk'ulejalik. Te Kajwaltik te toyol ya'tel stukele, nainem ta ch'ulchan, Nojemix ta Sión yu'un te bit'il tojik ta pasele, soknix te lekil chajbanele. Ta sbajtel k'inal ya yak' te junax yo'tanik ya x-ainik, te bijil o'tanil sok te bijil jolol, ja' k'ulejalil te ya xkoltawane. Te yich'el ta muk' te Kajwaltik, ja' k'ulejalil abi. Ay awa'iy bit'il ya x-awinik ta calle te mach'atik ma xiwike, sok te bit'il ya x-ok'ik te mach'atik tikunbilik bael ta chajbanel, te bit'il ya xlamaj te k'inale. Te bebetik jocholik ta yalel, mayuk mach'a ya xk'axik tey a. Ya xch'ayik te bila xchapojik sok te bila yalobey sbaike, mayuk mach'a ya x-ich'awan ta muk'. Te lum k'inale yak ta lajel ya ya'iy sok mel-o'tan. Te Líbano yak ta k'anubel ta k'exlal. Te spam lek k'inal Sarón k'atbujix ta jochol takin k'inal. Te Basán sok te wits Carmelo t'axalik jilel. Te Kajwaltik ya yal: Ta ora yo'tik ya x-a'tejon. Ta ora yo'tik ya kak' ta ilel spisil te jmuk'ul sok te ka'tele. Te bitik k'anopojik sok te awa'telik te ja'exe, takin aketik me k'oem sok k'apal k'oem. Teme lok' k'ajk' ta ke, tik' ya slajinex bael, jichuk tojk'al abi. Te lumetike jich ya xk'otik te bit'il k'ajk'altan, jich bit'il takin ch'ix te bojbil te ya xtil ta k'ajk'ele. Te mach'atik k'ubul ayike ya me ya'iyik stojol te bila jpasoje, sok te mach'atik nopol ayike ya me sne'ik te bin yilel te ku'ele, xi te Kajwaltike. Ta lum Sión ya me xiw te jmulawiletike. Te mach'atik ma tojuk yo'tanik ya me xnoj xiwel ta yo'tanik, sok jich me ya yalik: ¿Mach'a ya xju' ya xkuxin tey a te jo'otike ta bay k'ajk' te jinawane, te yak ta tilel sbajtel k'inale? Xi'ik me. Te mach'a toj ya yak' sba sok te smelelil ya xk'opoje, te mach'a ma xyak' sba ta k'ulejal ta xiwteswanej sok yip, sok te ma xyak' sba ta chonel ta skaj majt'aniletik, teme ma xch'uun spasel te ya x-albot sk'oplal te bitik amen ta pasele, sok te ya smuch' sit swenta yu'un ma xyil te bila amene. Ja' me ya xkuxin ta melel stukel, ay me yan jib ta tulanil tonetik k'oem, xujt' ma xch'ay swe'el, sok te ja' ya yuch' ma me ayuk falta yu'un. Ya me awilik yan vuelta te muk' ajwalil sok te yutsilale, te smojonil sk'inal te lume mero k'ubul me ya xk'otik bael. K'alal ya xtal ta awo'tanik te bit'il ayex ta xiwel ta neelal, jich me ya awalik: ¿Banti ay te mach'a la yajtay te patanetike? ¿Banti ay te mach'a la yilbe yalal te bila ay ta likele? ¿Banti ay te mach'a la yajtay te toyol ts'ajk' swenta iljibal k'inal? Xa'ex me. Ma ba ya x-ainatix ta bay lum te ya x-ixta k'opojike, ta bay mach'atik te wokol ta a'yel stojol te sk'opike, te sk'opik te chujk'ule, te mayuk mach'a ya xk'ot ta yo'tane. Ilawil te Sión, te lum yu'un te k'inetik ku'untike. Tojlina bael ta k'eluyel te Jerusalén, ja' te lum te kanantaybil stukele. Jich me k'oem te bit'il campamento te stalel tey a, te xujt' ma sbots' te estacaetik yu'une sok te ma xtuch' te slazoile. Tey me ya yak' ta ilel yutsilal a te Kajwaltik ta jtojoltike. Ja' me ya awil ja'etik te tulan ya x-okinik te mero muk' sjamalule. Ja'uk me to, ma ba ya yochintay te jkontrinwanejetike, ma ba ya x-och sok sbarcoik te ay stijibal yu'unike, ja' te muk'ul barcoetik te tulanik ta yalele. Te slazoil te muk'ul barcoetik ma xju' ya x-ipajik ta tek'lej tey a te ste'el spak'ul, ma xju' ta lich'el te spak'ule. Ya me xju' jpojbeytik bayal sk'ulejalik te jkontrotaktike, hasta te ma site ya to me xk'ot ta swenta. Sok te mach'atik sikuben yakan ya me ya'telinik spojel. Melel te Kajwaltik ja' mero juez ku'untik, ja' jpas mandalil ku'untik sok muk' ajwalil ku'untik. Ya me skoltayotik stukel. Mayuk jtuluk yajwal Sión te ya yal: Ayon ta chamel, te xie. Dios me ya spasbey perdón yu'un smul te mach'atik yajwal Sión. Isaías capítulo 34. Castigo yu'un Dios ta stojol Edom. Nojptsajanik tel, lumetik, ay awa'iyik stojol. Nacionetik, ay awa'iyik stojol. Ak'a ya'iy stojol te lum k'inal sok bitik ay tey a, te balumilal sok spisil te bitik ya yak'e. Melel te Kajwaltik ilinem ta stojol te nacionetik sok ta stojol spisil te soldadoetik yu'unike. Ya yak'be k'axuk swokol ta castigo sok ta lajel. Te animaetik ya me yich'ik ijkitayel. Te sbak'etalike ya me xjajchik ta tu'ubel. Te sch'ich'elik ya me x-okin jichuk ja' ta witstikil. Spisil te bitik xlemlajan ta ch'ulchan ya me sjin sbaik. Te ch'ulchane ya me sbal sba jich bit'il balal jun. Sok spisil te ek'etik ya me xtub xojobilik. Jich ya xch'ayik te bit'il ya xch'ay koel yabenal te ts'usub o te yabenal higuerae. Ya xchiknaj ta ch'ulchan spuñal te Kajwaltike. Ya xch'ay koel ta stojol Edom, ja' te lum te ya yil swokol ta lajele. Te spuñal te Kajwaltik ya me xmul ta ch'ich' sok xepoil, jich bit'il ya yich' milel chijetik sok tentsunetik ta smajt'an Dios. Te Kajwaltik ya spas milbil majt'anil ta lum Bosra, mero muk'ul miltomba ta sk'inal Edom. Jich me ya xyalik te bit'il jamal wakaxetik, ch'in wakaxetik sok muk'ul toroetik. Te sk'inalike ya me sts'ajik ta ch'ich', te xepoil ya me xtub tan yu'un. Ja' me sk'aalelal ya xk'ot yu'un Kajwaltik te ya yak'bey spakol te Edom. Ja' ya'bilal ya xk'ot te ya x-ak'bot sto ta skaj te lum Sión. Te be ja'etik yu'un Edom ya xk'atbujik ta xuch'il chab ek'. Te stanil ya xk'atbuj ta azufre. Te slum sk'inale jich ya xtil bit'il chab ek'. Ma me xtub sk'aal ta k'aaleltik ni ta ajk'ubal. Spisil ora ya xlok' xch'ailel. K'axel me ya x-ijk'itayot jilel ta sbajtel k'inal. Mayukix mach'a ya xk'ax bael tey a ni jtuluk. Ja' tey ya x-ainik a te ajk'ubal mutetik jich bit'il te xoch' mut sok te toytoy mute. Sok ya spas spechechik tey a te joj sok te xkuj mute. Te Kajwaltik ya sk'atbun ta jochol takin k'inal, mayuk bi ya xjil ta yalel. Ma me ayuk xan muk' ajwalil ya xmandalaj yu'unik. Spisil te tsobwanejetik yu'unik ya xch'ayik k'axel. Te palacioetik yu'unik ya xch'i tel ch'ixetik tey a, sok te tulanil ts'ajketik yu'unik ya xch'i chik ch'ixetik sok tsujk'um ch'ixetik tey a. Ja' me yawilik ya xk'ot te jamal ts'i'e, sok ja' me ta bay ya xk'oainuk te mutetik avestruz sbiilike. Te chambalametik yu'un jochol k'inal ya me sjoin sba sok te jamal ts'i'e. Te me' tentsunetike ya me yawtay sbaik jujuk kojt. Tey me ya xnain a te xoch' mut te ya xiwteswan ta ajk'ubale. Ya me sta yawil yu'un kux o'tanil. Te toytoy mute tey ya spas pechech a, ya xtonin tey a sok ya stojkes yalatak, sok ya me stsob ta skanantayel. Tey nix ya stsob sbaik a te xiketike, kojt stat sok kojt sme'. Ya me ale ta libro yu'un Kajwaltik te ya yal: Ma me spas falta kojt-uk te chambalametik, sok ma me spas falta kojt-uk te yantsilele. Melel te Kajwaltik ja' nix yalom mandal stukel, sok ya stsob tel ta yik'al ye. Jujuk kojt yak'obeyix yil te yawilike, ta sk'ab spukubeyix te sk'inale. K'axel me ya x-och ta swentaik, tey me ya xnainik a ta sbajtel k'inal. Isaías capítulo 35. Ya sujt-el te lum ta Sión. Ak'a buts'najuk yo'tan te jochol takin k'inale, ja' nix te k'inal te mayuk ya'lele. Ak'a me nojuk sbuts' yo'tan, ak'a me nichinuk, ak'a me yak' bayal snich, jich bit'il t'ujbil nichimetik ta akiltik. Ak'a me nojuk smuk'ul yo'tan sok sbuts' yo'tan. Dios ya spasbey bayal yutsil jich bit'il Líbano, buen ustesbil me jich bit'il te Carmelo, sok jich bit'il te spamlej Sarón. Spisilik ya me yilbeyik yutsilal xojobil te Kajwaltike, te smuk'ul ya'tel te Dios ku'untike. Tulantesaik te mach'atik mayuk yipike, ak'beya yich' stulanilik te mach'atik lubenike. Albeyaik te mach'atik xiwen yo'tanike: Muk'ubuk me awo'tanik, ma me xiwex, li' ay te Dios awu'un te ya skoltayate. Ya me yak'bey castigo te akontrotake, Jich bit'il ya sk'an ya x-ak'botike, uttaik me. Jich me ya xjam sit te ma sitetik sok te kojk'etik ya me xjam xchikinik. Te mach'atik sik'uben yakan ya me xkajik ta wilawetel jichuk jamal chijetik. Sok te mach'atik umaetik ya me x-awunik. Te jochol takin k'inal ya me xt'om lok'el tel ja' te tulan ya x-okin. Te jochol takin k'inale pamal ja' me ya xk'ot. Te k'inal te ma'yuk ya'lele ay me bayal slok'ib ja'etik ya xk'ot. Ta bay naenemik yo'tik te jamal ts'i'etik ya me xch'i'ik jalaletik sok tujt'iltik. Sok ay me pamanbil be tey a, Ch'ul Be, xi me te sbiile. Te mach'atik ma ba pokbil yo'tanike ma xju' ya xk'axik tey a. Te mach'atik bol yo'tanike ma xbeenik tey a. Tey ma'yuk kix león chojetik, ma xnojptsajikix xti'awal chambalametik tey a. Ja' me be to, tey me ya sujt'ik tel a te mach'atik ak'bilik ta libre. Te mach'atik skoltayej lok'el tel te Kajwaltike ya me x-ochik bael ta Sión ta k'ayoj sok sbuts yo'tanik. Spisil me ora bin nax yo'tanik ya xkuxinik tey a. Ya me staik sbujts' k'inal ya'iyik sok smuk'ul yo'tanik. Ya me xch'ay ta jk'axel te mel-o'tan sok te bila k'ux ya ya'iyike. Isaías capítulo 36. Senaquerib la yochintabey sk'inal Judá. Ta 14 ja'wil ay ta muk' ajwalil a te Ezequías, te Senaquerib, te muk' ajwalil yu'un Asiria, la yak'bey guerra spisil te lumetik te sjoyoj sbaik ta tulan ts'ajk ta Judá, sok la yu'unin spisilik. K'alal ta lum Laquis, la stikun bael jtul capitán soldado sok bayal soldadoetik te tulanike, ba yilik te muk' ajwalil Ezequías ta Jerusalén. Tey la yak' sbaik ta nopol be ja' yu'un estanqueil te ay ta kajale, ta be ya xbajt ta sk'inal te sak'jibal ach' pak'etike. Tey lok' stabel sba sok te Eliaquim te snich'an Hilcías, te ja' ay ta mayordomo yu'un te muk' ajwalile, sok te jtul cronista Sebná, sok Joa te snich'an Asaf, ja' secretario yu'un te muk' ajwalile. Te Asiria winik, te capitán soldado te kajal ya'tele, jich la yal: Albeya te Ezequías te sk'op te mero muk' ajwalil yu'un Asiria: ¿Bi yu'un te jun nax awo'tan ya awa'ye? ¿Ya bal akuy te pajal yip t'ujbil k'opetik te bit'il te yip ya xtuun yu'un yak'el guerra? ¿Bi smuk'ulinej awo'tan te ya atoy aba ta jtojole? Te ya kile, ja' smuk'ulinej awo'tan te ya xk'opoj awu'un te Egipto. Lek ay, te Egipto jich bit'il jun jatbil jalal. Teme ay mach'a ya x-ipaj ta sk'op tey a, ya me xlowot yu'un, sok ya me xsolesbot k'axel ta sk'ab. Ja' me jich ya xk'ot te faraón, te muk' ajwalil yu'un Egipto, ta swenta te mach'a ya yak' smuk'ul yo'tan ta stojole. Yan teme ya awalbon: Ja' smuk'ulinej ko'tantik te Kajwaltik te Dios ku'untike, teme xajexe, ¿yu'un bal ma la slajinbey sk'oplal Ezequías te toyol ch'uunjibaletik sok te skajti'il smajtan te Dios ya awale? Sok la yalbey mandal te winiketik ta Judá sok ta Jerusalén te ja' nax ya yak'bey milbil smajtan ta jun nax skajtijib smajtan te Diose, xi sk'op te Kajwale, xi te winike. Sok la yal xan: Ja' lek pasa trato sok te Kajwale, te muk' ajwalil yu'un Asiria. Jo'on ya kak'bat 200,000 caballoetik te jichuke, teme ya atabey yajwal ta kajtibinele. Te ja'ate, ma xju' awu'un te ya awak' anuk bael ta xiwel ni te mach'a pek'el xanix ya'telik te Asiria winiketike. ¿Yu'un bal yakat ta smayliyel te faraón yu'un Egipto ta ak'op, te ya slebat winiketik sok scaballoik ta Egipto? Sok xan, ¿yu'un bal ya akuy te jich nax talon ta guerra, te ma swentauk te awajwalike? Ja'nix la yal mandal te tal kak'beytik guerra sok ta sjinel te lume, xi. Te Eliaquim, Sebná sok te Joa la sjak'beyik sk'op te Asiria winik te ay a'tele: Wokoluk, k'oponawotik ta arameo k'op, yu'un jo'otik ja' ya ka'iytik stojol te arameo k'ope. Ma xak'oponotik ta hebreo, melel spisil winiketik ta sba ts'ajk yakalik ta ya'iyel stojol, xiik. Ja'uk me to, te Asiria winik te tulan ya'tele la yal: Ma ja'uk ta swenta awajwal, ni ma ja'uk ta awentaik te ja'exe. Te mandal la yalbon tel te muk' ajwalil ku'un ta Asiria, ja' me ta swentaik te winiketik te ayik ta sba te ts'ajke. Jich yu'un ja'ik soknix te ja'exe, ya me xk'ot ta pasel te ya alo'ik te atsa'ik sok te ya awuch'ik te achuxike, xi. Jich yu'un te mach'a yich'oj tulan ya'tel te jk'a sok tulan awun ta hebreo, ay awa'iik te bila yaloj te mero muk' ajwalil yu'un Asiria. Ma me xawak' abaik ta lo'layel yu'un te Ezequías. Ma me xju' yu'un skoltaybelat stukel, xi. Teme ya sk'an yalantesbat awo'tanik te Ezequías, te ja' ya smuk'ulin awo'tan te awajwalike, sok teme ya yalbex: Ta mero melel ja' ya skoltayotik te Kajwaltike, ma xju' ya yak'bey ta sk'ab Asiria te lume, teme xie, ma me xach'uunik. Te muk' ajwalil yu'un Asiria la yalbon tel mandal te ya kalbeyex te yakuk bik'tajanik ta stojole, sok te jun awo'tanik ya awak' abaik ta stojole. Jich me ta jujujtul jun awo'tanik ya awe'elinik te sit ats'usubik sok te higuera awu'unik, sok te ya awuch'ik te ja' te ay ta apozoike. Ta patil ya yik'ix bael ta yan k'inal te pajal nix sok te alumalike, ja' te k'inal te ya yak' ta lek te trigo sok ts'usubiltik ta swenta spasel pan sok vino. Teme ya yalbat te Ezequías te ya skoltayex te Dios te awajwalike, ma me xawak' abaik ta lo'layel yu'un. ¿Ay bal jtuluk te diosetik yu'un te lumetik te la skoltabey ta sk'ab te muk' ajwalil yu'un Asiria? ¿Banti ay te diosetik yu'un Hamat sok yu'un Arfad? ¿Banti ay te diosetik yu'un Sefarvaim? ¿Ju' bal yu'unik skoltayel ta sk'ab Asiria te Samaria? ¿Mach'a ta spisil te diosetik yu'un te lumetik te ju' yu'un skoltayel te nación yu'un ta sk'ab te muk' ajwalil yu'un Asiria? ¿Bi yu'un te ya awal ta awo'tanik te ya xju' skoltay Jerusalén te awajwalike?, xi. Ch'abalik jilel ma la sujtesik jbaluk te a'yeje. Melel te muk' ajwalil Ezequías yaloj mandal te ma me sjak'ik tebuk. Jich yu'un jajchik ta mel-o'tan te Eliaquim te mayordomo yu'un te muk'ul nae, te Sebna te cronista, sok te Joa te secretario yu'un te muk' ajwalile. La xch'i sk'u'ik yu'un, jich sujt'ik bael ta yilel te Ezequías, swenta yu'un ba yalbeyik ya'iy te bi la yal te Asiria winik te yich'oj tulan ya'tele. Isaías capítulo 37. Kajwaltik la skoltay Judá te ay ta ochintayel. K'alal la ya'iy stojol te muk' ajwalil Ezequías, la xch'i sk'u' yu'un. La slap ch'ixal pak' swenta seña xk'uxul mel-o'tan, sok bajt ta templo yu'un te Kajwaltike. Sok la stikun bael te Eliaquim te mayordomo yu'un te palacio, te cronista Sebna, sok te sacerdotetik te mamalikixe. Ba yilik te j-alwanej Isaías snich'an Amós. Pisilik slapojik bael ch'ixal pak'etik. Albotik yu'un te muk' ajwalil: Jich me xawalbey te Isaías: Ta ora yo'tik ay tulan k'op ta jtojoltik, mel-o'tantik sba, castigo sok pejk'anel ta jtojoltik. Jich me jwokoltik te bit'il ants te yorail ya x-ayin yal, te mayukix yip ya xjil yu'une. Te Kajwaltik te Dios awu'une la ya'iybe stojol sk'op te mach'a yich'oj ya'tel te tikunot tel yu'un te muk' ajwalil yu'un Asiria, te tal yixtak'obtay te kuxul Diose. Ayuk bit'il ya yak'bey castigo yu'un te bitik la yale. La nix ya'iy stojol stukel a te Dios awu'une. K'oponbotik Dios a te jich xan yipal jilemotik ta k'abale. Utame, xi bael sk'op te muk' ajwalil Ezequías. Jich te mach'atik yich'oj ya'telik yu'un te muk' ajwalil Ezequías ba sk'oponik te Isaías. Te Isaías la sujt'es te a'yeje, te jich ya xju' yalbeyik te ajwalil Ezequíase. Te Kajwaltik jich la yalbon: Ma me xiwat yu'un te bitik bol-k'opetik la yalbon ta jtojol te a'batetik yu'un te muk' ajwalil ta Asiria. Ya kalbat awa'iy te ay bi ya kak'bey ya'iy stojol, te ya me sujot sujt'el bael ta slumal yu'un. Tey me ya xba kak' yich' milel a, xi me, xi bael sk'op. Te Asiria winik te tulan ya'tele, la ya'iy stojol te la yijk'itayix lum Laquis te muk' ajwalil yu'un Asiria. Jich yu'un la yijk'itay uk te Jerusalén. Ba sta te muk' ajwalil yu'un Asiria te yakix ta yak'beyel guerra te lum Libna. Tey la ya'iy stojol a te muk' ajwalil yu'un Asiria te yak ta talel ta skontrainel te muk' ajwalil Tirhaca yu'un te Etiopía. Lok'emix tel ta beel sok soldadoetik yu'un te ya xtal yak'bey guerra. Ja'uk me to, yan xan vuelta te muk' ajwalil yu'un Asiria la stikun xan bael a'batetik te muk' ya'telik ta stojol te muk' ajwalil Ezequías yu'un Judá, te jich k'o yalbey: Te Dios awu'un te smuk'ulinej awo'tane, yalojbat te ma x-och ta jk'ab te Jerusalén. Ja'uk me to, ma xawak' abat ta lo'layel ta stojol. Te ja'ate awa'iyoj te bila spasoj te muk' ajwaliletik yu'un Asiria ta spisil te lumetik te la sjine. Ja' xan te ja'ate, ¿yu'un bal ya akoltay aba ta ak'op? ¿La bal ya'iyik koltawanej te diosetik ta stojol te yantik lumetik la sjin te antiguo me' jtate? Jich bit'il te Gozán, Harán, Resef, sok te yajwal Bet-edén, te nainemik ta Telasar. ¿Banti ay yo'tik te muk' ajwaliletik yu'un Hamat, yu'un Arfad, yu'un Sefarvaim, yu'un Hena, sok yu'un Iva? Xi sk'op. Te Ezequías la stsak te carta te la yak'bey ta sk'ab te a'batetike. La yil te bila la yal tey a. Ta ora nax aba ta templo, sok la slejch'an te carta ta stojol te Kajwaltike. Jich la yal ta sk'oponel te Diose: Kajwal te spisil ya xju' awu'une, Diosat yu'un Israel te tey ay amuk'ul naktijib ta spat te querubinetik. Ja'at nax Diosat atukel, yu'un ay ta awenta spisil te mach'atik ya xmandalat ta balumilal. Ja'at la achiknantes ch'ulchan balumilal. Aybon awa'iy, Kajwal, sok aybon awa'iy stojol te bila ya kale. Ak'a tel asit, Kajwal, sok ilawotik. Ay awa'iy stojol sk'op te Senaquerib te la stikun tel ta alel ta jtojole. Ja' te sk'op spisil abol k'optayel yu'une, te kuxul Diosat atukele. Melel nix a, Kajwal, te mach'atik muk' ajwaliletik yu'un Asiria sjinoj spisil te nacionetik sok te sk'inalike, sok la xchik'beyik te diosetik yu'unike. Melel nix a, ma diosuk te bitik nax pasbil ta te o ton, te spasoj te winiketike, jich yu'un la sjinik. Ta ora yo'tik, Kajwal, Dios ku'untik, koltayawotik ta sk'ab, swenta yu'un ta spisil nacionetik ta balumilal ya me sna'ik te ja'at Kajwaltikat, te jip jtul Diosat a, xi ta sk'oponel. Te Isaías la stikunbey ta alel te Ezequías. Jich la yal te Kajwaltik, te Dios yu'un Israel: Te jo'one la ka'iy stojol te la ak'oponon yu'un te Senaquerib, te muk' ajwalil yu'un Asiria, xi me te Diose. Ja' k'opetik la yal Kajwaltik ta swenta te muk' ajwalil yu'un Asiria. Te lum Sión, jich k'oem te bit'il jtul ach'ix te ya stse'luyat Senaquerib. Te yajwal te Jerusalén ya sjimulay sjolik ta apat ta slabanbelat te k'alal ya xbaatix ae. ¿Mach'a la abol k'optay sok te la awixta k'optaye? ¿Mach'at te toy ak'op ta stojole sok te la atoy asit yu'un te toyolat la awa'iy yu'une? Ja' la apas ta stojol te ch'ul Dios yu'un Israel. Ta swenta te ajo'tak ta ajwalile la awixta k'optay te Kajwaltike. Melel la awal: Ma bisbiluk yajtalul te carretaetik yu'un guerra te ay ta jwenta. Moon bael ta sba witstikil ta bay tek'el moel yu'un Líbano. La jbojbey te cedroetik yu'un te toyolik ta yalele, sok la jts'etbey te k'antajetik yu'un te bayal yutsilike. La jta k'oel te bay mero toyol witsetike, sok te ja'maltik te ts'umbil nichimetik yilele. Ta yan k'inaletik la jok' pozoetik, sok la kuch' te ja'e. Sok stan kakan la jtakintes spisil te ja'etik yu'un Egipto te xaate. Ja'uk me to, ¿ma ba ana'oj stojol te jo'on ajwalilon la kak'otuk ta pasel spisil? K'alal ta namey k'inal chajbanbil ta nopel ku'un, ta ora yo'tik k'otix ta pasel ku'un. Jich yu'un, ja' la ajin te lumetik te tulanik sts'ajkule, la ak'atbun ta busulbus ts'ajketik. Te yajwal te ma'yuk bi ya xju' yu'unike, ja' nax nojel xiwel ta yo'tanik sok k'exlal. Jich k'oemik te bit'il akiltik ta k'inal, jichik bit'il yaxal akiltik. Jich k'oemik te bit'il aketik ya xchiknajik ta sba te na te ya xbakub yu'un ik' te ya xtal ta slok'ib k'aale. Ya jna' spisil banti yakat ta beele, sok spisil te awa'tele. Ya jna' te jajch'em slab awo'tan ta jtojole. Ya jna' te sk'ajk'al awo'tan sok te atoybaile. Jich yu'un ya kak'bat stak'inal ani' sok sfrenoil awe. Ya kak' sujt'at bael ta abe ta bay nix talate, xi te Kajwaltike, xi te Isaías. Te Isaías la yalbey te Ezequías: Ja' me señail te bila ya xk'ot ta pasele. Ja' in ja'wil to sok te yan ja'wil, ya me awe'elinik ja'ex te trigo te jich nax ya xch'iy stukele. Yan te yoxebal ja'wile, ya me xju' ya ats'unik sok ya aset'ik lok'el. Ya ats'unik ts'usubiltik sok ya yich' we'elinel te site. Te mach'atik kolemik jilel ta Judá, jich k'oemik te bitik ts'unbile, ya me yak' koel yisimik sok ya me yak' sitik. Melel teb xanix te mach'atik ya xjil ta Jerusalén. Ta wits Sión ay me mach'atik ya xkolik jilel. Spisil me ya spas sok yutsil sk'uxul yo'tan te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une. Jich ay sk'oplal yu'un Kajwaltik te muk' ajwalil yu'un Asiria. Ma xju' ya x-och ta Jerusalén. Ma xju' ya st'imuy ta stojol ni junuk ya'tejibal st'im. Ma xju' ya yak'bey guerra sok smajk'ilik. Ma xju' ya sbut'beyik moel lum swenta smoybal sts'ajkule. Ta bay nix te be atalike, tey nix ya xcha'sujtik bael a. Ma me xju' ya x-och ta lum in to. Jo'on ajwalilon, ya kal te jk'ope. Ya xk'opojon yu'un te lume sok ya jkoltay ta swenta xk'uxul ta ko'tan te ka'ba David sok ta swenta xk'uxul jba ta ko'tan uuk, xi me te Diose, xi te Isaías. Te ch'ul abat yu'un Kajwaltik bajt ba smil 72000 soldadoetik ta scampamento te asiriaetike. Ta schebal k'aalil spisilik lajemikix a te sakub k'inale. Jich yu'un te Senaquerib, te muk' ajwalil yu'un Asiria, la sjach sbiluk ta scampamento sok sujt bael ta Nínive. Ay jun k'aalil k'alal yak ta yalel wokol ta templo yu'un Nisroc te dios yu'une, k'ot ta milel yu'un snich'nab nix, ja' te Adramelec sok Sarezer, lok'ik ta anel bajtik ta sk'inal Ararat ta patil, ja' la sjelolin ta ajwalil te Esarhadón, ja' nix te snich'ane. Isaías capítulo 38. Chamel sok poxtayel ta stojol Ezequías. Ja' jich sk'aalelal a te tsakot ta tulan chamel te Ezequías, te alwanej Isaías, te snich'an Amós, ba yil sok jich la yalbey. Te Kajwaltik la yal: Ala me xan jilel te slajibal ak'op ta stojol te mach'atik ay awu'une, melel ya me xlajatix. Ma xkolat ta poxtayel, xi me, xi. Te Ezequías la sts'ean sba bael ta pajk', la sk'opon te Kajwaltik, jich la yal: Ya kalbat wokol, Kajwal, na'a me te bit'il toj ko'tan la kak' jba ta abatinel, sok mero jun ko'tan la jpas te bila lek awo'tan yu'une, xi. Ok' ta jk'axem to xan. Te Kajwaltik la yalbey mandal te Isaías, te ya xbajt ta yalbeyel te Ezequías: Te Kajwaltik te Dios yu'un te antiguo amam David ya yal: La ka'iy stojol te la ak'oponon, sok la kil te ya'lel asit yu'un te ok'ele. Ya kak'bat xan 15 ja'wil akuxlejal. Te ja'at sok te lum Jerusalén ya jkoltayex ta sk'ab te muk' ajwalil yu'un Asiria. Jo'on ya xk'opojon yu'un te lume, xi me te Kajwaltik, xi te Isaíase. Te Isaías la yal mandal ta pasel ta juch'el higoetik swenta ya yak'be ta sbak'etal te muk' ajwalil te banti k'ux ya ya'iye. Te xchamel te muk' ajwalile la maj. Jich yu'un te Ezequías la sjojk'obey te Isaías: ¿Bi señail ya yak'bon jna' stojol te ya xju' xboonix ta templo yu'un te Kajwaltike? xi. Te Isaías la sjak': Ja' señail ya yak'bat awil te Kajwaltik te ya sk'otesbat ta pasel ta atojol te bila yaloje. Te srelojil k'aal yu'un te Acaz ya jpas te ya kak' sujt'uk yaxinal k'aal 10 kaj, te xie, xi. Jich yu'un te yaxinal k'aal sujt bael ta spat 10 ta kaj te koemixe. K'alal la maj xchamel te muk' ajwalil yu'un Judá, te Ezequías la schajban jun salmo. La jnop ta ko'tan: Manchuk me lekuk to te jkuxlejale, puersa me ya xboon. Pasbilonix mandal te ya xboon ta mukenal te jayeb xan k'aal te kuxulone. La jnopix ta ko'tan: Ma ba ya kilbey xan sit Kajwal li' ta k'inal to. Ma'yuk mach'a ya kilbey xan sit te mach'atik kuxulik ta balumilale. Ya yich'bonik bael ta bay nainemone, ya spojbonik jich bit'il snail pak' jkananchijetik. Te jkuxlejale jich bit'il pak' te ya yich' jalel, te ya yich' set'el lok'el ta bay sjaljibale. Ta k'aal ajk'ubal ya awak'bon jk'axuk jwokol. Ya x-awunon yu'un xk'uxul sjunal ajk'ubal. Jich k'oem te bit'il le'on choj yak ta sk'asbelon te jbakele. Ta k'aal ajk'ubal ya awak'bon k'axuk jwokol. Yakon ta k'op jich bit'il ulichetik, ya x-ajk'anajon jich bit'il te jtsumutetike. Te jsite ya xlubix ta yilel te ch'ulchane. Kajwal, tenbilon ya ka'iy, jak'bon te jk'ope, xoon. Ja'uk me to, ¿bi ya xju' ya kal ta stojol teme jich la spase? Ma xtal te jwayele, skaj te ch'a'ubenix ya ka'iy te ko'tane. Te mach'atik ya xk'opoj yu'un te Kajwaltik, ya me xkuxinik. Te bit'il ya xkuxinik spisilik, jichnix me ya xkuxinon. Ja'at la alamantesbon jchamel, la awak'bon xan te jkuxlejale. Ya kalbat awa'iy te ch'a'uben ko'tan ta neelale, ta ora yo'tik, lamal k'inal ya ka'iy, ja'at akanantayejbon te jkuxlejale. Ma ba la awak'on bael ta xch'enalajel, melel la apasbon perdón yu'un spisil te jmule. Te mach'atik ayik ta mukenal, ma xju'ix ya yalbat lek ak'oplal. Te animaetik, ma xju'ix ya yalbat awutsilal. Te mach'atik ya xkoik bael ta ch'en, ma xju' ya smaliyikix te yutsil xk'uxul awo'tane. Ja' nax mach'atik kuxajtik ya xju' ya yalbat lek ak'oplal, jich bit'il jo'on ya jpas ta ora to. Te me'il tatiletik ya yalbeyik snich'nabik te yutsil xk'uxul awo'tane. Te Kajwale li' ay ta skoltabelon. Ya me jtijtik te arpaetik ku'untik, sok ya me xk'ajinotik ta templo yu'un Kajwaltik te jayeb k'aal kuxulotike, xi te salmo yu'un Ezequías. Isaías capítulo 39. Ezequías la yik' ochel abatetik tal ta Babilonia. Ja' jich sk'aalelal a te muk' ajwalil Merodac Baladán, snich'an te Baladán, te muk' ajwalil yu'un Babilonia, la ya'iybe stojol sk'oplal te ay ta chamel te Ezequías, sok te bit'il buts'najix k'inal ya ya'iye. Jich yu'un ta swenta abatetik la stikun bael kartaetik sok smajt'an. Te Ezequías p'usnaj yo'tan yu'un te k'ootik, sok la yak'bey yil te sk'ulejale, te plata sok te oro, perfumeetik, t'ujbil aceite, sok te a'tejibaletik yu'un guerra, sok spisil te bitik stsoboje. Ta spisil la yak'bey yilik te spalacio, sok ta spamal ta bay ya xmandalaje. Jich yu'un bajt te alwanej Isaías bayil te muk' ajwalil Ezequías, sok la sjojk'obey: ¿Banti talem te winiketike, sok bila la yalbat? la yut. Te Ezequías la sjak': Talemik ta k'ubul k'inal ta yan lum. Jajch'emik tel ta Babilonia, xi'. Te Isaías la sjojk'obey: ¿Bila yilik ta palacio awu'un? xi'. Te Ezequías la sjak': La yilik spisil te bitik ay ta jna sok ta yawil jk'ulejal, xi'. Jich yu'un te Isaías la yalbey te Ezequías: Ay awa'iy stojol sk'op te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'un. Ya me sta sk'aalelal te spisil te bitik ay awu'un ta apalacio, sok spisil te bitik la stsob te antiguo ame' atat, ja' to k'alal ora yo'tik ya x-ich'ot bael ta Babilonia. Ma me ayuk bi ya xjil, ay me ats'umbal ya x-ik'otik bael ta Babilonia. Ya me spas ta kapon, ya me x-ak'otik ta mosoil ta spalacio te muk' ajwalile, xi me te Kajwaltike, xi te Isaíase. Te Ezequías la yal ta yo'tan: Te jayeb xan k'aal kuxulon lamal nax k'inal, sok jun nax ko'tan ya x-a'inon. Jich yu'un la sjak'bey sk'op te Isaías: Te sk'op Kajwaltik la awich'bon tele, k'uxtayel ta jtojoltik yu'un, xi'. Isaías capítulo 40. Kajwaltik ya yak'bey smuk'ul yo'tan Jerusalén. Te Dios awu'unik ya yal: Muk'tesbonik, muk'tesbonik k'inal ya'iy te lum ku'une. K'oponaik sok yutsil awo'tanik te mach'atik ak'bot yijk'itayik te Jerusalén, sok albeya ya'iyik: Te mosoinel ta stojole, lajix sk'oplal. La stojix te faltaetik yu'une. La kak'beyix castigo ta jk'ab. Ja' te buen tulan castigo la yich' yu'un spisil te smulike, xi'. Ay mach'a yak ta aw la ka'iy: Chajbanbeyaik me sbe Kajwaltik ta jocholtakin k'inal. Tojlinaik k'axel ta swenta te Dios ku'untike. Pasaik bael tojbe ta takin k'inal. P'ut'aik spisil te lomajtike. Pajaik ta bay witstikil sok ta bay bujajtike. K'atbunaik ta spam le. T'ujbiluk ak'a k'otuk te sujklejetik sok te witstikile. Jich yu'un te Kajwaltik ya me yak' ta ilel te jelawen yutsilal. Spisil ants winiketik pajal me ya yilik. Te Kajwaltik ja'nix la yal, xi me ta yalel. Ay k'op la yich' alel: Awunan, xi'. La jak' te jo'one. Bi ya kal ta aw, xo'on. La yalbon: Ja' te bit'il spisil ants winiketik, jichik nax te bit'il ak. Stalel ay yilel te nichim ta akiltike. Te ak ya xtakina, te nichim ya xluba, te k'alal ya xlok' sjab ye te Kajwaltike. Ta mero melel, jichik nax te bit'il ak te ants winiketike. Te ake ya xtakina, te nichime ya xluba. Yan te sk'op Dios ku'untik, talel ay sbajtel k'inal stukel, xaat me ta aw, xi'. Moan yajwal Sión, ta bay mero stoylejal te witse. Tulan xaba lok'el tey at te ak'ope. Swenta yu'un ya apuk' bael ta alel te lekil k'ope. Yajwal Jerusalén, ma me xiwat ta yalel lok'el te ak'ope. Pukbeya ta stojolik te lumetik ta sk'inal Judá. Li' ay te Dios awu'unik te ja'exe, xaex me. Ya me xjulix tel sok yu'el te Kajwaltik. Ya me xmandalaj ta stojol spisil sok te yip sk'abe. Ya yik' tel te lum yu'un te k'alal la slok'esix tele. Jich me ya xtal te bit'il jtul kanan chij te ya skanantay te xchije. Te ya stsak jajchel ta sk'ab te alal chijetik yu'une, ya spet bael ta stan. Ya me ya'telin skanantayel te mero alaletik toe. Smuk'ul yu'el Dios yu'un Israel. ¿Ay bal mach'a la sp'is ta loch'el ta sk'ab te ya'lel te muk'ul mar? ¿Ay bal mach'a ya xju' yu'un sp'isel te sjamalul te ch'ulchane? ¿Ay bal mach'a la yak'bey sp'isol te jayeb slumil yich'oj te balumilale, o slikobey yalal ta báscula te witstikil sok te ch'in witstikile? ¿Mach'a tojtesot yu'un te Kajwaltike? ¿Mach'a p'ijubtesot yu'un? ¿Mach'a ak'bot snop yu'un sok ak'bot sna' yu'un? ¿Mach'a ak'bot yil yu'un te bit'il toj ya ya'iy chajbanwane? ¿Mach'a la sp'ijubtes a te bit'il ay ta nopele? ¿Mach'a p'ijubtesot yu'un a te p'ijil k'ope? Te Kajwaltik jich nax k'oem ta yo'tan te nacionetik te bit'il t'ul nax ja'. P'ij nax ts'ubil lum k'oem ta báscula. Te lumetik ta ti'ti' mar jich k'oemik ta yo'tan te jp'ij sit ji'. Ta spisil ta witstikil Líbano jich k'oem te ma tik'uk te chambalametik ta swenta yak'el ta majtanil ta chik'el skojt'ol, sok ma tik'uk te te'etik te ya si'ilin te sk'aale. Ta spisil te nacionetik ma'yuk sk'oplal ta stojol, mero ma'yuk sk'oplal ta yo'tan ta yalel. Te ja'exe, ¿mach'a ya pajik sok a te Diose? ¿Bi lok'om bail te pajal sok ta ak'opik? Te mach'a ya spas lok'om ba, neel ya yultes ta k'ajk' te tak'ine. Yan mach'a ya spots ta oro, sok ya spasbey cadenaetik ta plata. Te mach'a ya spas lok'om ba, ya stsabey ste'el te ma xk'ae, sok ya sle te mach'a p'ijuben ta spasel. Te toj ya stejk'ane, swenta yu'un ma xyal. ¿Yu'un bal ma xana'ik te ja'exe? ¿Ma bal awa'ijuk stojol ta alel sk'oplal? ¿Ma bal la yalbeyex awa'iyik ta xjajchibal tel? ¿Yu'un bal ma k'oemuk ta awo'tan te k'alal chiknaj te balumilale? Te Diose ay smuk'ul naktijib ta sba sjamalul te ch'ulchane. Jich ta ilel yu'un ants winiketik te bit'il ch'in yaxal k'ulubetik. Jich ya slim bael ch'ulchan te bit'il pak'e. Jich ya sjam bael te bit'il nail pak'. Ma'yuk ya xbajt ta yo'tan te mach'atik muk'ul winiketik ta balumilal, sok ya yak' xch'ayik ta jk'axel te tsobwanejetik ta k'inale. Jichik te bit'il unin te'etik te ach' jts'unelik toe, te jteb to nax yak'oyisimik ta lum k'inale. Teme la sjabtay bael te Diose, ya xtake. Te tulanil ik'e ya slik' bael jich bit'il takin ak. Te ch'ul Dios ya sjojk'oj: ¿Mach'a ya apajon sok a? ¿Mach'a pajalon sok awa'iy a te jo'one? xi. Toyaik moel asitik ta ch'ulchan sok ilawilik. ¿Mach'a la schiknantes spisil? Ja' te mach'a ya spuk ta jujune sok te ya yik' tel ta sbiile. Mero k'ax muk' te yu'el sok te yipe. Ma'yuk junuk ya xch'ay. Israel, lum yu'un Jacob, ¿bi yu'un ya x-ajk'anajat? ¿Bistuk jich ya awal: Te Kajwale ma'yuk ta yo'tan te bit'il ayone, te Diose ma'yuk jk'oplal ta yo'tan te jo'one? te xate. ¿Yu'un bal ma xana'? ¿Ma bal awa'iyojuk stojol? Te Kajwaltike ja' te Dios te sbajtel k'inal aye. Ja' te la xchiknantes spamal te balumilale. Ma'yuk ba ya xkom yo'tan sok ma xlub. Te bitik sna'oje bajt nax ta yalel. Ja' ya yak'be yip te mach'a ya xlube. Te mach'a pek'el yipe ya stoyesbe yip. Hasta te ach'ixetik keremetik ya xlubik sok ya xkom k'inal ya'iyik. Hasta te mach'atik mero tulanike ya xyalik. Yan te mach'atik ya smuk'ulin yo'tanik te Kajwaltike, spisil me ora ya x-ach'ub yipik stukelik. Jich me ya xju' xwilik k'oem te bit'il águila, ya xju' x-animajik, mero ma xlubik sok ma xkom yo'tanik te ya xbeenike. Isaías capítulo 41. Dios ya yal ya xkol ta libre Israel. Te Kajwaltik ya yal: Ch'abanik nax me ta jtojol, ja'ex lumetik ta ti'timar. Nacionetik, chajbana abaik apisilik sok te awipike. La'ik me, swenta yu'un ya jchaptik te a'yeje, ya jtsob jbajtik ta xchajbanel. ¿Mach'a la yak' chiknajuk ta bay slok'ib k'aal te muk' ajwalil te puersa ya spas ya ya'iy salawe? ¿Mach'a ya yak'bey ta sk'ab nacionetik sok te ya spejk'an ta stojol te muk' ajwaliletik yu'unik? Swenta yu'un ta spunyal sok ta yat'ejibal st'im ya me slik' bael sok ya me spuk bael ta wilesel jichuk takin ak. ¿Mach'a ya spas te ya xnutsawan sok te jun nax yo'tan ya xk'ub baele, jich k'oem te ma chikanuk ya xbene? ¿Mach'a la spas? ¿Mach'a a ta xjajchibal totel te xmelmon la yak' k'otuk ta pasel spisil ta sba te balumilale? Jo'on te ajwalilon, te jtukel Dioson, te ayon ta sbabial sok ta slajibal. Te lumetik ta ti'timar la yilik sok bayal och xiwel ta yo'tanik. Nijk' te lum k'inal ta jujun ti'il te k'inale. Ya stsob sbaik tel, ya xtal yilik. Jujujtul te mach'atik ay bila sna'ojix spasel ya skoltay sbaik sok ya yak'bey smuk'ul yo'tan te sjoy ta a'tele. Te mach'a carpintero ya yak'bey smuk'ul yo'tan te mach'a ay bila ya sna' spasel ta oro. Te mach'a ya yak' martillo ya yak'bey smuk'ul yo'tan te mach'a ya sten tak'in ta stenjibale. Sok jich ya yal te lek te spak'jibal tak'ine. Sok ya yak'bey xan tejk'ajuk ta lek yu'un lawuxetik te lok'om bae. Swenta yu'un ma sts'eonajuk ya xk'ot a. Te Kajwaltik ya yal: Ay awa'iy stojol Israel, lum yu'un Jacob, te kabat te jtsa'oj jtukele, ja' te lum te sts'umbal Abraham, te jun ko'tan jba soke. Jo'on la jlok'esat tel ta sti'il te balumilale. La kik'at lok'el tel ta xujk' k'inal te k'ubul aye. Sok jich la kalbat: Ja' kabatat, la kutat. Jo'on la jtsa'at, ma la jch'ojat bael ta ko'tan. Ma me xiwat, joynejat me, ma me xnijk' awo'tan, melel jo'on te Dioson awu'une. Jo'on ya kak'bat awip, jo'on ya jkoltayat, ja' me jtsakojat ta jk'ab te jtsalwanejone. Spisil te mach'atik ay slab yo'tanik awu'une, ya me xjilik ta k'exlal sok pek'el me ya xjilik. Te mach'atik yak'ojik puersa yuts'inbelate, k'axel me ya xch'ayik bael ta yalel. Le' a xan awil te akontrotake, ja'uk me to mayuk ba ya atayix ta leel. Te mach'atik ya yak'bat guerra, jich me ya xk'ot te mayuk bay chiknajemik ta k'inale. Melel te jo'on te awajwalon te Dioson awu'une, jtsakojat ta jk'ab. Jo'on kalojbat, ma me xiwat, ya jkoltayat, xon me, xi te Diose. Te Kajwaltik tulan la yalbe sk'oplal: Israel, te lumat yu'un Jacob, manchuk me ch'in xujt'at sok teme mayuk awipe, ma me xiwat, jo'on ya jkoltayat. Jo'on te ch'ul Dioson yu'un Israel, jo'on jkoltawanejon awu'un. Ya jk'atbunat ta slok'esjibal spat trigo te yach'il sok te lek ye. Ya me awu'uy te witstikile, ya me ak'atbun ta tan. Ya me awu'uy jichuk k'ajben te bay bujajtike. Ya me ach'oj moel, ya me yich' bael te ik'e. Te sujtul ik'e ya me spuk' bael. Jich yu'un te ja'ate, bin nax me awo'tan ta stojol te Kajwaltike. Toyol nax me k'inal ya awa'iy yu'un te ch'ul Dios yu'un Israel. Te ants winiketik te mayuk bi ay yu'unike, ya sle ja' yuch'ik. Ja'uk me to, ma ba ya staik. K'ax takinajem yeik yu'un te takinti'ile. Ja'uk me to, jo'on te ajwalilon ya me ka'telin yak'el. Te jo'on te Dioson yu'un Israel, ma ba ya jpijt'es. Ya kak' t'omuk lok'el tel ja'etik ta witstikil ta jochol takin k'inal sok slok'ib ja'etik ta yolil xatajtik. Ya me jk'atbun ta lo'obetik te jochol takin k'inale. Ya kak' xt'om lok'el ja'etik ta bay ma xyak' te ja'ale. Ta jochol takin k'inale ya jts'un cedroetik, acaciaetik, arrayanetik sok olivoetik. Ta bay takin te k'inal ya kak' ch'iuk tel tajaltik tey a, sok te abetoetik sok te k'antajetike. Ta spisil ants winiketik ya me yilik sok ya me sna'ik te jo'on ajwalilon, te jpasoj sok te ku'ele. Ya me ya'iyik stojol sok ya me xk'ot ta yo'tanik te jo'on ch'ul Dioson yu'un Israel, te jo'on la jchiknantese, xi te Diose. Dios ya xk'exlaltes lotil diosetik. Te Kajwaltik, te Dios yu'un Jacob, jich ya yal: La'ik lok'ombaetik, la' koltaya abaik. La'ik me, k'opojanik yu'un te ak'ojlalike. La'ik me, alaik te bila ya xk'ot bael ta pasele. Sok cholbotik ka'iytik sk'oplal te bila k'oemix tel ta pasele. Ya me ka'iytik stojol. Albotik te bitik ya xk'ot ta pasel ta patil, swenta yu'un ya kiltik te bit'il ya xk'ot ta lok'ele. Albotik ka'iytik te bitik ya xk'ot ta pasel ta patilale. Ak'botik kiltik teme Diosex ta melele. Pasaik ta bay ya xju' awu'unike, chikan teme lek o amén. Te ya xnox xiwel ta ko'tantik yu'un sok te ya xnijk' ko'tantik yu'une. Ja'uk me to, te ja'exe mayuk atuulik ta yalel. Mayuk bi ya xju' awu'unik. Ch'ayemik te mach'atik la stsaex sdiosinexe. La kak' chiknajuk jtul winik ta stojol slok'ib k'aal. La kalbey sbiil, jich tal: Ya xjul tel ta bay norte. Ya me spech ta tek'el te ajwaliletik, jich bit'il ya yich' tek'el ajch'al, jich bit'il jpak'jom te ya swots' ta tek'el te ajch'ale. ¿Mach'a la yalbey sk'oplal k'alal to ta xjajchibal swenta yu'un ya jna'tik stojol a? ¿Mach'a la yalbey sk'oplal ta namey swenta yu'un ya stsak ko'tantik te jichuke? Mayuk jtulukex la awalbeyik sk'oplal te ja'exe. Mayuk bay awak'ojik ta a'yel stojol jb'aluk ak'opik. Jo'on la kalbey sk'oplal ta stojol Sión k'alal ta sjajch'ibal, sok jo'on la jtikun bael ta Jerusalén jtul alwanej, swenta yu'un ya xba yalbey te lum te nopolix ya sujt tel te yajwale. Yakon ta yilel te mayuk jtuluk te jkuybilik ta diosetik ya xchiknaj. Mayuk mach'a ya yalbon te bila lek ta pasele. Mayuk mach'a ya sujtesbon te bila ya jojk'oe. Mayuk bi ayik a, ni jtebuk. Mayuk bi ya xju' yu'unik spasel. Jocholik, yol k'inal lok'ombaetik. Isaías capítulo 42. Te abat yu'un Kajwaltik. Li' ay te kabat te mach'a ya jwentain, ja' te tsabil ku'une, te mach'a bin nax ko'tan yu'une. Kak'ubey ta stojol te espíritu ku'un, swenta yu'un ya me yich' tel te stojil chajbanel ta spisil te nacionetike. Ma ba x-awun, ma me xtoy sk'op, ma me xyak' ta a'yel stojol sk'op ta calleetik. Ma ba ya slajin sk'asel ta yalel te jalal te k'asemixe. ma ba k'axel ya stupbey sk'aal te smecheil k'ajk' te k'u nax yak ta tilele. Ta mero melel ya me yich' tel stojil chajbanel. Ma ba ya xlub ni ma ba ya xch'ay te smuk'ul yo'tane. Ja' to teme chiknaj te stojil chajbanel ta balumilale, te lumetik ta ti'timar jun me yo'tan ya ya'iy stojol te bijubtesele, xi te Diose. Te Kajwaltik Dios ja' la xchiknantes te ch'ulchane. La slim bael jichuk pak'. La xchajban te balumilal sok te bitik ya xch'i tey a. Ja' ya yak'bey xkuxlejal sok ja' la yak'bey yich' ik' te ants winiketik te naenemik tey a. Jich ya yalbey te yabate. Jo'on te ajwalilone, la kik'at tel sok la jtsakat ta jk'ab. Swenta yu'un ja' me ya xtuunat yu'un te kolele. Jo'on la jchajbanat. Jich yu'un ya jk'an te ja'ukat señailat te trato ku'un ta stojol te lume, te ja' ya sakub k'inal awu'un ta stojol te nacionetike. Ya jk'an ya ajambey sit te mach'atik ma sitetike, sok ya alok'es te mach'atik ayik ta chukjibale. Ja' te chukjibal ta bay naenemik ta ijk'inal. Jo'on ajwalilon, ja' me jbiil abi, sok ma me xu' te ya kak' yutsilalin yan te kuchtsilale. Jo'on nax me jtukel ya xich'oton ta muk', ma me ja'uk te lok'ombaetike. Ila me awilik te k'ot ta pasel spisil te bi la kal ta nameye. Ta ora yo'tik ja' ya kalbeyix sk'oplal te bitik yach'ile. Neel me ya kak'beyex ana'ik stojol te ja'exe te k'alal ma to xchiknaj a, xi te Kajwaltike. K'ayoj ta yalel wokol te Diose. K'ajintayaik te Kajwaltik ta yach'il k'ayoj, k'alal ta bay k'ubul ayex ta balumilal. Albeyaik yutsil ja'ex te ya xbeenex ta barco ta mar, sok te chambalametik naenemik tey a, te lumetik ta ti'timar sok te yajwalike. Binuk nax me yo'tanik te jochol takin k'inal sok te lumetik yu'une, sok te nanatik yu'un te sts'umbal cedar. Ak'a k'ajinuk sok sbujts' yo'tanik te yajwalik te lum Sela. Ak'a stoyes tel sk'opik ta jol witstikil. Albeyaik yutsilal Kajwaltik, sok pukbeyaik yutsil sk'oplal ta lumetik ta ti'timar. Te Kajwaltik ya me xlok' tel jichuk jtul winik te ay yipe. Ya me yak' puersa te yak'el guerra jichuk jtul soldado. Ya me stoyes sk'op, ya me x-awun yu'un guerra, sok ya me stsal te skontrotake. Te Kajwaltik ya yal: Bayal k'aal te mayuk bila la kal, ch'abanax k'inal ku'un sok la jkoj jba. Ta ora yo'tik ya x-awunon, jich bit'il ants te ya x-ayin te yale. Ya me x-ajk'anajon sok ya me ji' ko'tan. Ya me jin te witstikil sok te ch'in witsetike. Takin ya kijkitay te ste'elike. Ya jk'atbun ta takin k'inal te ja'etike. Takin ya kijkitay jilel te pampam ja'etike. Ya me kik' bael te ma sitetik ta bebetik sok ta bay ch'in be te ma xyilike. Ya me jk'atbun ta sakil k'inal ta stojolik te ijk'inale sok ya me jk'atbun ta spamle ta bay chujk'ulike. Te bitik la kale ya me xk'ot ta pasel ku'un ta puersa. Te mach'atik ja' smuk'ul yo'tanik te lok'ombaetike sok teme ay ya jkananik ya yalbeyik: Ja'ex me te diosex ku'untike, teme xi'ik ta stojolike, ya me sk'esbaik bael yu'un k'exlal abi. Ma situben Israel. Kojk' chikinetik, aya me awa'ik stojol, ma sitetik, p'ijanik, ilawilik. Mayuk mach'a k'ax to xan ma sit a, ni k'ax to xan kojk' a te bit'il kabat, ja' te mach'a jtikuneje. Mayuk mach'a k'ax to xan ma sit a, ni k'ax to xan kojk' a te bit'il te j-alwanej, te yabat te Kajwaltike. Bayal bitik ya yil, ja'uk me to, ma xyil k'oem. Ya xu' ya ya'iy stojol, ja'uk me to, xujt' ma xk'ot ta yo'tan. Te Kajwaltik, te bit'il Dios stukel te ya xkoltaywanej, la sk'an yo'tan ya spas smuk' sok jelawen yutsil te bijubtesel yu'une. Pero ja' te lum ya x-elk'anbot sok ya xpojbot lok'el sbiluk, ta spisilik ak'otikix ta chukel, ak'otikix ta mero yutil chukjibal. Ya stsakotik ta yalel. Mayuk mach'a ya x-ak'otik ta libre yu'un. Ya xmakotik ta chukjibal. Ja'uk me to, mayuk mach'a ya xlok'esotik yu'un, xi te Kajwaltike. Ja'uk me to, mach'aex a te ja'exe te ya xch'uun awo'tanik te bila la kale. ¿Mach'a a te jich yo'tan ta ya'iyel stojol te bi ya xk'ot ta pasele? ¿Mach'a la yak' permiso te ya yich' tsalel te Israel, te lum yu'un Jacob, sok te ya xba yich' pojbeyel te sbiluke? ¿Ma bal ja'uk la yak' permiso ta melel te Kajwaltike? Melel ja'ik la sle smulik ta stojol Dios. Ma la sk'an st'unik bael te be te ak'bot yilik yu'une. Ma la sch'uunbeyik te bijubtesel yu'une. Ja' swentail te ilin ta stojolik, la yak'bey castigo ta tulan guerra. Ora nax a tilik jichuk k'ajk', ni ja'uk k'ot ta yo'tanik a. Isaías capítulo 43. Ja' nax koltawanej stukel Kajwaltik. Ja'uk me to, ta ora yo'tik, Israel, te lumat yu'un Jacob, te Kajwaltik te la xchiknantesate ya yalbat: Ma xiwat, jo'on la kak'atix ta libre, jo'on la kik'at ta abiil, jich la ku'uninat. Teme ay ya xk'axat ta mar, tey me ayon ta atojol. Teme ay ya at'un k'axel muk' ja', ma ba ya ajik'an. Teme ay ya xk'axat ta k'ajk', ma ba ya xk'ajk'at, ma ba ya xchik'at te k'ajk'e. Melel jo'on awajwalon, te jkoltawanejon awu'une, te ch'ul Dioson yu'un Israel. Jo'on jmanojat. Te atojol te la kak' te la jkoltayat, ja' te Egipto, Etiopía sok Sabá. Melel toyem atojol la ka'iy ta ko'tan. Muk' ak'oplal ku'un sok k'uxat ta ko'tan. Swenta yu'un ya ku'uninat sok ya jkoltaybat akuxlejal. Jich ta awenta ya kak' winiketik sok nacionetik. Ma me xiwat, melel joynejat me. K'alal ta slok'ib sok jmalib k'aal ya kik' sujt'el tel te ants winiketik awu'une, swenta yu'un ya yich'an tsobel. Ya kalbey te mach'a ay ta norte: Sujt'esbon tel a, ya me kut. Sok ta bay sur: Ma me xakombon, ya me kut. Ik'bon tel te jnich'nab keremetik sok te ach'ixetik k'alal ta k'ubul k'inal, ja' to ta sti'il te balumilale. Ik'bon tel spisilik te mach'atik yich'obonik te jbiile, te mach'atik la jchiknantes sok la jchajbane. Ja' te mach'atik la jpas swenta yu'un ya xchiknaj a te kutsilale. Tikunaik tel te lum ku'une, te ay sitik pero ma xyilik k'inal, sok te ay xchikinik pero ma xya'iyik k'op. Tsob abaik tel apisilik, lumetik, tsob abaik tel, nacionetik. ¿Mach'a ta yolil te neel yalojbey sk'oplal? ¿Mach'a yalojbey sk'oplal te bit'il k'oemix ta pasele? Teme ay testigoetik yu'un te melele, ak'a stejk'anik. Swenta yu'un jich me ay ta a'iyel stojol sok ta alel te smelelile, xi te Kajwaltike. Te Kajwaltik ya yal: Ja'ex testigoex ku'un, te abatetik te la jtsaj jtukele, swenta yu'un ya me sna'bonik jba sok ya me smuk'ulinon yo'tanik, sok te ya xk'ot ta yo'tanik te mach'aon a. ¿Mayuk ba yan Dios te neel chiknajem ku'un a? ¿Mayuk ba ya xchiknaj xan tel yan ta patil te bit'ilone? Jo'on nax jtukel te ajwalilone, mayuk yan mach'a ya xju' ya xkoltaywan. Jo'on nax jtukel, xi. Te Kajwaltik ya yal: Jo'on la kalbey sk'oplal sok tulan k'opojon, la kal te la jkoltayexixe, mayuk bay la spas jich yan Dios, sok te ja'exe testigoex ku'un. Talel ayon te Dioson jtukele, mayuk mach'a ya xju' ya slok'esat ta jk'ab, mayuk mach'a ya xju' ya xch'ay ta jk'axel te bila ya jpase, xi. Te Kajwaltik te ch'ul Dios yu'un Israel, ja' te mach'a ya yak'ex ta libre, jich ya yalbeyex: ¿Ta swenta bit'il ya jkoltayex te ja'exe? Ya jtikun bael winiketik ta Babilonia, sok ya kak' ta jamel spisil te ti' nailetike. Te bit'il bin nax yo'tanik te caldeoetik ya xk'atp'uj ta xk'uxul mel-o'tan. Jo'on ajwalilon, te la jchiknantesex te Israelex. Jo'on te ch'ul Dioson sok muk' ajwalilon awu'unik, xi. Te Kajwaltik la sjam k'axel be ta yolil mar, jun be ta yolil ja' te mero k'ax bayal yipe. Tey la yak' ochel spisil a te soldadoetik te mero k'ax bayal yipike, sok carretaetik, sok caballoetik yu'unik, ta swenta sjinelik. K'axel lajik jilel, ma ba la stam sbaikix jajchel. Jich alaj ta yalel te bit'il ya xtub sk'aal smechail te k'ajk'e. Yo'tik jich ya yalbey Kajwaltik te lum yu'une: Ma me xana'ik te wojeye, ma me xana'ik te bit'il k'axemix tele. Ay me bi yach'il ya jpas. Ya me awil te yo'tik nix ya xchiknaje. Ya jam be ta jochol takin k'inal sok ya kak' ja'etik tey a. Ya me yich'onik ta muk' te jamal chambalametik, te jamal ts'i'etik sok te mutetik avestruz sbiilike. Melel ya kak' xt'om lok'el ja' ta jochol takin k'inal, ya kak' ja'etik tey a, swenta yu'un ya kak'bey yuch' te lum tsabil ku'une. Ja' te lum te chajpanbil ku'une, swenta yu'un ya yalbon yutsil jk'oplal. Ja'uk me to, ja'at Israel te lumat yu'un Jacob, ma la ak'oponon, lubat ta jtojol. Ma la awak'bon chik'bil majt'an chijetik, ma la awich'on ta muk' sok milbil majt'anil. Ma ba lubat ku'un te la jk'ambat majt'anil, sok ma la kuts'inat yu'un sujbelat ta sk'anel pom. Ma la amambonik tel jalal te bujts'an yik', swenta yu'un ya awich'bon tel ta amajtanil ta jtojole. Sok ma la awak'bonik bayal xepoil te milbil chambalametike. Ja'uk me to, ja' nax la alubesonik yu'un te amulike. La awuts'inbonik ko'tan yu'un te bila amen la apasike. Ja'uk me to, ta skaj te Dioson awu'unik, ya jtupbeyex te mulil awu'unik, sok ma ba ya jna'beyexan. Na'a me te ay bila ay ta awo'tan ta jtojole. Ya me kak' jbajtik ta chajpanel. Ich'bon tel te k'opetik awu'une, ya me awil teme mayuk amul ya xk'oat ta lok'ele. Te sbabial ame' atat la sta smul, te maestroetik awu'unik jelawik ta jtojol. Te ajwaliletik awu'unik la sboltesbonik te templo. Ja' swentail te la kijk'itay jilel te lum Israel, ja' te lum yu'un Jacob, te la yich'ik jinel sok ixta k'optayel. Isaías capítulo 44. Ma xyan ayo'tan Kajwaltik, ja' nax Dios stukel. Aybon awa'iy yo'tik Israel, lumat yu'un Jacob, kabatat te jtsa'ojate. Jo'on ajwalilon te jchiknanteswanejon awu'un, te la jchiknantesat te k'alal ma to x-ayinat a, jo'on la jkoltayatix. Ma xiwat, Jesurún, lumat yu'un Jacob, kabatat te jtsa'ojate. Melel ya me kak' okinuk ja' ta jochol takin k'inal, bebe ja'etik ya xk'ot ta bay te takin k'inale. Jo'on ya kak'bey yach'il kuxlejal te ats'umbale, te bendición ku'une ya jtikunbey ta stojol. Jich me ya xmuk'ubik te bit'il awal ts'unubil, te bueno ya yich' malel ta ja'. Jich bit'il sauce te'etik ta ti' muk' ja'. Ay me jtul ya yal: Yu'unon Kajwaltik, te xchie. Yan ya yal: Ja' sts'umbalon Jacob, te xchie. Yan ya sts'ibuy ta sk'ab: Ja' yu'unun te Kajwaltike, te xchie. Sok ya me sbiilinbey xan sbiil Israel, xi te Kajwaltike. Te Kajwaltik ja' te muk' ajwalil sok ak'wanej ta libre yu'un Israel. Te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une ya yal: Jo'on ayon ta sbabial sok ta slajibal. Ma me ayuk yan Dios jich te bit'ilone. ¿Ay bal mach'a pajalon sok? Ak'a k'opojuk sok ak'a xcholbon ka'iy teme aye. ¿Mach'a yalojbey sk'oplal k'alal ta xjajchibal te bit'il ay ta patile? ¿Sok mach'a ya yal te bila ya xk'ot ta pasel baele? Ja'uk me to, muk'ubuk awo'tanik, ma me xiwex. Te jo'one jich la kalbey sk'oplal k'alal to ta namey k'inal, sok te ja'exe testigoex ku'un. ¿Ay bal yan Dios jich te bit'ilone? Ma'yuk yan anjibal, ma'yuk yan kilo, xi te Kajwaltike. Ma lekuk ta ch'uunel lok'ombaetik. Ma xtuunik te mach'atik ya spasik te lok'ombaetike, sok ma xtuunik te lok'ombaetik te bayal sk'oplal ta yo'tanike. Te mach'atik ya xjajch ch'uunik, ja' ma sitetik k'oemik, te ma sna'ik k'inal ta yalele. Ja' swentail te jk'axel ya xch'ayik ta k'inal yu'un te k'exlale. Te mach'a ya xchajban yajkanan te ya xch'uune, te jich k'oem ta yo'tan te bit'il Dios yu'une, tojol ya xch'ay k'aal a. Spisil te mach'atik ya xch'uunike, ya xk'exawik yu'un. Te mach'atik ya'telinejik spasel te lok'ombaetike, winiketik nax. Teme spisilik ya x-ochik ta tejk'anel ta ich'el ta k'op, pek'el me ya xjilik, sok ya me xk'exawik yu'un ta k'axem to xan. Ya me kiltik te bila ya spas te jten tak'ine. Ya stsak te tak'ine, te k'alal tsajubenix ta k'ajk' yu'un a, ya xjajch chajban stenel ta martillo. Buen tulan a'tel ya spas sok te sk'abe. Teme ma xwe' te jten tak'ine, ya xlaj yip te sk'abe, sok teme ma xyuch' ja'e, ya xlub. Sok ya kiltik te mach'a ya x-a'tej sok te' ya yich'bey sp'isol ta regla, ya skits'bey srayail ta lápiz sok compás. Ta ora ya stsak te formon, ya xjajch ta a'tel, jich ya xpas tal lok'om ba. Te ja' slok'om ba winik yilele, buen t'ujbil nax yutsil, ora ya xba snajk'an ta templo. O teme ay mach'a sts'unoj te cedroetik te ya xmuk'ub yu'un te ja'ale, jich ay cedroetik te ya sts'ete, o k'antaj sok k'antulan te yak ta skanantayel ta ja'maltik, ja' to k'alal muk'ix ta lek a. Jich te ants winiketik ya xtun yu'un spasel sk'ajk' a, ya yich'ik bael smajk'alel yu'un ya sk'atinik, sok yan xan smajk'alel ya spay swe'el a, sok yan xan smajk'alel ya spasbey slok'om ba a te Dios yu'une, te ya xjajch' skejan sba ta stojol. O teme olil te te' ya yak' xtil ta k'ajk', ya swok' tibal a, ya sti' te wo'bil tibale, bujts'an yo'tan ya xjil yu'un. Sok ya xk'ixnaj sba a, jich ya yal yu'un: Mero lek te bit'il ayon ta sts'eel te k'ajk'e, yakonix ta chik' yu'un, xi'. Yan te sobrail te te' ya spasbey slok'om ba te Dios yu'une, ya skejan sba ta stojol ta sch'uunel, sok ya yalbey wokol: Koltayawon, melel ja'at Diosat ku'un, xi' ta yalel. Te ants winiketik ma sna'ik k'inal ta yalel, ma xk'ot ta yo'tanik, ma situbenik ta yalel te ma xju' yu'unik yilele, mero makal ta yalel te yo'tanike, jich ma sna'ik stojol. Ma xju' yu'unik snopel, ay to sk'an na'el yu'unik te ya xk'ot ta yo'tanike, te yakuk yalik: Olil te te' la kak' tiluk k'ajk' a, te ak'ale tak' k'ajtel jwe'el a, la jwok' tibal a sok we'on. Te smajk'alele la jpas a te bi la ilaybile, jun smajk'alel te' te bi yakon ta sch'uunele te xi'uke. Te mach'atik jich ya spasike, ta mero melel jich k'oem te bit'il yakalik ta slo'el k'ajk'altane. Melel ya yak' sbaik ta lo'layel yu'un te lotil nopjibaletike. Te mach'atik jich ya spasike, ma xju' ya skolta sbaik. Mero mayuk sbiilik ta sna'el stojol te bitik ay ta sk'abik te puro lote. Kajwaltik ya spasbey perdón sok ya skoltay Israel. Te Kajwaltik ya yal: Israel, te lumat yu'un Jacob, na'a me te ja'at kabatate. Ja'at kabatat, melel jo'on la jchajbanat. Israel, ma me xch'ayon ta awo'tan. Jo'on la jch'aybatix ta jk'axel te faltaetik sok te muliletik awu'une, jich bit'il ya xch'ay ta jk'axel te tokale. Sujt'anik tel ta jtojol, melel kak'ojatix ta libre, xi'. Ja'at ch'ulchan, awunan, binuk nax awo'tan yu'un te bila spasoj te Kajwaltike. Toyesaik ta alel: Bin nax yutsil, xanik me. Ja'ex te ayex ta ye'tal balumilale, ja'ex witstikil sok ja'maletik ta apisilik sok te te'etik awu'unike. Binuk nax me awo'tanik ta aw. Melel te Kajwaltik la yak' ta ilel te yutsilale. Libre la yak' te Israel, te lum yu'un Jacob. Te Kajwaltik jich ya yalbat: Ja' te j-ak'banej ta libre awu'une, te la xchiknantesat te k'alal mato x-ayinat a. Jo'on ajwalilon, te la jchiknantes spisil te bitik aye. Jo'on la jlim bael te ch'ulchane sok la jtulantes te balumilale. Mayuk mach'a la skoltayon. Ma xkak' te ya xk'ot ta pasel te bila la yalbey sk'oplal te lotil j-alwanejetike. Jo'on ya kak' jowejuk sjolik te mach'atik ay bila ya xtal ta yo'tanike. Jo'on ya kak' ya skontroin sbaik ta k'op te mach'atik p'ijike, sok te bitik ya sna'ik puro jowil k'op me ya xk'ot ta lok'el. Ja'uk me to, ja' ya kak' k'otuk ta pasel sk'op te abatetik ku'une, sok te lekuk ya xk'ot ta lok'el. Te bitik chajbanbil yu'un te mach'atik tikuneje, ya me kal ta jamal. Te Jerusalén ya xnoxan yajwal, sok te lumetik yu'un ta Judá ya me yich'an pasel. Jo'on ya kak' jajch'uk xan te jinem ts'ajketik yu'une. Jo'on ya xju' ya kal mandal te ya xtakej te mar, sok te be ja'etik yu'un mero mayuk ya'lel ya xjil. Jo'on ya kalbey te Ciro, Ja'at me jkananchijat ku'un ya xk'ot, ya me apas spisil te bila ya sk'an ko'tane, ya me kut, sok ya kalbey te Jerusalén, te ja'ate ya me awichan pasel, ya me kut, sok te ja'at templo, ya me yich' ak'el te awibtajibe, ya me kut, xi te Kajwaltike. Isaías capítulo 45. Te Kajwaltik la yak'bey ta swenta Ciro te a'tele. Te Kajwaltik la yak'bey ya'tel ta muk' ajwalil Ciro. La stsak ta sk'ab swenta yu'un ya smandaltes te nacionetike, sok te ya spojbey ya'tejibik ta guerra te muk' ajwaliletike. Te Kajwaltik ya spas ta stojol Ciro te ya xjam te smajk'il yochibal te lumetike, te ma me ayuk mach'a ya xju' yu'un smaktiklayel. Ta ora yo'tik jich ya yalbey: Jo'on ya xne'lajon bael awu'unik, ya me jbus k'in koel te witstikile, ya me jk'as te smajk'il yochibal lum te pasbil ta bronce, sok ya me jwuy te ch'ixil tak'inetike. Ya kak'bat te k'ulejalil te nak'bilike, ja' te k'ulejalil k'ejbilik ta muken ta bayawile, swenta yu'un ya me ana' stojol te jo'on ajwalilon, te Dioson yu'un Israel, te la kik'at ta abiile. Ta swenta xk'uxteil ku'un te kabat Jacob, ja' te lum yu'un Israel te jtsaoje, la kik'at ta abiil, sok la kak'bat awich' awa'tel te ich'bilat ta muk' yu'une. Manchuk me ma'yuk bay ya ana'bon jba te ja'ate. Jo'on nax ajwalilon jtukel, ma'yuk yan. Ma'yuk yan Dios jich te bit'ilone. Jo'on jchajbanejatix sok awip, manchuk me ma xana'bon jba. Swenta yu'un ya me sna'ik ta spisilik te ayik ta slok'ik k'aal k'alal ta smalik k'aal. Ma me ayuk yan Dios jich te bit'ilone. Jo'on jtukel ajwalilon, ma'yuk yan. Jo'on ya jchiknantes te sakil k'inal sok te ijk'inale. Ya kak' utsubuk te k'inale, ya kak' taluk te woklajele. Jo'on ajwalilon, ya jpas ta spisil. Te yu'el Dios ma'yuk bi ya spajbey smuk'ul. Jo'on ya jtikun tel k'alal ta toyol te tsalawe, jich bit'il ts'ujul ya xyal tel ta ch'ulchan sok te ja'al yu'un te tokale. Te lum k'inale ya me yuch'. Jich ya xchiknaj tey a te kolel jich bit'il awalil ya sitin. Sok ta sts'eel ya me xnichin te bitik toj ta pasele, xi te Kajwaltike. Te pak'bil oxom te pajal sok yantik xan, ma xju' ya xjajch ta k'op ta stojol te mach'a pasot yu'une. Te pak'bil ajch'al ma ba ya yalbe te mach'a ya x-a'tej ta stojole: ¿Bi yakat ta spasel? Ma xi'uk. Te bila pasbil yu'une ma ba ya yalbey: Te ja'ate ma xana' a'tel, ma xi'uk. Te jtul nich'anil ma xju' ya yalbey te sme' state: ¿Bi yu'un la awak' ayinukon li' ta balumilal to? te xie. Te Kajwaltik, te ch'ul Dios yu'un Israel, te la xchajbane, ya yal: ¿Ya bal awich'bon jk'op yu'un te jnich'nabe? ¿Ya bal awak'bonik jnop te bi ya kut ya jpas te bitik ay ku'une? Jo'on la jchiknantes te balumilal sok te yajwale. La jlim bael ta jk'ab te ch'ulchane, sok la kal mandal te ya xchiknaj spisil te bitik xlemlajanik ta ch'ulchane. Jo'on la jpas te ya xchiknaj te Ciro swenta yu'un ya me ya'iy tsalaw. Ma ba wokol ya jtojtes te beetik yu'une. Ja' me ya xcha'pasbon te lum ku'une, sok ya yak'bon ta libre te mach'atik baemik ta mosoil ku'une. Ma ba ya sk'anbe stojol te ya'tele, ni yan majt'anil yu'un, xi. Ja' k'opoj stukel te Kajwaltik te spisil ya xju' yu'une. Te Kajwaltik ya yalbey te Israel: Te mach'atik ya x-a'tejik ta k'inal ta Egipto, te mach'atik chombajeletik ta Etiopía, sok te yajwal Sabá, te toyolik ta jyalele, ya me xtal yak' sbaik ta atojol. Abatetik me ya xk'ot awu'un, ayik me ta cadena ya st'unat bael. Ya me skejan sbaik sok ya me yalik wokol ta atojol. Ta smelelil ay me ta awolilik te Diose, sok ma'yuk tsobol te Diose, ma'yuk yan, xiik me ta yalel, xi te Kajwaltike. Ja'uk me to, ja' Diosat atukel te machikonukat ta ilele, Diosat te jkoltawanejat yu'un Israel. Spisilik te mach'atik ya spasik lok'ombaetik ya me xk'exawik yu'un. Pek'el me ya xjilik sok ma'yuk sk'oplalik ya xk'otik. Ja'uk me to, te Israel koltayotix yu'un te Kajwaltike. Sbajtel k'inal te koltayel la yak'beye. Mero ma xjilik ta k'exlal stukelik, ni ma me pek'eluk ya xjilik yu'un. Te jchiknanteswanej yu'un te ch'ulchane, ja' te Dios te ajwalil stukele. Ja' te la spas te lum k'inal sok te la schajban. Ja' te tulan la snajk'ane. Te mach'a la xchiknantese, ma yu'unuk la sk'an te jochol ya xjile. Ay me yajwal ya xk'ot, jich ya yal: Jo'on ajwalilon, ma'yuk yan. Ma ba muken ya xk'opojon ta bay ijk' k'inal. Ma yu'unuk ya kalbey te mach'atik sts'umbal Jacob: Tey me ya aleon a te banti mayuk bi ay. Ma xookon. Jo'on ajwalilon, smelelil ya xk'opojon. Ja' ya kal te bila stojile, xchi. Kajwaltik la stij ta k'op lok'ombaetik. Te Kajwaltik ya yal: Tsob abaik, la'ik, noptsajanik tel ta apisilik te jay chajp mach'atik kuxulex to ta lumetike. Mero mayuk bi ya sna' te mach'atik ya sbentesik ya jkananik te pasbil ta te', te ya xjajch sk'oponik te sDiose, te ma xju' ya xkoltayotik yu'une. Ak'a k'opojikuk sok ak'a stejk'an sbaik ta yak'el pruebaetik. Ak'a sjojk'obey sbaik teme jich yo'tanike. ¿Mach'a la sneltesbey sk'oplal ta alel ta xjajchibal in bitik to? ¿Mach'a la yalbey sk'oplal k'alal ta namey tel? Xi'ukik me. ¿Ma bal jo'okon te ajwalilone? Mayuk yan Dios jich bit'ilon. Ta jtojol mayuk yan Dios te ya ya'iy tsalaw sok te ya xkoltawane. La'ik ta jtojol, ya me jkoltayex. Ja'ex te lumetik ta bayuk ayukex k'alal st'i'il te balumilale. Melel jo'on nax Dioson, mayuk yan. Jo'onix la jta jba ta alel jtukel. La kal ta jamal te jo'on ya ka'iy tsalawe. Te bila kaloj ta jamal, ya me xk'ot ta pasel. La kal te ya me xtal skejan sbaik ta jtojol spisil te ants winiketike, sok ta spisilik ya me staonik ta alel. Jich me ya yalik: Ja' nax te Kajwaltik te ay ta swenta tsalaw sok te ay yu'el stukele, xiik me. Spisilik mach'atik ya yak' slab yo'tanik ta jtojol, ya me xk'exawik yu'un. Ta jwenta jtukel, tsalwanej ya xk'otik ta lok'el spisil te lum Israel, sok toyeb nax me k'inal ya'iyik ku'un, xi te Diose. Isaías capítulo 46. Te lok'om ba Bel ya spajk'an sba, sok te lok'om ba Nebo ya xyal ta lum. Te lok'ombaetik kuchbilik bael ta burroetik sok ta yantik chambalametik. Bayal yalal te ijk'atsil ya xkuchik bael te chambalametik te luk'benike. Te lotil diosetik ya stinan sbaik, ya xyalik ta lum, ma xju' yu'un skoltabel sbaik. Ja'ik uuk ya x-ich'otik bael ta yan k'inal. Te Kajwaltik ya yal: Aybon awa'iy stojol, ja'ex sts'umbalex Jacob, apisilik te kuxulexan te Israelexe. Jo'on jkuchojex te k'alal mato x-ayinex ae. La jpetex bael ta jk'ab, sok ja'nix jich ya jpasulay bael k'alal ya xmamalubex. Te k'alal sakix ajolik a, ja'nix jich ayex ta jk'ab. La jpasix, sok jich nix ya jkuchex bael. Ayex ta jk'ab sok ya jkoltayex. ¿Mach'a ya apajon sok a te ja'exe? ¿Mach'a te pajalon sok ta ak'opike? Ay mach'a ya slok'es bayal oro ta sbolsaik, sok ya slikbeyik yalal te plata. Ya spas trato sok te jten tak'ine, te yakuk pasbotuk junuk dios yu'un a, swenta yu'un ya skejan sba ta stojol sok ya xch'uun. Ya skajan bael ta snejk'elik, ya xbajt'ik sok, ya xk'ot snajk'anik ta skajtijib. Tey ya x-ayin a, ni ma stij sba ta yawil. Manchuk me ya yawtayik bayal ta sk'anbeyel koltayele, k'axel ma sjak', sok ma xju' yu'un ya skoltay ta xk'uxulil te swokolike. Na'ik me, mulawiletik, ma xawak' abaik ta k'exlal, nopaik ta lek. Na'ik me te bitik k'oemik ta pasel ta namey k'inale. Jo'on nax Dioson, mayuk yan. Dioson jtukel, mayuk yan pajalon sok. Jo'on la kalbey sk'oplal ta xjajchibal te slajibale. La jlok'es ta alel te bila ya xk'ot bael te k'alal ta namey k'inale. Jo'on ya kal te ya me yich' pasel te bitik ya jchajbane, ya me jpas spisil te bitik ya jlok'es ta alele. La kik' jtul winik ta slok'ib k'aal te ya xtal ta k'ubul k'inal. Jich bit'il ja'mal mutetik te ya stsak sti'ik te chambalametike, jich ya xk'ot ta pasel te bitik chapal ku'une. Teme jich kaloj, jich nix ya jpas. Te bitik jchajbaneje, jich nix ya xk'otes ta pasel. Ay bon awa'iyik ja'ex te tulan awo'tanike, te yakalex ta yalel ta awo'tanik, te bayal to k'aal ta yalel te ya x-ochex ta libre. Jo'on ya kak' te ya xnojpsaj tel te ya x-ak'awanon ta libre. Te kolel ku'une ma ba ya xjalajix, ma ba bayalix k'aal ya sk'an. Jo'on ya kak'bey Sión te kolele, ja' ya kak'bey Israel te kutsilale, xi te Kajwaltike. Isaías capítulo 47. Laj Babilonia. Te Kajwaltik ya yal: Koan, naklan ta ts'ubil lum, ja'at te ach'ix Babiloniaat te mato ayuk amamlale. Koan ta amuk'ul naktijib, ja'at te ach'ix Caldeaate, naklan ta lum. Melel ma me ayuk mach'a ya yalbat xan: T'ujbilat sok teb stael te awutsilale, te xi' ak'oplale. Tsaka me te acha', juch'a te harina, lok'esa te smuk'il ajole, nita moel te atseke, t'anana te awa'e, k'axan ta awakan ta bay te muk' ja'etik. Ak'a chiknajuk abak'etal, ak'a chiknajuk ta jk'axel. Ya me kich'bey spakol, mayuk mach'a ya xu' ya skomon. Manchuk me ya yalbon wokol, xi te Diose. Te j-ak'wanej ta libre ku'untike, ja' te ch'ul Dios yu'un Israel. Te sbiile, ajwalil te spisil ya xu' yu'une. Jich ya yal: Ch'abanax me ta nakle, ja'at te ach'ix Caldeaate. Nak' aba ta ijk'inal, melel mayuk mach'a ya yalbat xan. Ja' mero me'il yu'un te nacionetike, ma xi'uk xan ak'oplal. K'alal ilinon ta stojol te lum ku'une, la kak' ta k'exlal, la kak' ochuk ta ak'ab. Te ja'ate ma la ana'bey yo'bolil sbaik, sok la awak'bey ta stojol mamaletik te yalal yugo te awu'une. Jich la awal: Jo'on me'el ajwalilon sbajtel k'inal, xaat. Ma ba k'opoj awo'tan yu'un. Ma la anop te bit'il ya xk'oat ta lok'el ta slajibale. Ja' yu'un ay awa'iy stojol ora yo'tik to. Ja'at ants te toyol awo'tan yu'un t'ujbil k'ulejalile. Te jun awo'tan ayat ta amuk'ul naktijibe, te jich yakat ta yalel ta awo'tan: Jo'on nax jtukel, mayuk yan jich te bit'ilone. Jo'on ma ba xjilon ta meba antsil. Ma me yu'unuk mayuk kalatak ya xjilon, te xaate. Ajnax, ta junax k'aal, ya me xk'ot schebal te woklajel ta atojole. Meba ants ya xjilat sok mayuk awalatak. Manchuk me bayal buelta ya apas ak' chamel sok pik'abal. Te ja'ate awich'oj aba ta muk' sok te bila amen ya apase, sok la anop ta awo'tan: Mayuk mach'a ya yilon, xaat. Te ap'ijil sok te bitik ya ana' ta ak'ope ya slo'layat. La anop ta awo'tan: Jo'on nax, mayuk yan jich te bit'ilone, xaat. A'uk me to, ya xtal te woklajel ta atojol. Ma xju' awu'un skomel. Manchuk me ay bitik chujk'ul te ya apase. Ya me xtal ta atojol te muk'ul woklajele. Ma xju' awu'un smakel. Ja' te tulan woklajel ta atojol te ma na'biluk te ora nax ya xtale. Pasulaya me kiltik te ya ana' spikel k'abal sok te ya awak' chamele. Jich bit'il la apasulay te k'alal jch'elat to ae. Ya me awil teme ya xtuun awu'un jtebuke. Ya me awil teme ya xi'at a te ants winiketike. Mero ma x-at ta jba te mach'atik tojteswanej awu'une. Hasta lubenatix yu'un. Ak'a talukik te j-il ek'etik awu'une. Te mach'atik ay bi ya xtal ta yo'tan ta yilel te ek'etike. Te mach'atik ya yalbey sk'oplal te bi ya xk'ot ta pasel ta jujun u. Ak'a me yalik te ya skoltayate. Ja'uk me to, pajalik sok te takin ak, ora nax ya xk'ajk'ik. Ma xju' ya skolta sbaik lok'el a. Melel te k'ajk'e ma jichuk nax te bit'il ak'ale, te ya xnajk'ajat ta sts'eel te ya ak'ixnaj abae. Jich ya xk'oat ta lok'el sok te mach'atik ya snek' yilel te ek'etike, te k'ax bayal bila la apas sok ta spisil a te akuxlejale. Jujujtul la st'unik bael te slotil beyike, ma me ayuk mach'a ya skoltayat. Isaías capítulo 48. Kajwaltik ya yalbe sk'oplal pitik ya xtale. Ay awa'iyik stojol te bi ya kale, ja'ex te sts'umbalex Jacob, te ja' abilinej te Israel, sok sts'umbalex Judá. Teme ay bila ya awalik ta jamal, ja'nax ya awalik ta swenta te Kajwaltike. Ya ak'oponik te Dios yu'un Israel, manchuk me mayuk bila smelelil ni stojil ta awo'tanik. Ya awalik te tey talemex a ta bay te ch'ulume, sok te ja' ya x-ipajex a te Dios yu'un Israel, te ja' sbiil te ajwalil te spisil ya xju' yu'une. K'alal ta xjajchibal la kalbey sk'oplal te bitik k'axemixe, jo'onix la kak'beyex ana'ik stojol. Ora nax a'tejon k'ot ta pasel ta melel. Melel jna'oj stojol te mero tulan te awo'tanike, te jich tulanex bit'il hierro, ma xju'ex ta puxel jichuk bronce. Jich nameyix te la kalbeyex, ja' la kal tel a te k'alal ma to xk'ot ta pasel a. Ja' yu'un ma xju' ya awalik. Ja' la spasbotik te kajkanantike, te lok'om ba te la jpastike, ja' la yal mandal, ma me xjawukex. Te ja'exe awa'iyojik spisil, p'ijanik me yu'un, jich me ya xch'uun awo'tanik te melel te bila la kale. Ta ora yo'tik ya kalbeyex awa'iyik bitik yach'il, ja' te bitik muken te ma ba ana'ojike. Ja' te bitik ya xchiknaj yo'tik, ma me ja'uk te nameyixe. Ja' te mayuk bay awa'iyojbey sk'oplal ta alel ta k'alal ora yo'tik. Ja' yu'un ma xju' ya awalik, na'ojtikix stukel, ma me xjawukex. Te ja'exe mayuk bay awa'iyojbeyik sk'oplal ta alel, ni ma ba ana'ojbeyik sba. Melel ma kal te achikinike, jo'on jna'oj te ma tojuk awo'tanik ta jtojol, sok te atalel k'axin k'opex te k'alal ma to x-ayinex ae. Ja'uk me to, ta swenta te xk'uxul ko'tan jtukele la jts'ikbeyex, sok ta swenta te lek jk'oplale ma la jinex. Jo'on la kutstesex, ja'uk me to, ma jichuk te bit'il ya yich' utstesel te plata, jich la jkutstesex ta woklajel, ta swenta sk'al horno k'oem. Jich la jpas swenta yu'un ya me xchiknaj kutsilal jtukel, melel ma xju' ta boltesel te jk'oplale. Ma jk'an te yan mach'a ya yak'bey yutsilalin te kutsilale. Kajwaltik ya skoltay te lum yu'une. Ay bon awa'iy stojol, ja'at Israel, te lumat yu'un Jacob, te ja'at la kik'ate. Jo'on nax stukel te jip tul diosone, talel ayon ta sbabial sok ta slajibal. Ta jk'ab la kak'bey sta yip te balumilale, ta jk'ab la jlim bael te ch'ulchane. Te k'alal la kalbey sbiil, jich jajch'ik ta chiknajel. Tsob abaik apisilik te ja'exe, sok ay awa'iyik stojol. ¿Mach'aex la awalbeyik sk'oplal te bila ya xk'ot ta pasele? Te winik te jtsa'ojixe, ja' me ya spas te bila jnopoj te ya xk'ot ta pasel ta Babilonia sok ta stojol te sts'umbal kaldeoetike. Jo'on te jich la kale, jo'on la kik', jo'on la kak' taluk, sok ta bay ya xbajt'e, lek ya xk'ot ta lok'el. Noptsajanik tel ta jtojol, ay awa'iyik stojol. K'alal ta xjajch'ibal, mayuk bay muken ak'opojon, sok te k'alal k'ot ta pasel spisil, tey ayon a. Jich yu'un ta ora yo'tik te jo'on ajwalilon la kak'beyix te ku'ele, sok la jtikunix bael, xi te Kajwaltike. Jich ya yal te Kajwaltik te ak'wanej ta libre awu'une, te ch'ul Dios yu'un te Israele. Jo'on te ajwalilon te Dioson awu'une. Jo'on ya jbijubtesat ta swenta te alekilale. Jo'on ya kik'at ta be ta bay ya sk'an ya at'un baele. Ja' mero lek te lajuk awich' ta muk' te mandaliletik ku'une, te jichuke, te awutsil alekile, jich amuk'ub k'oem te bit'il snojel ja'. Jich me lek k'oat ta lok'el te bit'il kechet ya xben yip te mar. Te ats'umbale, ma me p'isbiluk yajtalul te jichuke, Ma xju'ix ta ajtayel jich bit'il si'al mar. Jo'on mayuk bi ora la sk'an ko'tan te ya jinat te jichuke, ni ma la sk'an ko'tan te ya kijkitayate, te ya jch'ay sit ta atojole, xchi te Kajwaltike. Lok'anik ta Babilonia, ananik bael ta stojol te kaldeoetike, pukbeyaik sk'oplal ta aw sok yutsil awo'tanik te k'ope, sok ak'aik ta na'el stojol k'alal ta sti'il te k'inale. Jich me ya awalik: Te Kajwaltik la yak'ix ta libre te Jacob te yabate, xaix me. Manchuk me la yak' k'axel ta bay jochol takin k'inaletik, ma la ya'iyik takin ti'il. Ja' la stob te tone, la yak' t'omuk lok'el ta okinel ja' tey a. Ya yal te Kajwaltike: Yan te mach'atik amenike, mayuk yutsil slekil stukelik, xchi. Isaías capítulo 49. Te yabat Kajwaltik ya yak' sakubuk k'inal ta stojol nacionetik. Ay awa'iyik stojol, ja'ex lumetik ta ti' mar. Aybon awa'iyik stojol, nacionetik te k'ubul ayexe. Te Kajwaltik la yik'on te k'alal ma to x-ayinon a, la yalbon lok'el te jbiil, k'alal ayon to ta xch'ujt a te jme'e. Te ke jich la sk'atbun te bit'il puñal te juxbile, la snak'on ta yaxinal te sk'abe. Jich la sk'atbunon te bit'il sjayal sni' ya'tejibal t'im, tey la sk'ejon ta yawil te xkuchoj ta spate. Jich la yalbon: Israel, ja'at kabatat, ja' me ta awenta te ya kak' ta ilel te kutsilale, xchi. Te jo'on la kalix ta ko'tan: Tojol nax k'axon ta a'tel, la jlajin kip, mayuk bi la jta jtebuk a, xoon. Ta smelelil ayonix ta swenta te Kajwaltik, te stojol jk'ab ay ta sk'ab te Dios ku'une. Kich'o ich'el ta muk' ta stojol te Kajwaltik te Dios ku'une, yu'unix ja' kip stukel a. Te Kajwaltik ju' la xchiknanteson k'alal ta xch'ujt jme', swenta yu'un yabat me ya xk'oon. Ja' la yak'bonix ta jwenta sujt'esel ta stojol te Israel, ja' te lum yu'un Jacob, te jun me ya xk'ot soke. Jich ya yalbon: Ma tik'uk a te ja' nax kabat yu'un te ya anajkan xan te jayeb ta jchajp sts'umbal Jacob, sok te ya apas te ya sujt xan tel te mach'atik kuxulik xan ta Israel. Jo'on ya jpas te ya sakub k'inal awu'un ta stojol te nacionetike. Ja' te ya awich'bon bael te kolel ku'un. Ja' to ta bay k'ubul k'inal bael yu'un te balumilale, xchi. Te Kajwaltik te j-ak'wanej ta libre, ja' te ch'ul Dios yu'un Israel. Ya yalbey te lum te jk'axel yich'ojix ilayele, ja' te yilayejik te jyanlumetike, ja' te yich'oj mosoinel yu'un te j-uts'inwanejetike. K'alal ya yilex te muk' ajwaliletik sok te bik'it ajwaliletik, ya me xjajch'ik, sok ya me xtal skejan sbaik ta atojol. Melel jo'on ajwalilon, te ch'ul Dioson yu'un Israel, la jtsaat, sok ya me jk'otes ta pasel te jk'ope, xchi. Ya yich' pasel xan Jerusalén. Te Kajwaltik ya yal: Ja' yorail a te ya ka'iybat stojol te ak'ope, sok ja' yorail kolel a te ya jkoltayate. Jo'on ya jkanantayat, ja' ya kak'bat ta awenta te trato ku'un sok te lume, ta swenta spasel xan te lum k'inale, swenta yu'un ya yu'uninik xan te lum k'inal te jineme. Swenta yu'un ya yich' albeyel te mach'atik ayik ta chukele, lok'anik ta libre, xim me sk'oplalik. Sok ya yich' albeyel te mach'atik ayik ta ijk'inale, lok'anik ta sakil k'inal, ya x-utot. Ta sch'ixil bael te beetik, ya me sta akiltik tey a, sok ta bayuk ay te witstikil te t'axale, ay me swe'el xcham sbalamik tey a. Ma me ayuk wi'nal, sok ma me ayuk takinti'il ya ya'iyik. Ma x-uts'inotik yu'un te k'ale, nix k'ixnal te k'inale. Melel k'u xik' ta ko'tan, sok ya xne'lajon yu'unik, sok ya kik' bael ta slok'ib ja'etik. Ya me jam te be ta bay ya xk'ax bael ta witstikil, sok ya me kak' te ya yich' pamanel te beetike, xchi te Kajwaltike. Ilawilik, ya xtalik ta mero k'ubul k'inal, ay ya xtalik ta stojol norte, ay ya xtalik ta stojol smalib k'aal, sok ay ya xtalik ta bay sk'inal Asuán. Ja'at ch'ulchan, awunan yu'un yutsil awo'tan. Ja'at lum k'inal, nojuk me yutsil awo'tan. Ja'ex witstikil, wilanik ta aw yu'un yutsil awo'tanik. Melel te Kajwaltik la smuk'tesbeyix k'inal ya'iy te lum yu'une, la sna'beyix yo'bolil sba yu'un te swokole. Te Sión la yal: Te Kajwaltik la spijteson jilel, te Dios ku'une ch'ayon ta yo'tan, xiwan ta yalel. Ja'uk me to ya yal te Kajwaltik: ¿Ya bal xch'ay ta yo'tan yal te antse? ¿Ya bal yijkitay ta yo'tan xk'uxtayel te mero yale? Repente ya xch'ay ta yo'tan yal te antse, yan te jo'one ma xch'ayat ta ko'tan atukel. K'axel ayat ta ko'tan, spisil ora ay ta ko'tan te ts'ajketik awu'une. Te mach'atik ya xcha'pasbeyex, ya me yak'ik bael puersa. K'ax jich te bit'il te mach'atik la sinexe. Bajtikix te mach'atik jochol la yijkitayat jilele. Toya moel te asite, ilawil ta sjoyobal, ilawil bit'il ya stsob xan sbaik spisilik sok ya sujt'ik tel ta atojol. Jo'on ajwalilon te kuxulone, ya kal ta jamal, ta spisilik jichik bit'il sch'alil ak'u' te ya alape, jich k'oem te bit'il sch'alil jtul ach'ix te ya xnujbinixe. Puro jimbil ts'ajkix ta neelal te alumale. Jimbil, jojch'ajem jilel awu'un te lum k'inale. Ja'uk me to, ta ora yo'tik te ak'inale, ch'in me ya xk'ot, yu'un ta skaj te ants winiketike, te mach'atik la sinate k'ubul ayik. Te anich'nab la akuy te ch'ayemik baele, ya yalbeex ta achikinik: Jalum k'inaltik mero ch'in xujt me ku'untik. Pasbotik muk' kawiltik yu'un ya x-ayinotik tey a, xiik me. Jich wan ya awal ta awo'tan: ¿Mach'a la yak'bon te alaletike? Jo'on ma'yuk kalatak sok ma ba x-alajon. K'ejel ik'bilon bael ta yan lum, k'ejel ayon. ¿Mach'a la sch'ijtes? Tukel yijkitayejonik jilel, banti talemik, xaat me, xi. Te Kajwaltik ya yal: Ya me jpas ta mandal te nacionetik, ya kak'bey seña yilik te lumetike, swenta yu'un ya spetbeyex tel te anich'nabik sok te awantsil nich'nabike. Ya me skajanik tel ta snejk'elik. Te muk' ajwaliletik jich me ya xk'otik te bit'il atatike, sok te yantsil anich'nabike jmon alal me awu'unik. Ya me spajk'an sbaik ta lum ta atojolik. Ya me slek'beyik stanil te awakanike. Jich me ya ana'ik te jo'on ajwalilon. Sok te mach'atik ya yak' smuk'ul yo'tanik ta jtojol, jich ma ba ya staik k'exlal, xi te Kajwaltike. ¿Ya bal xju' ta pojel lok'el ta sk'ab te k'ak'al winik te bitik stsakoj ta guerra? ¿Ya bal xju' xkol lok'el jtul chukel ta sk'ab te jtsalwaneje? Te Kajwaltik ya yal te jichnix ya xk'ote. Te k'ajk'al winike ya me xpojpot lok'el ta sk'ab te bila yich'ojixe. Te jtsalwaneje ya xpojpot lok'el ta sk'ab te bila yich'ojix ta guerra. Jo'on me ya kil jba sok mach'a ya sk'an sleat yu'un ya yak'bat guerra. Jo'onix tukel ya jkoltaybat te anich'nabe. Ya me sujt te j-uts'inwanejetik awu'un, te ya xjajch' ti'ik te sbak'etalike. Sok ja' ya kak' te ya xyakubik sok te sch'ich'elike. Jich me ta yo'tanik te bit'il trago. Jich me ya sna'ik spisil te ants winiketik ta balumilal te jo'on ajwalilon, te jkoltaywanejon awu'une. Te jo'one ja' yipon Jacob, jo'on j-ak'wanejon ta libre awu'un, xi te Kajwaltike. Isaías capítulo 50. Te Kajwaltik ya yal: Ma me xakuyik te jo'on la jtikun sujt'el te Israele, te jich k'oem te bit'il ame' te ja'exe. Jich bit'il jtul winik ya stikun sujt'el te yiname, o la jcho'nex bael ta mosoil, skaj te ay mach'a ay jpet yu'une. Baex ta chonel ta skaj te la ale amulike. Israel te ame'ik te ja'exe, ijk'itayot jilel ta skaj te toyol la awak' abaike. ¿Bi yu'un te k'alal talone mayuk mach'a la jta? ¿Bi yu'un te k'alal ay mach'a la kik' mayuk mach'a la sjak'bon? ¿La bal akuyik te mero ma xju' ku'un pojbelex lok'el tele? ¿La bal akuyik te ma xju' ku'un kak'ex ta libre? Ta jbal nax mandal ku'un tik' ya xtakej a te mare, sok te be ja'etik ya xk'atbujik ta takin k'inal. Swenta yu'un ya me xlajik ta takin ti'il te chayetike, sok ya me xk'aik yu'un te mayuk ya'lele. Jo'on ya kak'bey slap mel-o'tan pak' k'oem te ch'ulchan, ya jmuk ta ch'ixal pak', xi te Kajwaltike. Smuk'ul yo'tan yabat Kajwaltik ta yolil woklajel. Te Kajwaltik la yak'bonix bijubtesel, swenta yu'un ya jmuk'tesbey k'inal ya'iyik te mach'atik lubenike. Ja' te k'opetik te ya xam k'inal ya'iyik yu'une, ta jujun sab ya yak'bon ka'telin ya'iyel stojol, lamal ko'tan ta ya'iyel. Te Kajwaltik la yak'bonix sbijil ko'tan, ma ba la jtoy jba, sok ma ba la jsujt'es spat ta stojol. Jun ko'tan la kak'bey smajbonik te jpate, sok jun ko'tan la kak' te ya sbulbonik te kisime. Ma ba la jk'ej bael kelaw ta stojol te mach'atik la yixtak'obtayonik sok te la stubtayonik. Te Kajwaltik ja' me te ya skoltayone. Ja' swentail te ma x-ejch'enajon yu'un te ixtak'obtayele. Jich yu'un toj ya jts'unaj jba jich bit'il te tone, yu'un ya jna' te ma ba ya xjilon ta k'exlal. Ay ta jts'eel te mach'a ya xk'opoj ku'une. ¿Ay bal mach'a ay ta yo'tan skontrainbelon? Pajal me ya xbootik ta stojol juez. ¿Ay bal mach'a ya yal te ay ta swenta sle'belon ta k'ope? Ak'a taluk sok ak'a yalbon. Te Kajwaltik ja' te ya skoltayone. ¿Mach'a ya xju' ya yak'on xan ta lajel? Spisil te jkontraotak ya xch'ayikix bael, jich bit'il k'u'il te ya xlajinotik yu'un joch'. Ja'ex te ya awich'ik ta muk' te Kajwaltike, sok te ya awa'iybeyik stojol sk'op te yabate. Teme ya xbeenex ta ijk' k'inale, teme mayuk bay sakuben te k'inale, ak'a smuk'ul awo'tan ta stojol te Kajwaltike, ipajanik me ta stojol te Dios awu'unike. Ja'uk me to, teme ya atsumik k'ajk', sok teme ya achajpanbey ya'tejibal at'imik te yak ta tilele, ja'nix me ya xch'ayex koel ta bay k'ajk' te yak ta tilel awu'unike. Ta yanil ya'tejibal at'imik te ja'ex nix la awak'bey sk'aal, te Kajwaltik ya me stikunbeyex tel castigo, sok limil me ya xjilex ta lum ta yolil te woklajele. Isaías capítulo 51. Smuk'tesel k'inal Jerusalén. Ya xk'opoj te Kajwaltik, jich ya yal: Aybon awa'iyik stojol apisilik te mach'aex ya ak'anik te toj ya xkuxinex sok te ya ale'onike. Ilawilik te ton banti la awich'ik lok'esel tele, ja' te yawil ton te bay la awich'ik bulel lok'ele. Ilawilik te Abraham, te atatike, sok te Sara, te la yak'ex ta k'inale. Te k'alal akik' te lok'ele, stukel nax ay ta k'inal a. Ja'uk me to, la kak'bey bendición sok la kak'bey bayal sts'umbal. Ay me yutsil ko'tan ta stojol te Sión, ja' te lum te jinem sts'ajk'ul ta spisile. Ta bay takin k'inal ya jk'atbun ta yaxal k'inal. Jich bit'il t'ujbil te'etik la sts'un Kajwaltik ta Edén. Tey me ay yutsil a te k'inale, sok bin nax yo'tanik ya xk'ajinik ta yalel yutsilal Dios sok música. Ja'ex lumetik, aybon awa'iyik stojol. Aybon awa'iyik stojol, nacionetik. Ya jpuk bael te bijubtesel ku'une, te mandaliletik ku'un ya sakub k'inal ta stojol te lumetik yu'une. Ya xnojptsaj tel ta ora te tsalaw ku'une. Te ka'tel ta koltaywanej ay me ix tel ta be. Ta swenta ku'el ya me xmandalajon ta stojol te lumetike. Te lumetik ta ti' mar ya me smaliyonik. Ja' me ya smuk'ulin yo'tanik te ku'ele. To ya moel asitik ta ch'ulchan, sok ilawilik koel te lum k'inale. Te ch'ulchane ya xtub jichuk ch'ail, te lum k'inale ya xlaj jichuk k'u'il, sok te ants winiketik ya xlajik jichuk ch'ikil. Ja'uk me to, jo'on ya kak' ta libre sbajtel k'inal, te kolel ku'une mayuk slajibal. Aybon awa'iyik stojol ja'ex te ya ana'ik te bila toje, te ay sk'oplal ya xk'ot ta awo'tan te bijubtesel ku'une. Ma me xaxi'ik te bolk'optayel yu'un te ants winiketike. Ma me xawak' abaik ta pejk'anel yu'un te yixtak'opike. Melel ya me xch'ayik ta jk'axel jichuk k'u'il te ya xlajinot ta joch'e, jich bit'il tsots te ya xlajinot yu'un te yal ja'e. Ja'uk me to, te tsalaw ku'une sbajtel k'inal ay stukel. Te kolel ku'une ya xjalaj sbajtel k'inal, xi te Kajwaltike. Wik'a asit, wik'a asit, yu'el Kajwaltik. Chajbana aba sok awip. Wik'a asit jich bit'il la apas ta namey, ja' te mero namey k'inale. Ja'at la asesan te Rahab, te muk'ul xi'bil chambalam ta mar. La atubey ya'lel te mar, te ja' te smuk'ul na'bilale. La ak'atbun ta takin be te yolil mar, swenta yu'un k'axik bael tey a te mach'atik la awak' ta libre. Ja'nix jich ya sujt'ik tel te mach'atik la yich' lok'esel tel yu'un te Kajwaltike, sok ya x-ochik bael ta lum Sión. Ya me x-awunik ochel yu'un yutsil yo'tanik. Ya me staik yutsil yo'tanik sok bin nax yo'tanik tey a. Te bit'il k'ux la ya'iyik sok mel-o'tan, ya me xch'ayik bael. Ya yal te Kajwaltik: Jo'onix me ya jmuk'tesbat awo'tan. ¿Mach'a ya awa'iyik a te ya axi'e? ¿Ja' bal te winiketike? ¿Ja' bal te winiketik ya xlajik, te jich nax k'oemik te bit'il ake? ¿Ya bal xch'ay ta awo'tan te awajwal te jpaswanej awu'une, ja' te mach'a la slim bael te ch'ulchan sok te la yak'bey yiptajib te balumilale? ¿Ja' bal julel bael ya xnijk' awo'tan yu'un spisil ora te sk'ajk'al yo'tanik te j-uts'inwanejetik awu'une, te xchajbanesbaik yu'un sjimbelate? Ja'uk me to, ¿banti ay te sk'ajk'al yo'tanike? Melel te mach'a k'ax swokol yu'un te uts'inele, yo'tik ya xjilix ta libre. Ma ba ya xlaj ta bay chukjibal, ni ma xch'ay te swe'ele. Jo'on awajwalon te Dioson awu'une, te jbiile ja' te ajwalil te spisil ya xju' yu'une. Jo'on la jyuk' te mare sok awun yu'un te sbule. La jlim bael te ch'ulchan sok la kak'bey yiptajib te balumilale. Jo'on la kak'bat ta awe te jk'ope sok la jkanantayat ta yaxinal te jk'abe. La kalbey te Sión: Ja'at lumat ku'un, la kut, xi te Kajwaltike. Wik'a asit, wik'a asit, Jerusalén, jajch'an. Ja'at la awa'iybey swokolil yilimba te Kajwaltik. Jich me k'oem te mach'a ya yuch' junuk copa te ya yuch' sjunal ta yalele, ja' to k'alal ya xyakub jilel. Ta spisil te alaletik ay awu'une, mayuk jtuluk ijwanej yu'unik tey a. Ta spisil te awalatak la amuk'tese, mayuk jtuluk te ya snitat bael ta sk'abe. Ja' tal ta atojol cheb woklajel, ja' te la yich' jinel te alumal sok la yich' pojel lok'el te sbiluke, sok ja' te lajik yu'un wi'nal sok ta guerra te ajo'take. ¿Mach'a a te ya sna'bat yo'bolil aba? ¿Mach'a a te ya smuk'tesbat k'inal awa'iye? Jich bit'il jamal chij te la yich' stsakel ta chojak', te anich'nab mero mayuk yipik. Limilik ta lum, bayuk nax ta xuj calleetik, ejch'enajemik yu'un yilimba te Kajwaltike, swenta stojtesel yu'un te Dios awu'une. Jich yu'un, ja'at te lum mayuk yutsil k'inal awa'iye, ay awa'iy stojol. Ja'at te ma binouk yakubenat yu'une, te awajwal te Dios awu'une, te ya xk'opoj ta skoltayel te lum yu'une, jich ya yal: Ya jpojbat lok'el ta ak'ab te copa te yakat ta yakubel yu'une, ma xju' ya awuch'an te bila ay ta copa, ja' te kilimbae. Ja' ya kak'beyix te mach'atik la yak'bat k'axuk awokole, ja' te mach'atik jich la yalbate: Pajk'an aba ta lum, ya me xk'axotik ta aba, la yutat. Jich la apajk'an aba ta lum, swenta yu'un jich la stek'at jichuk tan, xi te Kajwaltike. Isaías capítulo 52. Ya xjil ta libre Jerusalén. Wik'a asit, ja'at Sión, wik'a asit, chajpana aba sok awip, ja'at ch'ulum Jerusalén. Lapa ak'u' te mero k'ax jelawen yutsile, melel te ants winiketik te ma pokbiluk yo'tanik, te mayukik ta stojol te Diose, ma ba ya xcha'ochik xan bael ta awolil. Ja'at Jerusalén, jajch'an, tijt'ina lok'el te tane, naklan ta amuk'ul naktijib. Ja'at Sión, chukel ach'ixat, lok'esa te yukot te' ta anuk'e. Te Kajwaltik ya yal: Mayuk ni junuk centavo la kich' te k'alal baex ta mosoinel te ja'exe. Ja'nix jich ma xkak' ni junuk centavo te ya jkoltayat tele. Ta xjajch'ibal te lum ku'un bajt ta Egipto, Jich kuxinik tey a te bit'il yan lum. Ta patil te Asiria la stojoltenbon ta uts'inel. Ta ora yo'tik, ¿bi yakon ta yilel? Te Babilonia tojol nax la yik'bon bael te lum ku'une. Te mach'atik ya xmandalajik ta stojolike, toyol nax k'inal ya ya'iyik ta aw. Ma xkomik ta sbolk'op ta beelonik. Ja'uk me to, ya me sta sk'aalelal te ya sna'bonik jba te lum ku'une. Ya me sna' te jo'on te yakon ta sk'oponele, jo'on te ya jwalone, xi'. Bin nax yutsil te mach'a ya xjul ta witstikil, te mach'a ya yich' tel te lekil k'ope, te mach'a ya yalbey sk'oplal te lamal k'inale, te mach'a ya yalbey sk'oplal te a'inel ta libre. Jich ya yalbey te Sión: Te Dios awu'une muk' ajwalil stukel, xi me ta aw. Ay awa'iy stojol. Ya me stoyej sk'opik te j-ilk'inaletik awu'une. Sok jun nax ya x-awunik yu'un te tsalawe. Melel ta sitik nix ya yilik te bit'il ya sujchan ta Sión te Kajwaltike. Jajch'an ta aw ta ora yu'un te tsalawe. Ja'at Jerusalén te jinem ats'ajkule. Melel te Kajwaltik la sna'beyix yo'bolil sba te lum yu'une. La yak'ix ta libre te Jerusalén. Te Kajwaltik la yak'ix ta ilel te yu'el ta sit spisilik te nacionetike. Spisil ants winiketik ta spamal balumilal ya me sna'ik te la skoltayotikix te Dios ku'untike. Lok'anikix, lok'anikix bael ta Babilonia. Ma me xapikik te bila ma lekuk sk'oplale. Lok'anikix bael ta Babilonia. Lekukbenukex me ta lek. Ja'ex te ya awich'ik bael sbilukil te templo yu'un te Kajwaltike. Ja'uk me to, ma animaltikuk nax ya xlok'ex bael. Ma me aneluk ya xlok'ex bael. Melel te Kajwaltik te Dios yu'un Israel ya me skanantayat ta bayuk. Swokolil ta tsalaw yabat Kajwaltik. Te kabate lek me ya xk'ot ta lok'el. Ya me xtoyesot jajch'el, muk' me ya xk'ot. Ja'uk me to, bayal xiw yo'tanik yu'un te la yilike. Melel te yelawe yanajem ta ilel. Ma pajalukix sok ch'ich' bak'et yilel. Ja'nix jich bayal nacionetik chajp nax me k'inal ya ya'iyik. Te muk' ajwaliletik te k'alal ya yilike, ma me xwejt' bi ya yalik yu'un. Melel ya yilik sok ya xk'ot ta yo'tanik te bij k'axel ma'yuk bay ya'iyojik stojole. Isaías capítulo 53. ¿Mach'a ya xch'uun te bi ka'iyojtik stojole? ¿Mach'a yak'obey sna' stojol Kajwaltik te yu'ele? Te Kajwaltik la sk'an yo'tan te jichuk ya xmuk'ub yabat te bit'il unin te', te wokol ya xme'in bael yisim ta bay takin k'inal. Ma t'ujbiluk, ma'yuk yutsil, ma'yuk ta mulanel ni jte'buk. Te ants winiketike la yilayik, ma la yich'ik ta wenta. Jich yilel sit yelaw te nojel ta yo'tan te bila k'uxe, k'aem ta woklajel. Jich k'oem te bit'il mach'a ma'yuk ta ilele. La kilaytik, ma la kich'tik ta wenta. Ja'uk me to, ja' ay ta swenta xkuchel te woklajel ku'untike. Ja' yak ta sts'ikel te bila k'ux ya ka'iytike. Jo'otik la jkuytik te Dios te la yejch'entese, te yu'un yak'obey castigo sok te spejk'aneje. Ja'uk me to, la yich' lowel ta skaj toybaeltik, k'ax swokol ta skaj te amen ka'teltike. Te castigo te k'ax swokol yu'une, la yak' lamajuk k'inal ka'iytik yu'un. Ta swenta bit'il ejch'enaj stukel te kolotik yu'une. Spisiltik jowejemotik, jich bit'il ya spas chijetik. Jujujtul la jlejbejtik jtukeltik. Ja'uk me to, te Kajwaltik la yak' skuchbotik jmultik ta jpisiltik. K'ax swokol ta uts'inel, la sts'ik, pek'el la yak' sba ta jyalel, sok k'axel ma'yuk lok' k'op ta ye. La yik'ik bael jich bit'il alal chij ta miljibal. Ma'yuk bay k'opoj ni jte'buk. Jich bit'il chij te k'alal ya yich' joxel te stsotsile. Ma'yuk swentail la yik'ik bael, ma'yuk mach'a k'opoj yu'un, ma'yuk mach'a la smel yo'tan yu'un. La slok'esik bael ta k'inal, la yak'ik ta lajel ta swenta smulik te lum ku'une. Tey la smukik ta sts'eel te mach'atik amen ya'telike. Bajt ta mukel sok mach'atik ma ba lek te bitik la spasike. Manchuk me ma'yuk nijtebuk sle'oj smus stukel, sok ma'yuk bay la ya'iy lo'laywanej. Te Kajwaltik la sk'an yo'tan te ya sten ta uts'inel sok ta woklajel. Te bit'il la yak' sba ta milbil majt'anil ta swenta te mulile, ya me xnajt'ub xkuxlejal bayal k'aal, sok ya me xk'o yil te sts'umbale. Ja' me ta swenta te lek ya xk'ot te bitik chajpanbil yu'un te Kajwaltike. Te k'alal k'axix yu'un a te bayal swokole, ya me yil te sakil k'inale, sok bin nax me yo'tan yu'un. Te tojil abat yu'un Kajwaltik, bayal mach'atik ya yak' ta libre, melel ja' ya xkuchbey smulik stukel. Jich yu'un te Dios ya yak'bey yawil ta yolilik te mach'a ich'bilik ta muk'e, sok ya sjoin ta ya'iyel tsalaw te mach'atik ayipike. Melel la yak' sba ta lajel stukel, sok la sjoin ta ajtayel te mach'atik amenike. Ta smelelil la skuchbey smulik tsobol ta jtul, sok k'opoj yu'un te jmulawiletike. Isaías capítulo 54. Sbajt'el k'inal ay xk'uxul yo'tan Dios. Awunan yu'un yutsil awo'tan, ja'at te ma x-alajat, te mayuk awalatake. K'ajinan yu'un smuk'ul awo'tan, ja'at te k'axel ma ba awak'oj awale. Melel te Kajwaltik ya yal: Te ants te pijt'emix jilel, k'ax jich ya sta bayal yalatak a te bit'il ants te ay smamlale, xi'. Muk'tesa te na'il pak' awu'une. Ma xaxi' slimel xan bael te pak' te nainemat a. Najtesbea bael te sch'ajanule. Ts'apa ta lek te estacaetik yu'une. Melel ya me xpuk bael te anich'nab ta awa'el ta ak'exel. Te awalatake ya me yu'unin bayal nacionetik, sok ya me snojesik te lumetik te jochol yo'tik to. Ma me xiwat, ma me xjilat ta k'exlal. Ma ba ya yich' ta k'optayex, ma me ayuk bi ya xk'exawat yu'un. Ya me xch'ay ta awo'tan te bit'il k'exawat te k'alal ach'ixat to a, sok ma me xana' xan te la awich' ilayel yu'un te me ba antsate. Melel te jpaswanej awu'un ya me yik' yinaminat. Te sbiile ja' ajwalil te spisil ya xju' yu'une. Te j-ak'wanej ta libre awu'un ja' te ch'ul Dios yu'un Israel, te Dios te swentainej spamal te balumilale. Jich a te bit'il ach'ix te ay smamlale, te ijkitaybil sok te ay ta mel-o'tane. Ja'uk me to, te Dios awu'une ya yik'at xan. Jich ya yalbat: Ja' nax 80 k'oem te la kijkitayat, ta ora to bayal me xk'uxul ko'tan ya xjunajotik xan. Yu'un ora nax jajch te kilimbae, buelta nax la jk'ej bael sit ta atojol. Ja'uk me to, stalel ay sbajt'el k'inal te xk'uxul ko'tan, jich la jna'bat yo'bolil aba, xi. Jich ya yal te Kajwaltik te j-ak'wanej ta libre awu'une. Jich bit'il la kal ta jamal ta stojol Noé, te k'alal ay a te pulemale, te ma ba ya jmuk xan ta ja' te balumilale, jich nix ya kal ta jamal ta ora to, ma ba ya x-ilinon xan awu'un, ni ma ba ya jchajpanbat xan ak'oplal. Manchuk me ya sjel yawil te witstikile sok te ch'in witstikil ya xjemts'ujik koel. Yan te xk'uxul ko'tan ta atojole ma xyanaj, ni ma sti' sba te trato swenta lamal o'tanile, xi. Jich la yal te Kajwaltik te ya sna'bat yo'bolil abae. Yach'il Jerusalén. Ja'at lum te ma'yuk yutsil k'inal ya awa'iy, te majbilat ta tulan ik'e, ni ma'yuk mach'a ya smuk'tesbat k'inal awa'iy. Jo'on ya jpasat xan ta t'ujbil ijk'al ton, sok ya jpas te yiptajib sts'ajkul lum ta yaxal ton. Ya jpas ta tsajal ton te toyol balal jts'ajketik ta sba te smuk'ul sts'ajkule, sok ta yaxal tonetik te jujun yochibal te lume, sok ta yantik t'ujbil tonetik ta spisil te ts'ajketik ta sjoyobal te lume. Jo'on ya jp'ijubtesbat ta spisil te awalatake, spisil me ya staik muk' yutsilalik. Te toj o'tanile ja' ya yak'bat atulanil, jich me ma'yukat ta uts'inel sok xiwel. Te tulan xiwel ma ba ya xnojpsa xan ta atojol. Teme ay mach'a ya sk'an ya xtal yak'bat guerra, Ma me xakuy te jo'on la jtikunbat tel. Ja'uk me to, ya me atsal te mach'a ya sk'an yak'bat guerra. Ay awa'iy stojol, jo'on la jchiknantesix te jten tak'in te ya sjujch'ibey sk'aal te ak'aletike, sok ya spas a'tejibaletik yu'un guerra a te yanyantik yilele. Jo'onix la jchiknantes te winik te ya xjinawane, swenta yu'un ya me ya'iy jinawanej. Ja'uk me to, mayuk mach'a spasoj te a'tejibaletik te ya xju' ya sjinate. Ya me awak' xmajk jilel ye te mach'a ya sleat ta k'ope. Ja' ya kak'bey te ya ya'iy tsalaw te mach'atik ya yak' sbaik ta abatinel ku'une, xi. Jich la yal te Kajwaltike. Isaías capítulo 55. Ma bisbiluk nax bi ya yak' Kajwaltik. Te Kajwaltik ya yal: Ja'ex te takin awo'tanike, la'ik, la uch'aik ja'. Ja'ex te mayuk atak'inike, la'ik, le'aik trigo ta majtanil sok we'anik, le'aik vino sok leche, ni mayuk ta tojel. ¿Bistuk ya alajin atak'inik yu'un teme ma awe'eliluke? ¿Bistuk ya alajin aganarik yu'un teme ma ja'uk te bila ya xnoj ach'ujtik yu'une? Ay boon awa'iyik stojol ta lek. Jich me ya awe'elinik lekil we'eliletik. Ya me awe'elinik bitik bujts'anik. La'ik ta jtojol sok ay awa'iyik. Ay boon awa'iyik stojol te jk'ope, yu'un jich me ya xkuxinex. Te jo'one ya jpas trato ta sbajtel k'inal ta atojolik. Jich me ya xk'ot ta pasel te bit'il kaloj ta swenta xk'uxul ko'tan ta stojol David. Ja' la kak' ta testigo ta stojol te nacionetike. La kak' ta tsobwanej sok ta bijubteswanej ta stojol te lumetike. Te ja'ate ya me awik' tel te lumetik te ma na'biluk sbaike, te lumetik te ma sna'bat aba, animal nax ya xbajt'ik ta atojol. Melel ya me kak'at ta ich'el ta muk': Jo'on awajwalon, te ch'ul Dioson yu'un Israel, xi. Le'aik me te Kajwaltik te ya to xju' ta taele. Ik'a ta awo'tan te bit'il nopol to aye. Te mach'a amen yo'tane, ya sk'an te ya yijkitay te sbee. Te mach'a ay mulil ta yo'tan, ya me yijkitay te bitik sna'oje. Sujt'anik tel ta stojol te Kajwaltike, jich me ya sna'beyex yo'bolil abaik stukel. Sujt'anik tel ta stojol te Dios ku'untike, te ma bisbiluk nax yutsil yo'tan ta spasel perdón. Te Kajwaltik ya yal: Melel ma pajaluk nax bila jna'oj sok te bila ana'oj atukelike. Te bit'il ya x-a'tejon jtukele, ma pajaluk sok te bit'il ya x-a'tejex te ja'exe. Jich bit'il te ch'ulchane, ja' kajal yu'un te balumilale, ja' nix jich te bit'il jna'oj sok te bit'il ya x-a'tejone, ja' kajal ku'un a te bit'il awu'unike, xi. Jich la yal te Kajwaltike. Jich bit'il te ja'al sok te toib te ya xkoik tel ta ch'ulchane, ma ba ya sujt'ik xan moel, ja' ya yajch'esik te lum k'inale, ya sk'ateswan sok ya xch'ijteswan, sok ya yak'esmajuk awalil ta swenta ts'umbajel, sok ya yak'esmajuk te waj ya yich' we'ele. Ja'nix me jich te jk'op te ya xlok' tel ta ke, ma ba ya sujt tel teme ma ba ya x-a'teje. Ja' me ya spas te bi ya sk'an ko'tan, sok ja' me ya spas te a'tel te ya jtikun bael yu'une. Te ja'exe, bin nax me awo'tanik ya xlok'ex tel tey a. Lamal nax me k'inal awa'iyik ya sujt'ex bael ta alumal. K'alal ya yilex te toyol witstikil sok te ch'in witsetik, ora nax ya xk'ajinik yu'un yutsil yo'tanik. Sok spisil te te'etik ta k'inal ya me spak' sk'abik awu'un. Ta bay ch'ixtikil ya xch'i tel tajaltik tey a. Ta bay ja' nax xch'iik ch'ixte', ja' me ya xch'iikix arrayanetik. Ja' t'ujbil yutsilal sbiil ya xk'ot yu'un te Kajwaltike, ja' me jun señail sbajtel k'inal te ma xju' ta jinele, xi te Kajwaltike. Isaías capítulo 56. Ay smajt'an ya x-ak'bot mach'a jun yo'tan sch'uunej trato. Te Kajwaltik ya yal: Pasulayik te bitik swenta toj o'tanile, pasayik te bitik stojile. Melel ma me ba ya xjalajix te ya xk'ot ta pasel ku'un te ya kak'ex ta libre, ya kak' ta ilel te ku'el ta koltawaneje. Bin nax yutsil te mach'a ya xch'uun spasel te mandaliletike, te jun nax yo'tan ya sk'otes ta pasele. Te ya yich' ta muk' te bi k'aalil yu'un te kux-o'tanile, sok te ma ba ya sboltesbey sk'oplal. Ja' te ya skananta sba te ma spas te bila amene, xi'. Teme ay jtul yan lum te ya yak' sba ta stojol te Kajwaltike, ma me xju' ya yal: Tojol, melel te Kajwaltik ya slok'eson ta bay lum yu'une, ma me xi'uk. Ja' nix jich te eunuco, ma me xju' ya yal: Jichon te bit'il takin te', ma me xi'uk. Melel te Kajwaltik jich ya yal: Te eunucoetik, teme ya yich'bonik ta muk' te bi k'aalil yu'un te kux-o'tanile, teme ya xch'uunik spasel te sk'anjel ko'tane, sok teme jun yo'tan ay ta sna'el te trato ku'une, ya me kak'bey te bila lek ta k'axem to xan yu'un a te jnich'aniletike. Ya me kak' te ma xch'ay sk'oplal sbajtel k'inal. Ya me yich' ts'ibuyel jilel sbiil ta sts'ajk'ul ta yutil templo. Ya me kak' te stalel ya xjil sbajtel k'inal te sbiile, te jk'axel ma xich' tubele. Te jyanlumetik, teme ya yak' sbaik ta jtojol ta swenta abatinel ku'un, sok teme ya xk'uxbajonik ta yo'tane, swenta abatetik ya xk'ot ku'un. Teme ya yich'bonik ta muk' te bi k'aalil yu'un te kux-o'tanile, sok teme ma ba ya sboltesbey sk'oplale, sok teme jun yo'tan ay ta sna'el te trato ku'une, ya me kik' tel ta ch'ul wits ku'un, sok ya me kak'bey yutsil yo'tanik ta jna te banti ya kich' k'oponele. Ya me jtsakbey te chambalam te skojt'ol chik'bil, sok te yantik milbil majt'anil ya yak'bonik ta skajtijib ku'une. Melel te jna jamal ya x-albot sk'oplal te ja' jnae, yu'un spisil lumetik te ya sk'opononik tey a, xi me sk'oplal. Ya me kak' sujtuk tel, sok tey ya stsob sbaik te mach'atik ayik to ta yan k'inal, xi te Kajwaltike. Ja' ya yal te Kajwaltik te ya yak' stsob sbaik tel te Israeletik te pujk'emike. Ya xtaot ta alel amen jtsobwanejetik. La'ik, ti'abal chambalametik. La'ik, chambalametik te ayex ta ja'male. Bik'a bael ta ti'el te chijetike. Melel te jkananetik yu'un te lum ku'une ma situbenik, mero ma sna'ik stojol ta jyalel. Spisilik ja'ik uma ts'i'etik te ma xju' yu'unik wojonel. Puro metslej ay ta yo'tanik sok swayelik. Ja' bin nax yo'tanik yu'un te wayele. Jichik te bit'il wi'nal ts'i'etik te jk'axel ma xnoj te xch'ujtike. Ja'ik jkanan chijetik te mayuk bitik ya xk'ot ta yo'tanik tebuke. Jujujtul sleoj sbeik stukelik. Ja' nax ya sleik te bila ya sk'an yo'tanike. Jich ya yalik: Konik, lejtik vino sok trago, swenta yu'un ya me xyakubotik. Ya me jpastik pajel ta yan vuelta, jich nix te bit'il yakotik ta spasel ta ora to, o k'axem to xan ya jpastik a, xiik. Isaías capítulo 57. Te winiketik te lek yo'tanik ya xlajik, sok mayuk mach'a ya xk'opoj yu'un. Te lekil winiketik ya xch'ayik ta jk'axel. Mayuk mach'a k'oem ta yo'tan te ya xjilik ta libre yu'un uts'inel te mach'atik ya xway sbak'etalik. Jich ya x-ochik ta lamal k'inal, ja' la st'unik te tojbee. Ja' yu'un ta ora yo'tik jun yo'tan ya xkux yo'tanik ta smukenalik. Amen sk'oplalik mach'atik ya xch'unik lotil diosetik. Te Kajwaltik ya yal: Nojptsajanik tel, ja'ex te snich'nabex te jpik'abal, te ayinemex yu'un jtul mulawil winik sok mulawil ants. ¿Mach'a ya alabanik te ja'exe? ¿Mach'a ya awixlan ani'ik yu'un ta yilayel? ¿Mach'a ya awak' ta ilel a te awak'e? Ja'ex mulawiletik sok snich'nabex paslotetik. Ta ye'tal k'antulanetik sok spisil te'etik te pimik ya'benale, tey ya apasik a te bitik ma xtune. Sok tey ya amilbey alaletik te awajkananik ta baybey ja'etik ta lom ch'entikil. Israel, ¿ja' ya smulan awo'tan sch'unel te ch'ulbil tonetik yu'un beja'? Melel tey nix ayix awawil a te ja'ate. Ja'ik te la amalbeyix majt'anil vino ta stojolik, sok la awak'beyix smajtanin harina. Ta spisil ¿Yu'un bal ya akuy te lek ko'tan yu'une? Tey ya awak' awa'iyib ta sba muk'ul toyol wits, sok tey la awak'be milbil majtaniletik a. Ta spat sti' ana, tey ya awak' te amen lok'omba ba awu'unike. La ach'ayon ta awo'tan te jo'one, la at'anan aba sok la amejtsan aba ta awa'iyib te muk' sjamalule. La apas trato sok winiketik, ja' te mach'atik ya ak'an amejtsan aba soke, sok la awil te amen lok'ombae. A'animajat bael ta stojol te dios Melek, la awich'ik bael aceite sok k'ax bayal perfumeetik. La atikun bael abatetik awu'un ta mero k'ax k'ubul, hasta la awak' koel k'alal ta yawil te lajele. Lubat yu'un bayal beel, ma la ana' stojol ta spisil te mayuk stuule. Ay ta ak'ab te bila ipajemat a, jich yu'un ma ba lubat. ¿Mach'atik a te diosetik te axi'oj sok te awich'oj ta muk', te ma tojuk awo'tan ta jtojol yu'une, sok te jk'axel la ach'ayon ta awo'tan yu'une? Te k'alal ma ba la awich'on ta muk', ma ba k'opojon, mayuk bila la kal yu'un. Ja'uk me to, ya jpujbat te ak'oplale, te akuyoj aba te mero tojate. K'alal ya x-awunat ta sk'anel koltayel, te awajkanan ma xju' ya skoltayat, ma xyak'at ta libre. Ta spisilik ya xlikotik bael ta ik'. Junax buelta ya xwelot bael, tik'nax ya xch'ay bael a. Yan te mach'a ya smuk'ulinon yo'tan, ya me x-ayin ta lum k'inal, sok ya me xkuxin ta bay ch'ul wits ku'un, xi te Kajwaltike. Castigo sok xpoxtayel Israel. Jich yu'un ya me yal te Kajwaltike: Ya me apamanik jun lekil be, lok'esa te bitik smakoje, swenta yu'un ya xk'ax a te lum ku'une, xi me. Melel te mach'a toyole, ja' te mach'a stalel kuxule, te ch'ul Dios, xi sbiil, jich ya yal: Jo'on nainemon ta jun toyol awilal te ch'ultesbile. Ja'uk me to, jo'inej te mach'a pek'el sok te mach'a ay swokol ta mel-o'tane. Ya kak'bey spujts' yo'tan sok ya xjam k'inal ya'iy. Ma spisiluk ora ya kalulabey smul te lum ku'une. Ma me spisiluk k'aal ayon ta ilimba, melel te ants-winiketik te jpasoje, ma wokoluk ya xch'ay yutsil yo'tanik ta jtojol. Ta skaj smul te lum Israel te ay ilinon yu'une, la kak'bey castigo sok la jk'ej bael sit ta stojol. Ja'uk me to, ja' stoy sbaik yu'un, ja' ik'otik bael yu'un te yixtaelike. Kilojbeyix te ya'tele. Ja'uk me to, ya me jlamantesbey xchamel, ya me kak'beyix kux yo'tan. K'axel ya kak'bey lamajuk yo'tan, ya jmuk'tesbey k'inal ya'iyik te mach'atik smeloj yo'tanik. Sok jich ya kalbey ta spisilik: Lamaluk me k'inal awa'iyik te k'ubul ayexe, sok lamaluk me k'inal awa'iyik te nopol ayexe. Jo'on ya jlamantesbey xchamel te lum ku'une, xo'on me. Ja'uk me to, te mach'a amenike jich k'oemik te bit'il mar te ya xtal xbajte, te ma xju' ya skom sba, te ya xch'oj lok'el ajch'al sok k'apal ta sbule. Te mach'atik amenike mayuk lekilal ta stojolik, xi. Jich la yal te Diose. Isaías capítulo 58. Spasel ayuno ta melel. Te Kajwaltik la yalbon: Ma xiwat ta aw, tulan me x-awunat. Jich atoyes ak'op te bit'il sk'op ok'es. Koma te lum ku'un te ya spasik te mulile. Koma te lum yu'un Jacob te jelawikix bayal ta jtojole. Jujun k'aal ya nax sleonik, bin nax me yo'tanik yilel ta sna'beyel sba te beetik ku'une. Jich me k'oemik te bit'il lum te ya spas te bila leke, te yich'ojik ta muk' te mandaliletik ku'une. Ya sk'anbonik mandaliletik te tojike, sok bin nax yo'tanik yilel te ya xnojptsajik ta jtojole. Ja'uk me to ya yalik: ¿Bistuk ya jpastik ayuno? Melel ma xyil te Diose. ¿Bistuk ya kak' jwokoltik teme mayuk ta wenta yu'une? Xiik ta yalel. Ja'uk me to, te bi k'aalil ya yich' pasel ayunoe, ja' ya awa'telinik chombajel a, sok ya atenik xan ta a'tel te awiniktake. Te bi k'aalil ya yich' pasel ayuno, puro k'op sok puro guerra ya xk'ax awu'unik. Ya amaj abaik a, sok ya awejchentes abaik. Te bit'il jich ya apasik ayuno, Ma xju' te ya ka'ybe stojol te ak'opike. ¿Ya bal akuyik te bin nax ko'tan yu'un te jich ya apasik ayunoe? ¿Ja' bal lek awa'iy te ya awak' abaik ta mel-o'tan? ¿Ja' bal lek awa'iy te ya atinan ko'el ajol jichuk snich ak sok te ya alap ta metslej ch'ixal pak'etik ta k'ajk'al tane? ¿Ja' bal spasel ayuno sbiil awu'unik abi? ¿Sok ja' bal te bi k'aalil bin nax ko'tan ta ak'opik a te awajwalone? Ya kalbeyex te ma me ja'uk. Te spasel ayuno te ya smulan ko'tane, jich ya sk'an bit'il in to. Ja' te ya atuch'bey skadenail te uts'inel sok te ya akoltay te mach'a chukul ta yugo. Ja' te ya awak' ta libre te mach'atik tenbilik ta uts'inele sok teme ya alajinbey sk'oplal ta spisil te bila ay wokol yu'une. Ja' te ya awak'bey xejt'uk awe'el te mach'a ay ta wi'nale sok teme ya awi'ik ta ana te mach'a meba te mayuk snae. Ja' te ya ak'u'ultes te mach'a mayuk sk'u'e sok te ma xawijkitay skoltayel te awermanoe. Jich yu'un ya sakub k'inal awu'un ta stojol yantik, jich bit'il ya sakub tel te k'inale. Te awejch'enike ora nax ya xkolik. Te atojile ya xne'laj bael ta atojol. Yan te xojobil kutsilale ta apat ya sjoinat bael. Jich yu'un teme ya awik'one, ya me jak'bat ak'op. Teme ya awawtayon ta sk'anel akoltayele, jich me ya kalbat: Li' ayon to, xon me. Teme ya awak' xch'ay bael spisil uts'inel, teme ma ba ya awixtak'op ta yantik, teme ma xlewanat ak'op, teme ya awak' aba ta abatinel yu'un te mach'a ay swi'nale, sok teme ya akoltay te mach'atik ay swokole, te luz awu'une ya xojobaj ta ijk'inal, te awaxinale ya xk'atbut ta sakil k'inal swenta olil k'aal. Jo'on ya kik'at ta beel spisil ora. K'axem to xan ya kak'bat awe'el ta jochol takin k'inal. Ya kak'bey yip te abak'etale. Jich me ya xk'oat te bit'il yawil nichim te buen malbil ta ja'. Jichat me te bit'il slok'ib ja' te jk'axel ma xtub. Te alumal ya me yich' cha'pasel te antiguo ts'ajketik, sok ya me yich' xan yip te yiptajib ts'ajketik te pasbil bayal ja'wile. Jich me ya yak'beyik sbiil te alumale: Cha'pas ts'ajketik te jinemixe, sok cha'pas na te wuyemixe, xi me ak'oplalik. Sk'oplal sk'aalelal kux-o'tanil. Ich'a ta muk' te k'aal yu'un kux-o'tanil. Ma me xawa'telin te bitik ya sk'an awo'tan a te ch'ul k'aal ku'une. Jichuk me ya xk'ot awo'tan te ja' jun k'aal swenta sbujts' o'tanile. Ja' te ch'ul k'aal yu'un Kajwaltik te ya sk'an te ya x-ich'ot ta muk'e. Ich'a ta muk'. Ma me xawa'telin schajbanel a'yejetik awu'un a, ni ma me xbajt ta awo'tan yu'un te bitik ya sk'an awo'tan spasele. Jich me ya ataj yutsil awo'tan ta jtojol. Jo'on ya kik'at bael ta tsalaw ta toyol k'inal, sok ya kak' te bin nax awo'tan ta bay te k'inal ay ta swenta atat Jacob, xi. Ja' la yal stukel te Kajwaltike. Isaías capítulo 59. Smul Israel sok castigo ta stojol. Te yu'el te Kajwaltik ma ba pejk'ajem te ma xju' yu'un koltaywaneje. Ma yu'unuk maka xchikin te Kajwaltike te ma xya'iy stojol k'ope. Ja'uk me to, te amulik te k'oem ta pasel awu'unike, ja' smakojex ta stojol te Diose. Smakojix sit yu'un te amulike, ja' ma xya'iybeyex stojol yu'un. Te ja'exe, boloben ak'abik yu'un ch'ich', boloben sbik'tal ak'abik yu'un te milawe. Te awe'ik ya yal lok'el lot, te awak'e ya yal lok'el mulil. Te mach'a ya sk'an parte, ma'yuk jtuluk te toj nax ya xk'opoje. Ma'yuk mach'a toj yo'tan ya xbajt ta chajbanel. Ja'uk me to, ja' muk'uben yo'tan yu'un te lot sok te jowil k'opetike. Ja' muk'ubenix ch'ujt yu'un te bila ma lekuke, ya me x-ayin yu'un te mulile. Ya sluts'ik ston te chane, sok ya sjal snaik jichuk ametik. Te mach'a ya slo' te ston chane, ya me xlaj yu'un. Sok teme ya yich' net'el ston te chane, ya me xlok' milawal chanetik tey a. Te sna ametik ma xju' ta pasel k'u'iletik a. Ma'yuk mach'a ya sk'u'inbey te bila ya sjalik. Spisil te ya'telike ma lekuk ta yalel. Te ya'tel sk'abike swenta uts'inwanej. Te yakanike ja' ya xtun yu'unik te ya x-animajik ta spasel a te bila amene. Ja' ya x-animajik bael a ta smalbeyel sch'ich'el te mach'a mayuk smule. Te bila snopoj ta yo'tanik ja' te bila ma lekuke. Ja' ayik ta beel yu'un te jinwanej sok te ya xch'aywan ta jk'axele. Ma sna'beyik sbelal te lamal o'tanile. Te ya'telik mayuk bila toj tey a. Ma ba toj te be st'unojike. Te mach'atik ya st'unik ma ba ya staik lamal o'tanil tey a. Ja' swentail te ma xtal te koltayele. Te jilel ta libre ma xnoptsaj ta jtojoltik. Yakotik ta smayliyel sakil k'inal, pero ja' nax yak ta toyel te ijk' k'inale. Yakotik ta smayliyel te xojobal k'inale, pero yakotik beel ta ajk'ubal. Yakotik ma xlajanel ta beel ta ch'ujt' pajk', jichuk ma' sit, jich k'oemotik te bit'il mayuk jsitik. Manchuk me mero olil k'aal, ja'uk me to ya jk'ohchin kakantik. Jich k'oem te bit'il ayotik ta ajk'ubale. Manchuk me ay yutsil k'inal ya ka'iytik, pero lajemotik k'oem. Pisiltik jich ya xk'opojotik bit'il osoetik. Ya x-ajk'anajotik jichuk tsumutetik. Yakotik ta smaliyel te koltayele, ja'uk me to ma xtal. Yakotik ta smaliyel te ya xkolotik ta libre, pero k'ubul to xtal. Te jo'otike bayal la kak'tik bolobuk awo'tan ta yalel. Ja' nix jmultik te ya yalotik. La jna'tikix stojol te jmultik. La jna'tikix stojol te bitik ma lekuk jpasojtike. Jelawotik sok ma tojuk ko'tantik ta stojol Kajwaltik. Ma la jk'an jt'untik te Dios ku'untike. La jpastik uts'inwanej sok muken chajbanel kontroinwanej. La jchajbantik a'yej ta swenta slo'layel a te yantike. Ja' ilaybil k'ot te toj o'tanile. K'ubul ayotik yu'un te bila toj ta pasele. Te smelelil la sk'ohchin sba k'oem ta parque. Te toj o'tanile mayuk ba ya xju' ya xtal. Te smelelil ch'ayix bael. Te mach'a ma spas te bila amene, ya yelk'anbeyik te bila ay yu'une. Te Kajwaltik ma smulan yo'tan. Melel ya yil te mayuk bila toj ya yich' pasele. Te Kajwaltik cham nax la yak' yu'un te la yil te mayuk mach'a yak ta yak'beyel xpoxil k'oem. Jich yu'un jajch ta a'tel sok te yu'ele. Ja' nix la ya'iy tsalaw stukel. La spots sba ta tsalaw, jichuk smajkiltan. La yak' ta sjol te kolel, jichuk xpixol tak'in. Bayal la yich'bey spakol, la slap k'oem jichuk najtil k'u'il, sok la spots sba ta yilimba. Jich bit'il te pak' te muk' xchikine. Te Kajwaltik ya me yak'be stoj jujuntul jich te bit'il ya sk'ane. Ya me yak'be castigo te skontrotake. Te mach'atik ya yilay te Kajwaltik, ya me yak'be stoj jich te bit'il ya sk'ane. Sok me te ants winiketik te nainemik ta ti' mar. Te mach'atik ayik ta spamal balumilal, k'alal ta slok'ib k'aal, ja' to ta smalib k'aal. Ya me yich'ik ta muk' te Kajwaltik. Te k'alal ya yilbeyik yutsilal xojobil te ya'tele. Melel jich me ya xtal te bit'il snojel ja' te ya xtijot tel yu'un tulan ik'e. Ya me xtal yak' ta libre Sión sok spisil mach'atik sts'umbal Jacob, te ya sujt'es yo'tanik yu'un te smulike, jich ya yal te Kajwaltike. Te Kajwaltik ya yal: Ya jpas jun trato sok te ja'exe, ya kalbeyex ta jamal. Te ku'el sok te p'ijubtesel te la kak'beyexe, k'axel ma me xch'ay ta awo'tanik. Sok ma me xch'ay ta awo'tanik te ats'umbal ta spisil bael ta spajtel k'inal, xchi te Kajwaltike. Isaías capítulo 60. Yutsilal yach'il Jerusalén. Jajch'an Jerusalén, xojobajan, melel julix tel te luz awu'un. Ya xojobajix yutsilal Kajwaltik ta atojol. Te ijk' k'inal smukoj balumilal, te ajk'ubal spotsoj te nacionetike. Ja'uk me to, te Kajwaltik ya xojobaj ta atojol, sok ta atojol ya xchiknaj te yutsilale. Te nacionetik ya me xtalik tey a ta bay te luz awu'une. Te muk' ajwaliletik ya me xtalik tey a ta bay axojobil te ya sakub tel k'inal yu'une. To ya me jajchel te asite, Ilawil ta sjoyobal te k'inale, spisil ya stsob sbaik sok ya xtalik ta atojol. Te keremetik awu'un k'ubul me ya xtalik, te ach'ixetik awu'un petbil me ya xtalik. Te k'alal ya awile, ya me xojob a yutsil awo'tan, bin nax me awo'tan yu'un. Ya me yich'beyex tel sk'ulejalik te lumetik ta ti'mar, sok ya me yak'beyex sk'ulejalik te nacionetike. Ya me awil te xcholoj sbaik ta beel ta ak'inal te camelloetik te ya xtalik ta Madián sok ta Efa. Ya me xtalik spisilik ay ta Sabá skuchojik ya xtalik oro sok pom, sok ya me yalbeyik sk'oplal yutsil ya'tel te Kajwaltike. Spisil te chijetik yu'un Cedar ya me awu'unin. Te tat chijetik yu'un Nebaiot ja'ik me ya xtuun awu'un swenta yu'un ya me awak'bey smajtanin Kajwaltik ta skajtijib, te buen bujts'anuk majtanil ya awak'beyike. Te Kajwaltik ya me spas ta buen t'ujbil yutsilal te templo yu'une. Mach'atik a te ya xwilik bael jichuk tokale, te ya xbajtik jichuk smutetik ta snaike, barcoetik yilelik te pajal yakalik ta talele, sok te muk'ul barcoetik yu'un Tarsis te neel ay tel yu'une, yakal ta yik'el tel ta k'ubul te anich'nab, sok oro sok plata, ta yich'el ta muk' te awajwale, te ch'ul Dios yu'un Israel, te mach'a t'ujbil awutsilal la spasate. Yan lum winiketik ya scha'paj sba te ats'ajkul ta sjoyobal. Te muk' ajwalil yu'unike ya yak' sbaik ta abatinel awu'un. Manchuk me sok yilimba la yak'bat castigo te Kajwaltike, ta ora yo'tik sokik yutsil yo'tan ya sna'bat yo'bolil aba. Te yochibal ats'ajkule jamalik me spisil ora. Ma ba ya xmajk ta k'aaleltik ni ta ajk'ubal, swenta yu'un ya xju' ya yich'beyex tel sk'ulejalik te nacionetike, sok ja' me ya x-ik'awanik ochel te muk' ajwaliletik yu'unik. Te lum te ma xyak' sba ta abatinel ta atojole, ya me xch'ay ta jk'axel. Spamal me sk'inal ya yich'ik jinel ta jyalel. Te Kajwaltik ya yalbey te Jerusalén: Te sk'ulejal Líbano ya me xtalik ta atojol. Ja' te tajetik, abetoetik sok k'antajetik, swenta yustesel te templo ku'une. Jich me ay kutsilal ya xk'ot ta ba ya kak' te kakane. Te snich'nab te mach'atik la stenex ta uts'inele, ya me xtalik ta bik'tajel ta atojol. Sok spisil mach'atik la yilayat ta yo'tanik, ya me xtal skejan sbaik ta awakan. Ya me yalbeyex: Lum yu'un te Kajwaltike, xi me ak'oplal. Sok: Sión yu'un te ch'ul Dios yu'un Israel, xiik me. Ma ba ya awich'ix pijt'esel ni ilayel, sok ma ba atukel xanix. Jo'on ya kak'batix awutsilal sbajtel k'inal. Ja' me yutsil k'inal ya awa'iyik sbajtel k'inal. Te nacionetik ja' me ya yak'bat te mero lekil we'eliletik ay yu'unike. Te muk' ajwaliletik ya me yich'bat tel te sk'ulejalike. Jich me ya ana' stojol te jo'on awajwalon te jkoltawanejon awu'une. Te jo'on te bayal ku'el te Dioson yu'un Jacob, jo'on ya kak'at ta libre. Bronce k'an awich', oro ya kak'batix. Hierro k'an awich', plata ya kak'batix. Te' k'an awich', bronce ya kak'batix. Tonetik k'an awich', hierro ya kak'batix. Ya me kak' xmandalat ta atojolik te lamal o'tanile, sok te bila stojil ta melel, ja' ya yik'at. Ta alumal ma me x-ayotik stojol te uts'inele, ni ma me ayuk xan jinel sok lajinel ta ak'inal. Ja'uk me to, kolel me ya xk'ot sbiil awu'un te ats'ajkule. Te yochibalik ats'ajkule, bin nax yutsil te Diose, xi me sbiilik awu'un. Ma me xtuunix awu'un k'aal te ya xojobaje, sok te u te ya xojobat ta ajk'ubale. Melel jo'on awajwalon, ja' me ya xojobajon sbajtel k'inal. Jo'on te Dioson awu'une, jo'on awutsilal ya xk'oone. Ja' k'aal k'oemon, ma ba ya xtubix bael ta yalel, ni ja'uk te u awu'une, ma xch'ayix bael xojobil. Melel jo'on awajwalon, jo'on me luson awu'un sbajtel k'inal. Te jayeb k'aal te mel-o'tan awu'une, ya me xch'ay ta jk'axel. Spisil te alumale lek me yo'tanik ya xk'ot. Ja' me yajwalik sbajtel k'inal te alumale. Ja' spulik te te' te jo'onix la jts'un jtukele. Ja' te a'tel la jpas sok te jk'abe. Yu'un jich ya kak' ta ilel te kutsilale. Te ch'in jojpe ya me x-esmat ta jmil. Ja' te ch'in xujt' yajtalul ya me xk'atbut ta jpam nación te mero muk'e. Jo'on ajwalilon, ya me jpas spisil ta ora nax te bi ora ya sta te sk'aalelale, xi. Isaías capítulo 61. Albeyel sk'oplal skolel Israel. Te Espíritu yu'un Kajwaltik ay ta jtojol. Melel te Kajwaltik stsa'ojon sok stikunejon tel ta yalel sk'oplal te lek yach'il k'op ta stojol te meba'etike. Tal kak' lamajuk xchamelik te mach'a ay swokolike. Tal kalbey te ya x-ak'otik ta libre te mach'atik ayik ta mosoile, sok te ya xjilik ta libre mach'atik ayik ta chukele. Tal jcholbey sk'oplal te ya'bilal k'uxtail yu'un te Kajwaltike, ja' sk'aalelal yu'un te Dios ku'untik, te ya yak'bey spakol te jkontrotike. La stikunon tel ta smuk'tesbeyel k'inal ya'iyik spisilik te mach'atik ayik ta mel-o'tane. Te mach'atik ay swokolik ta Sión, tal kak'bey skorona swenta sjelol te k'ajk'altane. Tal kak'bey yutsil k'inal ya'iyik te mach'atik smeloj yo'tanike. Tal jk'atbonbey ta yutsilal k'ayo te woklajel ya ya'iy ta yo'tanike. Ya me x-ak'bot sbiilik K'an Tulan swenta Toj-o'tanil, te ja'nix sts'unoj te Kajwaltik, swenta yu'un ya yak' ta ilel a te yutsilale. Ya me yich'chan pasel te pokol ts'ajk'etik te jinemikixe. Ya me yich' pasel te nanatik te namey la yich'ik jinele. Sok ya me yich'chan jajch'esel te lumetik te jinemike. Te jyanlumetik ja' me ya yak' sbaik ta skanantayel te chijetike, te k'alk'altike, sok te ts'usubiltik awu'unik te ja'exe. Ya me yich' alel te sacerdoteex yu'un te Kajwaltike, sok ya me yich' alel te ya'batex te Dios ku'untike. Ya me awa'iybeyik lek yutsilal sk'ulejal te yantik nacionetike. Ya me ach'alabeyik sok te xojobil yutsilalike. Melel te lum ku'une, k'axemix te swokole. Tulan k'ot ta skaj te ma'yuk ta ich'el ta muk', sok te ay ta ixta k'optayele. Ja' swentail te ya yich' ta bay slumal bayal te k'ulejalile. Bin nax me yo'tan ya ya'iybey yutsilal spajtel k'inal. Melel te Kajwaltik, bin nax yo'tan yu'un te toj-o'tanile. Ja' ya yilay te elek' sok te bila amen ta pasele. Jun yo'tan ta yak'beyel sjelol swokol, sok ya me spas strato sok ta swenta sbajtel k'inal. Te sts'umbale muk' me sk'oplal ya xk'ot yu'un te nacionetike. Spisil mach'atik ya yilik, ya me sna'ik stojol. Te ja' te lum yak'obey bendición te Kajwaltike. Bayal me yutsil ko'tan ta k'axem to xan yu'un te Kajwale. Mero bin nax ko'tan yu'un te Dios ku'une. Melel la yak'bonix te jkoltayel yu'une. La yak'onix ta tsalaw. Jichon te bit'il mach'a ya xnujbin te ya yich' skorona. Jichon te bit'il ach'ix te ya xnujbinix te ya xch'al sba ta k'anal tak'inetike. Jich me te bit'il ya xmuk'ub te'etik ta lum k'inal sok te ya xpulin te'etik ta yawil. Ja'nix me jich ya xk'ot yu'un Kajwaltik te tsalaw ya spase. Ya me xk'ajinik spisil nacionetik yu'un ta yalel wokol. Isaías capítulo 62. Ta skaj k'uxul ko'tan awu'un Sión, ma ba ya xch'abon ta k'op. Ta skaj k'uxul ko'tan awu'un Jerusalén, ma ba ya jkux ko'tan. Ja' to teme k'alal ya xojob a awu'un te tsalawe, jich bit'il ya sakub tel te k'inale, sok yak ta tilel jichuk tuchbil k'ajk' te akolele. Ya me yilik te nacionetik te bit'il kolemate. Spisilik te muk' ajwaliletik ya me yilik te awutsilale. Jich yu'un ay me yach'il abiil. Ja'nix ya yak'bat stukel te Kajwaltike. Jich me ya xk'oat te bit'il t'ujbil korona swenta muk' ajwalil ta sk'ab te Kajwaltik Dios awu'une. Ma ba ya yich' alel xan ak'oplal: Pijt'em, ma xi'ukix. Jinem, ma xi'uk sk'oplal te ak'inale. Ja'uk me to, te abiil ya xk'ote: Ku'unat, kinamat, Xi me ak'oplal. Melel smulanejat te Kajwaltike, sok ja' me mamlalil k'oem te ak'inale. Melel jich bit'il jtul kerem te ya xnujbin sok te ach'ixe, ja'nix me jich te Diose, ya me yik' yinaminat k'oem. Ya me xcha'yutstesat ta pasel, jich me bin nax awo'tan sok, jich bit'il bin nax yo'tan sok yinam te winike. Jerusalén, ta sba ats'ajkul kak'oj kanantawanejetik, k'aal ajk'ubal ma xlaj yo'tanik ta yalel. Ma me xkomex ta k'op te ya ak'oponik te Kajwaltike. Ma me xawak'beyix kux yo'tan, ja' to teme ya yich' cha'pasel yu'un te Jerusalén, sok te ya yich' alel yu'un spisil ants winiketik te bin nax yutsil te Kajwaltike, xi'ik te jkanantaywanejetike. Te Kajwaltik la stoy moel sbail sk'ab te bayal yu'ele, la yal ta jamal: Ma me xkak'ix te ya swe'elinbat akontrotak te atrigo, ni jyan lumetik ya yuch'beyik ya'lel ats'usub te ja' awa'tel apasoj atukele. Ja'uk me to, ja'ex me atukelik ya atsob ta spisil. Ya me awe'elinik sok ya me awalbon lek jk'oplal yu'un. Sok ya me atulbeyik sit te ats'usubik, sok ya me awuch'beyik ya'lel ta bay amak'etik yu'un te ch'ul templo ku'une, xi te Kajwaltike. Lok'anik bael ta ochibaletik yu'un te lume, chajbanaik be ta swenta te mach'atik ay ku'une. Lek me xapamanik bael sok lok'esaik te tonetike. Tejk'anaik señail ta swenta yik'el te nacionetike. Te Kajwaltik ya me yal bael ja' to ta sti'il te balumilale: Albeaik te lum Sión, te julemonix tel te jkoltawanejon yu'une. Te jo'on ya jwalon, ya kik' tel te lum ku'une, teme la jkoltayix lok'el tel ae, xi. Te mach'atik Israeletik ya me x-albotik: Ch'ul lum, xi me sk'oplal. Sok: Ja' te mach'atik ak'otik ta libre yu'un Kajwaltik, xi me sk'oplal. Sok ya me x-albot te Jerusalén: Lum te mulanbile, xi me sk'oplal. Sok: Te lum ma ba pijtesbile, xi me sk'oplal. Isaías capítulo 63. Dios ya yak'bey castigo skontrotak. ¿Mach'a me a te yak ta talel ta Bosra, te muk'ul lum yu'un Edom? Bonbil ta tsaj te sk'u' slapoje, t'ujbil nax yak ta talel sok te sk'u'e. Xiweltik sba sok te yip yak ta beel tele, xi. Jo'on me, te ya kalbey sk'oplal te tsalawe, te ya xju' ku'un koltaywaneje, xi. ¿Bi yu'un te tsajuben awu'un te ak'u'e? Jich k'oem yilel te la apich' ta tek'el sit ts'usube, xi. Melel, la nix jpich' ta tek'el sit ts'usub jtukel a, mayuk mach'a la skoltayon. Bayal kilimba la jpech' ta tek'el te jkontrotake, la jten sok sk'ajk'al ko'tan. Te sch'ich'ele wil tel ta jk'u' jpak', sok la sboltesbon spisil te jk'u'e. Nopojix te ya sta sk'aalelal te ya jpas jchajpanwaneje. K'otix yorail te ya x-ainik ta libre te lum ku'une. La kil, ma wej te mach'a ya skoltayon ta spasele. Chajp nax k'inal la ka'iy yu'un te mayuk mach'a bin nax yo'tan ku'une. Te jk'abe la yak'bon ka'iy tsalaw, sok ja' ipajon a te kilimbae. Bayal nax kilimba la jtek' te nacionetike, lajin ta sk'ajk'al ko'tan. La kak' okinuk sch'ich'el ta lum k'inal, xi. Yutsil yo'tan Dios ta stojol Israel. Ya jk'an ya kal te xk'uxul yo'tan te Kajwaltike. Ya jk'ajintay te yutsilale ta swenta spisil bitik spasoj ta jtojoltik. Ma bisbiluk yutsil yo'tan ta stojol yal snich'nab Israel. Spasoj spisil ta swenta yutsil yo'tan sok te smuk'ul xk'uxul yo'tane. Ja' la yal: Ja'ik me lum ku'une te ma spasik lote, xi. Jich yu'un la skoltay yu'un spisil te swokolike. Ma yu'unuk yan mach'a la stikun tel te tal ta koltaywaneje. Ja' nix tal stukel te Kajwaltike. Ta swenta xk'uxul yo'tan la yak' ta libre sok yutsil yo'tan. La sjach, la stsak ta sk'ab, jich la spas spisil ora. Ja'uk me to, la stoy sbaik ta skontroinel te Kajwaltike, sok la yak'bey smel yo'tan te ch'ul espíritu yu'une. Jich yu'un te Kajwaltik la skontroin, jich ak'botik guerra yu'un. La sna'ik te bit'il ay te namey k'inale, ja' te Moisés te la yak' ta libre te slumale, jich la sjojk'obey sbaik: ¿Banti ay te Dios te la skoytay lok'el ta muk' ja' Nilo te Moisés, te ja' jkanantaywanej yu'un te chijetike? ¿Banti ay te Dios te la yak'bey ta stojol Moisés te ch'ul espíritu yu'une? Ja' te la yak'bey sjo'in ta yutsil yu'el te Moisés. Ja' te la yak'bey sk'ej sba te mar ta stojol te lum yu'une, swenta yu'un ay ta na'el a ta sbajtel k'inal. Ja' te mach'a la yak' k'axel ta bay mero sk'ubulil ta slumil te mar, te jk'axel ma xyal yakanik tey a, jich bit'il caballo ta jochol takin k'inal, jich bit'il wakax te ya xkob bael ta pamal akile, xiik ta yalel. Ja' ik'awan ta beel te espíritu yu'un te Kajwaltike, jich me la yik' ta beel te lum yu'un, sok jich la sta te muk' yutsil sk'oplale. Sk'oponel Dios ta swenta sk'anel koltayel. Kajwal, ila me awil k'alal ta ch'ulchan, k'alal ta xch'ul yutsil awilal te bay ayate. ¿Banti ay te toyol awo'tan ta jtojoltik? ¿Banti ay te awipe? ¿Banti ay te ya ana' yobol jbajtike? ¿Yu'un bal ma'yukix te xk'uxul awo'tan ta jtojoltike? Ja' tatilat ku'untik. Manchuk me ma sna' jbajtik stukel te Abraham, ni Israel ma sna'otik te jo'otike. Ja'uk me to, ja'at Kajwal, tatilat atukel. Ja'at nix ak'wanejat ta libre ku'untik a. ¿Bi yu'un, Kajwal, te ya awak' xjowejotik ta bay beetik awu'une, sok te ya awak' xtulanat te ko'tantik swenta yu'un ma xkich'tikat ta muk'? Ta swenta xk'uxul awo'tan ta jtojoltik te abatotik awu'une, yantesa te awo'tane. Yantesa ta jtojoltik jo'otik ta chajbal chajb te awentaineje. Te ch'ul lum awu'une ma ba jal k'aal la yu'unin te slumale. Te jkontrotik la spech'bat ta tek'el te templo awu'une. Jich k'oemotikix te bit'il ma ba la apasotik ta mandal ni jtebuk. Jich k'oemotikix te ma ba kich'ojtikix te abiile. Isaías capítulo 64. Ayuk la bit'il ya ach'i' te ch'ulchan yu'un ya xkoat tel a, swenta yu'un tey me ayat to ta syukel te wistikile. Jich ya xk'ot te bit'il k'ajk' te ya xchi'k te ch'ixtikile, o jich bit'il ya sbulantes te ja'e. Jich yu'un te akontrotak ya me sna'bat aba, ya me xnijk'ik ta atojol te nacionetike. K'alal la apas te bit'il xiwiltik sba te ma la jna'tik te ya xk'ot ta pasele, te k'alal nax akoat tele, te witstikil nijk'ik ta atojol. Mayuk bay aybil stojol, ni mayuk bay ilbil te ay yan Dios te bit'ilate, sok te ay bitik chajp ya spas a ta swenta xk'uxtayel te mach'atik ya smuk'ulin yo'tane. Te ja'ate, jun awo'tan ya awik' te mach'a ya spas bila lek sok yutsil yo'tane, sok teme ya sna' ta yo'tan spasel te bila ya sk'an awo'tan te ja'ate. Ilinemat, melel jtaojtik jmultik. Ayix bayal ja'wil te la kak'tik bolobuk awo'tan ku'untike. Pisiltik, ma ba pokbilotik, jichotik te bit'il mach'a boloben. Spisil te lekil a'telil ku'untike, jich k'oemik te bit'il xch'ailel k'a'pal, pisiltik limilotik ta lum. Jich bit'il ya'benal te' ya xk'anub, ya xlubaj koel, sok te bitik amen jpasojtike. Ja' ya stasotik bael jichuk ik'. Mayuk mach'a te ya sk'oponate, mayuk mach'a ya spas tulan te ya sk'anbat koltayele. Ja' swentail te la anak' aba ta jtojoltik, sok la apijt'esotik ta skaj te bila amen jpasojtike. Ja'uk me to, ja' jtatikat atukel, Kajwal. Jo'otik ajch'alotik, ja'at pak'jomat ku'untik. Ta jpisiltik ja'at paswanejat ku'untik atukel. Kajwal, ma me x-ilinat ta k'axem to xan, ma me xana'botik spisil ora te mulil ku'untike. Ila me awil te jo'otike, melel lumotik awu'un. Te ch'ul lumetik awu'une, k'atbujikix ta jochol takin k'inal. Te lum Jerusalén, k'axel bolobix, jimbilix ta yalel. Te ch'ul templo ku'untik te t'ujbil yutsile, ta bay la yalbat lek ak'oplal te jme'jtatike, la yich'ix jinel ta k'ajk'. Spisil te bitik bayal sk'oplal ta ko'tantike, bolob ta yalel. Ta spisil, Kajwal, ¿Ma bal ayuk bi ya apas yu'un? ¿Jich nax bal ch'abal k'inal ya xjil awu'un? ¿Yu'un bal ya awak'otik ta pejk'anel ta k'axem to xan? Isaías capítulo 65. Ya x-ak'bot sto smulik mach'a toybaetik. Te Kajwaltik ya yal: Te mach'atik mayuk bi la sk'anojbonik tebuk, ja'ik te talik ta jtojole. Te mach'atik ma ba sle'ojonik, ja'ik te la staonike. Te mach'atik ma ba sk'oponejone, ja' te la kalbey: Li' ayon to, la kut. Sjunal k'aal bechel jk'ab ta yik'el tel te lum te toybae, te yak ta bael ta sbelal mulile, te yak ta spasel te stoybail yo'tane. Ja' te lum te la slabanon ta mero jsit. Spisil ora la yak'ik il yunukon. La yak'beyik milbil majtanil te lotil diosetik ta bay awal ts'unubil, sok la xchik'beyik pom ta skajtijib te spasojbeyik ta ladrillo. La snajk'an sbaik ta mukenaletik, tey k'ax ajk'ubal yu'unik a ta bay ma xchiknajik ta ilele. La sti'ik sti'balul chitam. La snojes yoxomik yu'un skaldoil ti'bal te ma ba lek sk'oplale. La yalik: Ayinan tey a, ma me xnojptsajat tel, k'axem to xan ch'ulajemon, ma me xnojptsajat ta jtojol, xiik. Te ants winiketik jich k'oemik te bit'il k'ajk' te ya xtil sjunal k'aal. Jich ya yuts'inonik te bit'il ch'ayil ta jni'tik. Ja'uk me to, ta spisil ts'ibubil ta jtojol. Ja' yu'un ma me jichuk nax petoj jk'ab ya xjilon, ya me kak'bey sto te bit'il nix ya sk'ane. Te bit'il k'amen mulil spasojik, sok nix te smulik te sme' statike, ja'ik te la xchik'ik pom ta sbawistikil, sok la me sbolk'optayonik ta ch'in witsetik. Neel ya kalbey te bi yilel te ya'telike, jich me ya kak'bey sto te bit'il ya sk'ane, xi', jich la yal te Kajwaltike. Jamal ya yal Kajwaltik ya yak' bendición. Te Kajwaltik ya yal: K'alal ay bayal ya'lel te ts'usube, te ants winiketik ma ba ya xch'ayik nijtebuk. Melel ya me xju' slok'esik bayal vino. Jich nix me ya jpas te jo'one. Ta swenta xk'uxul ko'tan ta stojol te abatetik ku'une, ma ba ya jin spamal te nacione. Ya me kak' te ayuk sts'umbal Jacob sok te ayuk ants winiketik ta Judá, te ya x-aenik ta witstikil ku'une. Te mach'atik tsabil ku'une, ya me yu'uninik te k'inale. Te abatetik ku'une, tey me ya xkuxinik a. Te spamlej k'inal Sarón ya me xnoj yu'un chijetik. Sok te xatal k'inal Acor, tey me ya sta swe'elik a te wakaxetik, te ay yu'unik te lum ya sle'onike. Yan te ja'ex ya awijkitayon ta awo'tan, jo'on te awajwalone. Sok ya xch'ay ta awo'tanik te ch'ul wits ku'une. Ya awak'beyik we'elil sok trago te Gad sok Meni, te diosetik yu'un te k'ulejalile. Ja'uk me to, ma lekil yutsil k'inaluk ya awich'ik, ya kak'ex ta lajel ta puñal. Melel la kik'ex, ja'ex ma la ak'anik. La jk'oponex, ma la awa'iybonik stojol. Ja' la apasik ta bay ma jichuk ko'tan. Ja' la atsakik spasel te bi la ma smulan ko'tane, xi te Kajwaltike. Jich yu'un te Kajwaltik ya yal: Te abatetik ku'un ay me swe'elik, yan te ja'ex ya xwoklajex ta wi'nal. Te abatetik ku'un ay me ja' ya yuch'ik, yan te ja'ex ya xwoklajex ta takinti'il. Te abatetik ku'un bin nax me yo'tanik, yan te ja'ex ya xjilex ta k'exlal. Bin nax yo'tanik ya xk'ajinik ta swenta yutsil yo'tanik, yan te ja'ex ya x-a'unex sok ya x-ok'ex ta swenta mel-o'tan sok woklajel. Te mach'atik tsabilik ku'un ya me stuuntesbeyex abiilik ta swenta sk'anel castigo sok ta sk'anel lajel ta stojol yantik a. Ja'uk me to, te abatetik ku'un ya me jelbey sbiilik. Mach'auk a ta lum k'inal te ya sk'an bendición, ja' me ya sk'anbey te Dios te jun yo'tan ta melele. Sok mach'auk ta lum k'inal te ya sta ta alel Dios a te bila ya schape, ja' me jich ya spas ta swenta Dios te jun yo'tan ta melele. Te woklajeletik ta neelal to tele, ch'ayemix ta o'tanil, ch'ayikix ta jk'axel ta jsit stukel. Ay awa'iy stojol, ya me jpas yach'il ch'ulchan sok yach'il balumilal. Te bila k'axemixe, ya me xch'ay jilel ta o'tanil. Ma me ayuk jtuluk ya sna' xan. Nojuk yutsil awo'tanik sok binuk nax awo'tanik spisil ora ta swenta te bila ya jchiknantese. Melel ya jchiknantes jun Jerusalén te bin nax yutsile sok bin nax me yo'tan te lum te ya xnain tey a. Te jo'one, bin nax ko'tan yu'un te Jerusalén. Ay me yutsil ko'tan yu'un te lum ku'une. Ma ba ya x-ayot xan stojol ok'el tey a, ni aw yu'un mel-o'tan. Ma me ayuk ya xlaj alaletik te jun cheb nax k'aal ay ta k'inale, sok ma me ayuk ya xlaj ta ora mamaletik, teme ma to sts'akej k'aal te xkuxlejale. Teme ya xlaj ta 25 ja'bil jtul winik, kerem to abi. Sok teme ma to sta 25 ja'bil, castigo me abi. Te ants winiketik ya me spas snaik, ya xkuxinik tey a, ya sts'unik ts'usubiltik sok ya slobeyik sit. Ma me ayuk ya xk'ot ta pasel te ya spas sna te jtule te ay yan mach'a ya xnain tey a, sok te ya ya'iy ts'unbajel te jtule te ay yan mach'a ya swe'eline. Te lum ku'une najt me xkuxlejal ya xk'ot, jich bit'il xkuxlejal jpejt te'. Te mach'atik tsa'bilik ku'un ya me ya'iybe yutsilal te ya'telik ta sk'abike. Ma me tojoluk ya x-a'tejik, ma me ayuk ya xlaj bael snich'nabik, teme ma to sts'akej sk'aalelale. Melel ja'ik sts'umbalik te mach'atik yak'obey bendición te Kajwaltike, sok ja' nix sts'umbalik ya xyilik. Ma to ba ya yawtayonik a te ya jak'bey te sk'opike. Ma to ba ya xlaj yo'tanik ta k'op a te ya ka'iybeyix stojol sk'opike. Te jamal jti'awal ts'i' sok te alal chije pajal me ya xwe'ik. Te león choj ya me slo' akil jich bit'il wakax. Te chan ya me smak'lin sba ta slo'el lum. Ta spisil ta bay ch'ul wits ku'une, ma me ayuk jtuluk mach'a ya xbolteswan, xi'. Jich la yal te Kajwaltike. Isaías capítulo 66. Ma lekuk lotil ch'unel. Te Kajwaltik ya yal: Ja' jnak'tijib te ch'ulchane, te balumilal ja' skajtijib kakan. ¿Banti ya xu' ya apasbon jna? ¿Banti ya xu' ya apasbon jun awilal yu'un ya jkux ko'tan a? Jo'on jpasoj spisil te bitik aye, jich achiknajik jajch'el. Jo'on ajwalilon tulan ya kal. Te mach'a yakon ta sna'el, ja' te me'ba te ay swokole, te yich'obon ta muk' te jk'ope. Ja'uk me to, ay mach'atik ya smilbonik kojt wakax sok ya smilik jtul winik. Ya sbojbeyik snuk' kojt me' chij sok ya sts'otbeyik snuk' kojt ts'i'. Ya yak'bonik trigo sok xan sch'ich'el chitam. Ya xchik'bonik pom sok ya xch'uunik lok'omba. Te mach'atik ya stsaik ta spasel te bila ilaybile, toyol yo'tan yu'un ta spisil. Jo'on ya jtsa'bey te woklajel ta swentaike, sok ya me kak'bey tel ta stojolik te bila bayal ya xi'ike. Melel la kik', ma'yuk mach'a la sjak'bon jk'op. K'opojon, ma'yuk mach'a la ya'iybon jk'op. Ja' la spasik te bay ma jichuk ko'tane. Ja' la stsaik ta pasel te bay ma smulan ko'tane, xi' te Kajwaltike. Chajbanel sok ak'el ta libre. Ay bey awa'iyik stojol sk'op te Kajwaltike. Ja'ex te awich'obeyik ta muk' te sk'ope. Te ja'exe ay alumalik nix te ya slab-o'tantayex sok ya yuts'inex. Melel ya atabonik ta alel te jbiile. Jich ya yalik: Ak'a yak' ta ilel yutsilal ta atojolik te Kajwaltike. Ya jk'antik te binuk nax awo'tanik ya kiltike, xi'ik. Ja'uk me to ya xk'exawik jilel. Ch'inlajanik ta aw ta lum, ch'inlajanik ta templo. Ja' te woklajel ya yak' te Kajwaltik. Ja' te ya yak'bey stojt te skontrotak te bit'il ya sk'ane. Te lum Sión la yak' a'inuk ta ora nax k'oem te alale, te ma to xchiknaj tel xk'uxul a te ya x-ayinike. ¿Ay bal mach'a ya'iyoj stojol ta alel te bila pajal soke? ¿Ay bal mach'a yiloj te pajal soke? ¿Ya bal x-ayin jun nación ta jun nax k'aal? ¿Ya bal xchiknaj jpam lum ta ora nax? Ja'uk me to, k'alal jajch ya'iybey sk'uxul te lum Sión te ya x-ayinixe, ta patil la yak' chiknajuk te yalatake. ¿Bit'il ya jkom ta ayinel? Melel jo'on te ya kak' ayinuke, xi te Kajwaltike. Jich la yal te Kajwaltik te Dios awu'une. Binuk nax me awo'tanik sok Jerusalén, nojuk me yutsil awo'tanik yu'un. Ta apisilik ja'ex te k'ux ya awa'iyike. Jun nax me ya awak' abaik yu'un te yutsil awo'tanik ta apisilik, ja'ex te ay ok'emex yu'une. Melel te Jerusalén, jich k'u'em te bit'il jun me'il te ya smak'lin te mach'atik k'uxtaybilik yu'un, ja' to k'alal ya xnoj te xch'ujtike. Melel te Kajwaltik ya yal: Jo'on ya jpas te ya xtal yutsil k'inal ta stojol jich bit'il jun yok ja', sok te sk'ulejal te nacionetik ya kak' xtal ta stojol uuk, jich bit'il snojel ja' te malem naxe. Te Jerusalén, ya me smak'linex te ja'exe. Ya me spetex bael ta sk'ab, sok nakalex ta sjolyakan, ya me spujts'iyex. Jich bit'il me'il te ya smuk'tesbey k'inal ya'iy te yale, jich me ya smuk'tesbeyex k'inal awa'iyik te ja'exe. Sok tey me ya ata'ik smuk'ul awo'tanik ta Jerusalén, xi te Kajwaltike. Te k'alal ya awilik, bin nax me awo'tanik yu'un. Te abak'etal jich ya x-ach'ub te bit'il spul ak. Te Kajwaltik ya yak'bey sna'beyik sba yu'el te abatetik yu'une, sok ya yak' ta na'el yilimba ta stojol te skontrotake. Melel te Kajwaltik sok bayal k'ajk' ya xtal. Te carretaetik yu'une sutu ik' me yilel. Ya me xtil tel sk'aal te yilimbae, sok xpulpun me ta ilel sk'aal te castigo yu'une. Ta melel, te Kajwaltik ya me spas chajbanwanej ta k'ajk'. Ya me xchajban spamal balumilal sok spuñal, sok ya me yak' ta lajel tsobol ta jtul. Te Kajwaltik tulan ya yal: Ay mach'atik ya yak' sbaik ta lekubtesel ta sk'opik, sok ta ch'ultesel yu'un te bila ma Diosuke. Ya xba sch'uun ta bay awal ts'unubil te ya yak' sba ta ik'el bael tey a yu'un te tsobwanej. Sok ya sti'beyik stibalul chitam sok ch'o o yantik chambalametik te ilaybile. K'axel nax me ya yich' lajinel ta yalel. Melel ya jna'bey sba te ya'telik sok te bila ay ta yo'tanike. Jich yu'un ya me xtalon ta stsobel spisil lumetik sok nacionetik. Ya me xtalik, ya me yilbonik te kutsilale. Ya me kak'be jun señail. Ya me kak' te ay ya xkol lok'el, sok ya me stikun bael ta nacionetik, ta Tarsis, ta Libia, ta Lidia, ja' te lum te ya sna'ik yak'el te t'ime, ta Tubal, ta Grecia, sok te lumetik te ayik ta ti'ti mar. Ja' te mero mayuk ba ya'iybonik te jk'oplale, sok te mayuk ba yilojbonik te xojobil kutsilale. Ja'ik te tikunbilik ku'un, ya me yak'ik ta na'el kutsilal ta bay te nacionetike. Ya me yik'ik tel ta bayuk te nacionetik, ta spisil te alumal abaik te ja'exe. Ya me xtalik ta caballo, ta carreta, ta k'echel ta silla, moel ta spat mula sok camelloetik. Ja' me majt'aniletik ta jtojol ta Jerusalén, ja' te ch'ul wits ku'une. Jich bit'il majt'aniletik ya yich'ik tel te israeletik ta pokbil vasoetik ta templo ku'une. Jo'on jich la kal te ajwalilone. Ay me mach'atik tey a te ya jsat ta swenta sacerdoteil sok levitail. Jo'on jich la kal te ajwalilone, xi te Kajwaltike. Tulan ya yal xan te Kajwaltike. Jich bit'il te ach' ch'ulchan sok ach' balumilal te ya jchiknantes, te ya xjalaj sbajtel k'inale. Ja'nix me jich ya xjalaj te ats'umbal sok te abiile. Ta jujun u, ja' te sk'aalelal te yach'il u. Sok jujun semana, ja' te sk'aalelal te kux-o'tanile. Spisilik ants winiketik ya me xtal skejan sbaik ta jtojol. Jo'on jich la kal te ajwalilone. Ya xtalik sok ya yilik te lajem sbak'etalik te ants winiketik te la stoy sbaik ta jtojole. Te yal ja'etik te ya xti'otik yu'une, ma xlajik. Sok ma xtuub te k'ajk' te bay ya x-ainike. Ilaybil nax ya xk'ot yu'un spisil te ants winiketike, xi te Kajwaltike.